polonga Nene ua o Mawale saulo tonga Ilonga liu Ile sataro Komu faola Lavalo ia mai lava oe Ele au pero peta Mayana mua Ole apa na mai ole tama Elona ua le malo Eingo aponi ole sili sili ese Ole vai pule le tua malosi Ole tama ipa baba wali ole file Manuele ifumalo wola Umatu tulo ufatu Uele ai sebai Aoi senate toe aumai Fusia tuau ilo ufata fata Eta filangona Luma fana fana Tama ua e alu Ai tu umaya Ifa anono anga Wasula Wana ua ua yusa tama iti iti Sapaya umasisi Semanu otele tangi Be ote fai ya soya te oe Ote ta oto yo lima Se iya o ina o moe Talamaya ia sawalo famo ita Manuele I umalo ola Umatu tulo ufatu Uale ai sevai Ao ai senate toe aumai Usia tuau ilo Fata fata Eta filangona Luma fana fana Tama ua e alu Ai tu umaya Ifa anono anga Lefai ngofie Sa fai ngatale sa malinga Talito nunga aita umamai iya ita Na etu ilong walongfa Taita iya uyala ole ola Uaufa ata ita inga Oteta utino atuolola Tatalamaya ia sawalo famo ita Manuele ifumalo ola
Sebai, Awai Senate Toe Aumai, Fusia Tua, Ilo Fata Fata, Eta Filamona, Loma Fana Fana, Tama, Ua Ealu, Aitu Maya, Ifa Ano Anga. Tu le me o e yai ta feilo ai ya ta la mai ai so la fa mo ita anu ele umalo la ma tu lo fatu ele ai se vai I say not to toe aumai, fusia tua, ilo fata fata, eta filamona, loma fana fana, tama waleanu, aitu maya, ifa anono ama. No, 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 no.
taun pe ustaya tan rumua tina tai mai loenta you mai la toentas why the story to mama to tei Miami, Maria, Mama, Lake, Coffee Town, Bay, Ustaya, Tan Murati, Natal, Tai, my boy, you might not know it. Why the story to Mama to take from Mama, Ola, Mama, Mona, Taya, Tata, Naya, Piazza, Mama, Dolia, Maria, Whaonga umo oe se whaumani ana kane sia me tisi mane fi anga o tōna. Ina ua tōla imari tātou taimi le ua tātou namare tōla. Whai le tautua le Radio Samoa su lima iwa tōru a mō. Le whiapira sa su pito no ve manu o no wha tāru pātou le tōru tātou tuno o. O lawa na i alum whanau tā lofa lama. Whataropa e paura tana lero pātuna pāuria so stapo au te ro nei le lano langi a toa. Ia mese lawa tau suina le mai o le soifua. E a wani a nganga mo ia marona mālo, poropa pātana pātu. Pātana pātu ia tuno e maro le tuno. O lo māua mai pēre tau tua pā wau le Radio Samoa su lima iwa tōru a mō tāropa lama. E le whangaru ina fōi. Pātau tori e ngāse o tino maro le tuno i sosa mōta ngāse mōta manawa. Alofa te le atu mpatara pātu. Pātaro para uso. Tuli o lātou pāsalanga so stoese me so tinām tu maitai. Tu whapino tuli o lātou whāsalang ea o pātaro pātu tar tonu. No iai perfi le mōre rei, tu musu pēo tō pingano, ma me mai se lau pie tātou pie loa, e mātango pie o rei. Leo lo ofo ina, ea, tātou whaia pēa, ma au auna i le rei, ia so tōro tō so pō mona tātou wola pātaro pātu, tā lofa lava, ea, ai me sepoi, ia, na ialam pānau, sa pengai ma o ngā name ia so tamam teine, ma lo lava, kari tō lava u whai ui u tō wa o onga ne po tau sanga, whai ngā suenga, pamia le ri. Tāsin minuta u te ane tu nā whātau tua le Radio Samoa su lima iwa tōru a mō, wha ngā soro tātou pōr klame, ia o pesenga vi inga, o lo tātou tua, ia o whia ngai po le manu le tunu, mano longa, ua mai a po i tāpo inga, mā lo wha aptai wha mā losi, matu wha mā lo ma wha aptai, o lo wha mā losi, ma walo pia, na ua ta oto pia, ia, tāli li sua, ea mara pia, umana amira tau lang pese, tau langa o vi inga, nu oe la akau wha vai po nei aso mā neia, e o e tū pa tasi o tau pina ngara mo tātou loto, amere, mi inga o le tua,
o me sili o lo ia sau nia lo to so i fua mo tato wola pa malosi mori pa maloma pa tai au pinga stofi tu ra ile so ya me se lava for ina tala le so ke riso mau ni nganga mo ye molon malo ra pa tai malo on sai ya me se lava tapo inga le ne so ni so e kanisia ya fa o vina lava tapo inga se pa i po stai me le pia fa mia le ya malo fa malosi ya malo lo file mu ya tape no fo inisi po nga et fo le bias fo ile anga le lei ma le lofa lo tato matai panga solo tato proclame tani tu lai lima ya tato se le proclame le fianga lawyer for tu a leulua ile Olinda Woodruff ya anga et fo ile tu lai ono o tato sa linga lotu fa lava ne ala le fa mala ba al finga lo tato tu ile tu lai ono e mai se na yo tato tu asin sina o le lama i tapo inga o le ato tōre manosi i o tā lia mai tātou sauninga no tu pēa tāne tu lai ono. Tai o sauninga le tu lai ono o le sunga le po mai, sunga le whawhengainga ia peni ia mina le ota ea, mai le kane sia papatonga ke siana Samoa i Grayling, tāne tu la e ono tai o sauninga ia le sunga le whawhengainga ia peni ia mina le ota ia mai le kane sia papatonga ke siana Samoa i Grayling, pe a tali tu lai ono. Talo watu ya amelia whamoana maanot whamalosi ku wolo kua amelia whamoana whaptai maputamai whaptai mo whamnianga pato mo tō lau mua ringtone no tu tua oi so atu nu mau la tō maputa mai lunga le apia fōlinga malunga o le YouTube channel ya talo watu le ngana walo. Roa po sungani ya o ya Lucy Mila ma por tu ma no fano I man rewa pa telo sungani ya o Lucy Mila ya male por tu ma no fano I man rewa lo fa teniatu
langa le tu mau o te whaatali atu ai Yesu ilo toi sau Ole alanga ole manu malo o te fia mangalo ai Ole alanga ole ola Yesu ya au mai ya fai mamoli ma ule olanga le tu mau o te whaatali atu ai Yesu ilo toi sau O au whetalainga Olo o tu mau pea Na ole tu mau E whaaola ina lea
le lalolani ua au ina mai. O lona lo pele e to atasi na le whāno sa tasi. A ua feta lai mai koi ole tusi pa ia. Se amu ia se tasi e whaalongo matalia. Ole aulu pale atu i ai le manuia. E alofa Yesu ia te oi. Yesu le matai, waliti no mai, e Yesu o taiai, e uma na vai. Yesu le matai, waliti no mai, e Yesu o taiai, e uma na ia vai. Faamalosi mai, mai
Sepong Maria le kale si pa tonga ke sana Samoa mai manga le sai tana polama ya ila to temi tu la mai luas pruiva benute ona tala le tu la lima por clamia le fionga loia pal tu ya lo wa ili o Linda Woodruff panga so po le tato por clamia o bi inga no tato tu matango fie bi inga io e arwatu e malaunga matango fie bi inga le ri watu marka ko launga pa pe ke le do kuninga yes ia tono lo mrien malo tato tro ia ane tu lai ono tato saulinga notu sunga pa penga ya penia mina le ota male kane sia pa tonga ke sana Samoa i Crelin pe atane tu lai ono ai tono lo mrien malo tato tro o mapo tu motam lawa ma no pa ma losi ai ta po inga le ne yaso ne la baso io e fai lo filpinga ponto pe te alu le lotu io e pe sidia o lo mano lo le fale o maunga venga yaso ono ya lo a pa italiana me le tu so I fu mo dai tetu ya la o filpinga o fa manosi me silina ta o lo filngalo mo loto lo so I fu mo vola o fa mano rossi e tato voi le ri e le tato tu le o sa idini o tato vi inga e ave alvi inga lo tato tua tato tu fa ma lo si tapo inga la sa ma e po e to tapen po le la va yaso tenga due yaso ono a tasiane aso te anuai mo lo inga tu pa tasio to pingana mo tato loto e ave tapo inga le ri lo tau langa pese o tau langa vi inga fa tai le tua I me sili na ia tausi mai tātou le nei vai aso whanau atu le ulu whafo ma le ulu whare tātou te le lone me tupu mai a le alofa maranga leo le li o loo pui lo tō soi fua a te tono mauta malawa tu a sina le a tōro tātou tunu le au pingara minga te tofi lo whanau no manu o wasa mo moatai au e o lawa nei whanau iti pa mano o whalau whaaptai le li ilo nā lofa ma lo nā ngare le ia I tātou tane tu lai lima por klame loia tane tu lai ono tato sani anotu patalo batu ya li o ainga apramo leo fale tangoai ea ma no la mare mai sa unio to to sa anta ya I America ya le po wai fo le la le ne po yaso sa pati tono ya toro nei mai po tapo inga tu no ni se ka ni si lo fa o bina ya o to America fa tai li o ainga apramo leo fale tangoai ma ainga lo ma to mai ma wi sa pati ya tao ave po no o sa lo pati California ia mai na to umala lo ma to mai Joel Matai ia pa tai ma no la ma to mai ia mai la to lungo tato apio polinga ia ma lungo tato YouTube pa o tato pe sengo vi inga tato tua te pa ia le tu la lima programma le fianga loia What's
Ua ule o fia whaaunga O te pese ai o mi inga ilunga e mi ia oi I loa no whamai O ore o lea la uku moni ma leona O rama kwai o matonga la le sa matonga I loa no whamai O apa mai O apa
Oh,
O le tawila tala mai tōru minuta wa te ale tu lai lima tautua de Radio Samoa so lima e wa tōru a mo ta tōru lo mnian manu le tātou tunu u ia me so le nau o mapu atu I mo ta malawa ma nolpa ma losi tāpo inga I le ne yaso ea ma lolo pi le mure ma le fia o mana ame lau tōranga pese ma nolpa ma losi manu le tunu ia me so lau whengar venga tutopi sāpa pe na on fola le tala le leia Yesu ke riso ni nganga moi molon malofa tai pa tala pati a peti mane yeti mana inga ya malo lava le mapta mai la to umara volo ma puta mai lunga le a pe polinga ya tana wai le wa mo vol so ta inga mana pionga lo ia le por si pil malo le tonu tau tu fo e ale paritua ya lolwa e le I male sunga ya Collins mal no foano tau tu malo le tonu e ala I tau tua no ia pen masane po le por klame le tu lai lima I pia sa ia o lo pamtala nai fo ni ve ya nga mo na yo tato ainga le alu luma a woni fa lu pe sase fo nisi taimi ia ma fo ia fo ia me se fo ia sain se o pe pa maturanga pena ia le lama lama ma yo turanga uma ia ona pia le ona yo tato ainga o nga e fo tato fai unga ole ne fo tau sanga no fa Pe patau ba le ona fai mafonga fa leo le purenga le Radio Samoa le atoro tātou tunu au fai ngā Sophie porovan patalo patu lau whionga loia leurua ia leo Linda Woodruff ma lole soifumunia ma lole pale mai ne fiafi patalo patu Ia fatalo fatu lau whionga taito ia whapea fo le pa ia malu o Samoa lo whafonga mai fo le nei polkalame le nei ia fiafi ia tātewi, ia pel tātou tama o langi. O na olana pulis pa soi fua, malana puipuinga, malana taitainga, ia tātou lan whanau watu e tātou mawai fo le nei aso mal nei wheloa inga. E ui lava in tātou le o wheloa e whaltino, e whaptai. Ia mo nei fo I mea wa tātou mawa e mwhai e lava in tātou sotai, ma whetu whai. Ia ma lol soi fua, ma whaptai fo ile nei aso sauninga atonu o mo poi sauninga pale sa ma ia o le ala botatu foi lo ia ile nei fia fastai o le terminei o te fia e moni la botapo kalame foi fa mal malama to ia me la e fai tonu o a foi o fale fa masinonga ma me foi so ia ita ua lava taloanga e fiso soani na yo tatu tangata ia fatu la fono ia ole sola ona ole tu pulava le tele o a foi o sabalinga ia fai o march ia ta ole hi koi ama ole ile ilunga ole a foi le treaty o waitangi ole lana o fa longo e foi la nei le taia o la o sauni le lotu wa fo I wa fa pe mai lungo le tio o ye ni fa ya onga la o le wa la to pe wa la to fiso so ani I fa ta mai ti e o sa vali hi koi po machi a maoli ya ia no fa pe la ia o tele lo pe tau I fa ya onga na fa nei me ta mai ti ya pele ai awa ye fo ia tau o tātou tamaiti pefo in tātal noi a tā pokalame e be olo tutupo mai I tamaiti ma le o sa o ai fo I nisi I la ova ainga I ele whaanga ino tu la fono ie pui ia tau tamaiti ia mua lava ele I ola I whanau I le men le o te tal no atuai nai si la fia fo I la o fionga taito ma le au whafonga le me le fina wa I lava ia le malo le terminei ona o principles po mena tu si e la lo treaty of Waitangi ele fa pe ye stata mi o le tele ia male o le fainga tai o mata upu e tal noina ele ai la stai mi ta te tal no alo ia il tu la fono na fa patina tu la ben nai mela iti e fe ngai ma ia tau la tamaiti le te tau a wai pe o le focus na po le mena le fa tau ina ta po kalame
e te tau na o ta mai ti pele ai i savalinga i e fai ia wa ole ave tatou o matua tatou whanau ia onga ona o leo i tonu e fai ia o onga ele o ni me whapea ai ole fisila le si tu o ni o onga e o ni me ia ni o onga i ta mai ti pele ai ia ole treaty o Whaitangi United Silafia e ia me ta o principles po whavaenga ole mea la le pisai le taimi nei ona pena o ta oe uti ta taimi ole principle le ole me longa lua principle ona lua le tu sia lalo le treaty o Waitangi e fai mai ole malo ole ai lo le lava le malo New Zealand the crown o le lau te lo le lava le malo ia le turiti le puipuinga ma whaaloalo le ia tatawa hapu ma iwi maoli lalo le turiti o Waitangi le taimi na sani ai o le upuna le ia lalo at the time they signed it ai te iwo o le vaenga lona lua o le principle lona lua na pui tasi ai o le principle lona lua ai pui lua le me lava nai le fina wai e fa pe la fa opunga however o le upupalangi le ye o le however ia o le upfasa mo le te fa nga ina e fa manino ai tamta o fa pe ai ui ilea e ui ile lo le malo ma pui le fa alo ya tau hapu ma iwi ma oli lalo le turiti ile termina saniai a le o le pui ngalona lua wo fa pe ai ui ilea a le tutusa ya atangata a ya yeta o le pui ngatasi lea a ya iwi ma oli ma ile pui tasi ma hapu ma tangata uma lava ai tau tangata uma lava ia ele whaonga ina la le me le tu sia ile principle mua ele whaonga ina se vanga na wo yeise mali lienga o ni whenga na fai i lalo le Treaty of Waitangi le tasiva fitu lima ia ole e whapupu wa mawhatau whamanino atu wa e opo ia te ita whalo ia whaingo fie lawal whaitau o whapalangi ai tele upu whapalangi o lai whenini ia i fwoi lele pe ese winga ia mai whainga tafo i le whaaupunga pe a tu il tatu ngangana isi upu awa e le o manino le lei po le atonu lava a le me sili lana ta ua le me lele o manino i me o le treaty le nei o le fai mai e o poni e le malo e lo le leila va le malo ia ma fa alo respect and protect ya tau o tangata hapu ma maori iwi maori lalo le treaty o Waitangi i le taimi na saini ai ile taimi nsenyi ai a le o toi fai mai i lalo le fai upuna donga lua ai ui ilea however ya a le tutusa ya tatau a tangata o le tuiti tangata mauli a le hapu i taimi nsenyi ai le tuiti ia matangata ma ya tatau tangata malava o te matea o le upu right of everyone ia longa winga tanta umalava in tono New Zealand i pei ona ta o le sub clause 1 ia ele apala ia la ia le mea ia tusia mai i lunga i le tasi lena o faitawina se vanga na wa se settlement po wa ave i se talanoanga fo le Treaty of Waitangi Act il tasiva fitulima ma manuia mai ai ia ele o yaila e pe o le memo mo fa mai o le ia tawa mauli mahapu e me umalava na mali ia lo le treaty timing thing ai ale o le longa lu o le principal po fa yu po ale o tu la fono ai se le mele fa mai ai fa mai ale tu sala ai tau na ia
i le mea mua a tangata mauli ma hapu ma tangata malava ia te tau lava na iai se settlement po se whai unga i lalo se claim po ni mea tau mauli i lalo le Treaty of Waitangi o le te lela na o le mele e tupo ai nei ia whale tonu i taimi nei ma o ai sapalinga ia te ia tangata i mea ia mai e lisi vaenga o le malo le mela leo te tal no ina tapo kala mele fiafi nei o te ilo whalongo nei le fiafi ile taia o la sa uni iloto ilungo le leiti o whapea o la o whai mai fina unga palangi ilungo le leiti o le whai mai o isi e lau te au ile i mea a whai a onga ma onga ie mana o o la tu tamaiti sababali e join le hikoi po sabalinga ie sabali po le pe e faali i le maloi o le e te i mea whapea a tonu fo e nisi e whapea o lai sabali o la te oponi ia mea ia na mai le isi vaenga o le maloi e a fo i fisu ia o le fisili la ta ua o matua ia o tele fo yo tatu tangata o le whalongo mai o grandparents po matua po matua tamaiti o le upula yese ya faya unga laute laute a foi faya i tamaiti awole no foi tonu fala unga ayo sa valile i koie fai no tango rola yo tilo tula fono o tula fono ala ni sile pui e tamaiti e whapatino lava mai tele lava i mea tau standard of living ia o a ia te taua tamaiti ia lava me no foai lava o onga ia ma puipuia awane iai ni whailunga lanu pe whailunga fo le so na faita mai te whapeo tamaiti e la iti e le aini la to waia ma abuse ma leva ai le tamaiti ai e whaale ma walunga le tula fono New Zealand ia tamaiti e pe o le tula fono ale o te whaonga ina tele ai mea tau tamaiti tula fono le alaulani e le United Nations le Convention of Rights of Children le na saini e New Zealand o convention mantua o mea ia e saini i le alaulani tula fono alaulani le saini New Zealand e te taula pa malo New Zealand na whaonga matangata malava e pe e afoi e le whapea na ona whaonga tula fono New Zealand ai le whaonga ina tula fono i na saini wana ala saini lima o le whapea i o amato mali lie tula fono nei e moni o la follow foi pe mulmuli New Zealand isi atunu uia lau te oponi ina tula fono ia o tula fono la ia tal no ato e iai ia tataua tamaiti to freely express their thoughts, views and opinions e iai la ia tataua tamaiti e whaasoa mai iai i o lato mawhauwhaunga ma lato vaainga ma lato poa lato manatu ia and ole upula ye tunu tula fonna laulangi and participate in society particularly in areas affecting them ia ma yaila malato wayat tau ye tunu participate ole upalangi le faonga ile tula fonna e mawhai ai ona lato so tai ai i tutonu o mea o whai pe a whai oni mea e a whai na i a lato i a lato e le ngate i a tatau a whai na i o lato wola pe lai lo ba ai tula fununa e i a tatau o tamaiti mai se tamaiti o whai sina matua e whai tamaiti o lai la iti a tonu e fo ele o i lato mawhau nei mea a le tele lava o isi tamaiti o watai sifuru tausanga masili atu laiti
wa fisilingia ola ia me tupu wa ia follow wa kwen san spulta tsanga ia na fai mai ole o ai me ne ia tupu ia o tangolo fa singo il tula fono mfa matartala ia upulai tusia ia fai mai ia ona ole o tuaha ole afama uli e tau ile si tu e tau foi la ona o te so soani si me fa pe ole o te tali tonu e tau ona na sao e ole na faila io o ma fo ie au kilani o vili atu po fewa wa yai afama la o malontina ile fo ile sabalinga le na fai I koi mai lungo le hapa preach ia ole mela te fai etu ai o tatou whanau e ia ala tō ai atu tau me whapea ai ele te tau ona ilo wau lava a talitonunga ele te tau I whai aonga ona whape fosi tamaiti o loko te whangaina ele te tau ona fosi pe whai tamaiti o tō sa vali a ele whai tamaiti ea ole alto manatu tō te fi sa vali pe ele ai Apa esa ne ia so maso tato lai ia o aso tato I te ilo la o fionga o te ia malifa o faia o ngai no fama sasa mato I la o ngama si ele ni me o fa pe fa ali ni manatu to maiti ia a me la ia tula fono ne ele tau na fa sa vali te maiti a ia foi la matua e ia ni te maiti ele o malosi pon tamaiti e loa e fefefe o I me whapea. E te tau lava I mātua le aia tau mātua. O le tatou tau I whai a onga. Ai o la wa o la whatuanga. A wale tau ngutu ai na ona avea I au sina tusi pati pepa. Pa mole o lo walo ele te tau ona alu se sabalinga whapea se hi koi ona tau iei le reason. Tau iei le mea a lai ona ona o na e te fefe e whaalu e whai a onga ni whatonunga whape te maiti. Awa o nā ista maiti e whai atolo whai a onga fefe I a o ai iei lava ia le polenga. Ioi, awa ai tau te leiloa lava me tupu I me whapea ai o le mea lava I sili ona tāua. Ma nei e fo I me whapea e tāua I o tātou whanau la iti. E iai a me iai a la tō wai atau. Tu sa lava po lai la iti o la tō tamaiti. O lea lava I pui il tu la fono a la tō wai atau. Ai mai se lava tu la fono lea sa indi lima I New Zealand. I le United Nations Convention sa. E se le whatawa ino tu la fono na. Awa e le whapea na mai asa I New Zealand lea I talanoa ina fo I me whapea. Mai o la loa e New Zealand. A saini lima loa, o la wa iai le expectation po wa iai le vaainga mai I fafo isi atunu ulani ta saini. E te tawao na usta ie, e atunu uma lawan saini ia tu la fono, ia upo tu la fono lea whamai, tu la fono la lea, le Rights of the Children I lalo le United Nations Conventions. Ia te tau, o le upo, children have fully the right to freely express their thoughts and views and opinions. Tu salava ele whapea mai po leata, sangafta am whai ona whaongale ia ta walta mai titi. E whaonga e whai mai yailo na mawhauwhaunga, ia malona ia foi po leala na waai mai me ia whai, ia masona ia manatu, opinion. Ia le lei pea, ai mai se lava ni mea e mafuta mai e whetau I mō tamaiti mō a ia te tau tamaiti ma pui ei la tō wola o lea la ona o mea I tupu mai te whai atu a tonu o tae au e o atu tamaiti a onga I te iwa wo whapea e whai a onga ia e mōni lava iei a ia te tau tamaiti tala no e whanau manuele I o ule tupu mai iei nei mea awa a tupu te whalu lawe pe te wala pe tamaiti pe I eise me tupu I nei sabalinga hi koima
e moni e whai tangata mātutua e ta te popole lava i tamaiti. Ia ta te le o vai fo i tamai le te tau fo i a tātou mātua. O na whao ngā sisea i a te tau o tamaiti, ia. O le tātou tiute o le pui pui o tātou whanau. Ia maua le ola ma maua le sa o le tonga. I me whapea ai mānei fo i le whamatala i a i tamaiti le taimi nei. Awa e le tutupu mai i a so umani me whapea. E loa ai fo i la ta mai ti malato manatua a tu e tupu mai ni me whapea i ni aso i luma ia na lato manatua lea la wa umanta loa atu ia tato matua grandparents ma whaasino iai e moni lava e a fia o e iei lato wa iai whaiei ia fofuanga whapena o na ola iai o ia ma sosoani fo iai a fai sa vale mal file mu ai awale o ma fe ma fe tongi ni me e la bebe ai ni stangata me fa pena wan tabai fo i o mai na fi o ia tangata i lunga o bridges fo nei i mai le city ta mai i remuera e te fa pe a te ila wa mai colony te awele ai ele o mela o hi koio o mela o mea le lotu e le na ta mai fo le tio e tangata te e matangata o lai mana o pui me ta lotu lai e manatuela to o le winga la tatal no anga taito fai asina e senga mai me i tatal no ai o le aia tau tatou whanau e tau lam tatou puia la tau ma o le taimi le nei e whai e la sanga mātua e oponi i a tamaiti ma whaamatala iai a latu tae au le a onga ia e whai a onga pe e whapea e o sa vali ia whai iai e whamormole le ai e te le fie sa vali ma tau pe iai le mea lain le sa vali ai whamanatu i sa mai te iai lato wai atau pui lato tu la fono ale atunu nei ma tu la fono lau langi nsaini ai e ni sila ona pui le ele ai se o ngā e tupu mai sfalwe lawe ina e tato whanau pe a sa vali ni me whapea ai te o tupu mai sfalwe lawe ai le i whaiel tato tiute ia ola ta isa whautuanga na ai awai o le tele lava me i e whale tonu i savalinga nei whai ele na ona Sava Valley ia tonu lava i tele tangata i leo o malama i me tonu lava ia e alai ona whai nei ia savalinga ai te tau lava ona pui mo tato wola e malama muli a tili me ia tupu ia ai pui ola o tato whanau awa a tupu sfal lava i tamaiti ia wale whai e tiu te tato mātua la pe a whai ola a whai fo la ni whanau o maua ni mai pe tal no atu tamaiti ma whai atu le fiafi nei e le fia sa vali pe a whai ni me whapena i la to maonga ia tiu te tato mātua o tusi lalo se tusi popu la va whai se kope e u le whale ai ave il whai aonga e le ai awane i whasaba lia lo walo o na taula ia o le tamaiti le fia sa vali pe whai ai o lo walo e le o malos ia ia te tupo le alo finangalo pe yeso finangalo bo te tolu po tami te la toi le o matango piane por Colombia me se o le manino o sau no ngar tona o mane ia me se ta o me ne yo alan fa na pe ona e tano ia o linda ele leile ona ia alan fa na ia o man ma o ne tu fa o ia le fa pe o ia la po atam fa nga pe ona sau no manu le tunu a me se o matua wa o si matua la e tu wa na to la o fa pe a pai por pe a oi o to ala is beyond that ele o ia le si le fia matua po a pe ona sau no o a me tupu mai talantu o le o sa vani me tunanga pena e lango me tunanga pena ai a man lama me o le ia te tau le ia tau pena ta ui na ia lum pa nau e a o tu pa ui me e tupu mai o ai play minga pa pe tupu mas fa na me e lele ma do mai ai to e fo i mai mo lo na mano si a te ua fa ina ai ma wo so fu
o le ala le mea to e tapa to i mātu tu leiti fo le ni. Ai le leila ma tala noa, i alum whanau wha manu lama, a miso tu langa i mei o Samaringa. Awane i o ai na i alum whanau, o lai fo e si la fia le ale mea tau fo le tu maoli ma la tu fo i la tu hanga nuu. Ia, pe fo o tātou te apo lama tātou i o tātou, wala me sāba, mani e tātou, e whapena fo i maoli, a ato la tātou i le manu lama, tu uatu i emina i alum whanau o pongi sāi. Tupu mara whālau lawe i o inae e whanua noa ai tātou. Ai o mutua i nei ale a mei nō nda upu nefi api lau pionga loia. Whapaponga le maro tātou tunu i tūranga mea o le tupu mai sa mare po i o dungo alau papam turunga pena. O isi whai a ngā tua au tāpu e whai a ngā kukuri roka mai ke o ai. Ai nofo rātou. O le mea rātou. nā lena tupapole ai a. Ina o wau whalongo atu ia i le i mena sau i le leiti o. Ia mataunga fo ia matua tati whalongo atu iai. Iai lava i si whamaitu o i pēai. E pule le whai aonga o le e alan tū le aonga o le e vai e whai aonga. Ia ai a tupulo si whalawalawe i o le teimila na e whapea e le angal whapea e ana tailoa lava a. E le tu. Ia ana tailoa lava sa tawon o whail mele. Tātou tau te tawana o poni ma pa ai le i e soi fu tātou whanau awa ola tātou whanau o tātou tiu te lena mai le li ia ai moni lava a tonu lava ai tilo fo i mea tau tuiti me whapea e iai lava o tele fo i tātou whanau e iai pi i tanga whamauli fo nei wale pei o aso ia nau tātou whanau sa mo ai le ai e le o whapea atu la tapo kala me a mea awane i o i sa vali ono me i e na o mauli e te taumono o ai le ai e iai lava ai e ni pitanga ma e mala malama ma e te pisa vali lava oi na whai lea a o le mea le ta ua le tapo kala me o le ta ua le mala malama ai ala iti ta maiti o te o foi pea mala malama i le tele o nei me vevesi ai ona o le o i tangata matutua i le o mala malama ato atoa i le winga o le treaty ma mea i e fina wai ia ma mea o walai ona whai hi koi ia ai ele whapela a le malmalama tangata matua e tauna malmalama tamai le ai i o le ala lava na tau mawhai atu le lava le pui ai lo el tonga fitia si le pui lo tonga fitia matuai le whamano ma whaaptai lo whionga lo ia mātango fia mea fiafi mai se pai pui suinga lai titi mo tā porklame mātango fia mai se lama o sila fia tiri manu o tātou tunu mai se lama o mātua i le vām whanau matuai le whamano ma whaaptai tā pena o linda anga le pele li ma o pele lo mano si ma Collins ma no foano ia o to tuai no mano le tunu tu langa fa lo ia o lo tang sa po mano le tunu fa tai to tunu ia mo moni so fu mo le mano si ta tunu na sa mo mo ia lo so fu linda pe fo so manto wo to to le radio sa mo ona ta to fe lo e lungo pe mo ngalo e ala fo lo to to mo to to le radio sa mo te nei alo fa te ato mo lo mo no fa mo ni fo ba ya so mo mo ni fo tanga to ne fia fe linda. Ia, whaftai lau whionga teito, whaftai lava il ta ulim whatasi ma so ta i tau mawhai, awa o ta ua lava, le auna lava o ta polkalame o soani, na yo tātou tangata i mea mawhai o na ta whaonga ai, ta leni na mai le li, ia au teiminei, ia lo whale tua i tai tai pui ia i tātou umu lava po pia lava o iai, mai se lau whionga ma le a inga whanau, ia mal tato le tio fo e mal nei male me uma o lo to faia mo le leila o te lo tato tu al te nei ia fa manuia le tu le fiafi ma oponi tato il vai foto e felo ele sa o le vai spo pa manuia me uma te nei ia fa so i foi nella o fionga taito manuia le fiafi so i foi ia lo fa so i foi ia fa so i foi Luas po barbiru te ona tāna o le tūlae ono swa pong po nei port klame loia o si fin maro le aturu nava yaso mo le sa tātou lia leanga leo lo tātou matai tāni tūlae ono tātou saulinga notu
Me ala mani nei ala leo whai maala ba ngalo tātou tua ne tula e ono. Ia mai se ona i o tātou tua asin sina o loo whaatani mai moto malawa o le mwhai ona lava i tāpo inga o le ato tōne maa nosi. Ia mani sipo o le lava nei aso. Ia o lo tātou notu whaatasele tula e ono. E ala po le tau tua le radio Samoa. Tai sa uninga sunga le papa ngainga ia peni ia mina le ota. Mai le kane sia papo tonga ke siana Samoa i Korelin. Pea tāne tula e ono. Patalo watu ya ngā nuafi le au pepe whaaputai, ngā nuafi le au pepe mo ala whaanga, manuia fo ile apiapi, peti mani yeti, ea māno lava whaaputai, e malia wha moana māno lava, māputa mai o tōle lau mua ringa tōne, tā ele tōle pai a li i pele, māloti nā, ma le ai ngā li i whaaputai, māputa mai, me Australia, alo sina ati mai, Manarabat, ea alo putele atu, māno lava, manuia sa panti, ya mai se lato umala malo maputa mai lunga le api o folinga mai lunga le YouTube channel alofa tai to mo to munia foi ia ne fiafi ia mo to inga foi o sauninga noto fenga ia fon mano ta to no Hallelujah,
Now,
Se po malia le kale si pa po tonga ke siana Samoa ma le fianga pasto uta lo nga ngai pa no atu I le li te mitula mai tasi le melu te ona tala le tula e ono ta dono lo mo bien mano ta to tunu ne va ngale pia pia la sa su fito november luo o luo fa pa ma lo fa tel maro le tunu pa mano lo sia I ta po inga Hono aso te ngā lue ai, ia le aso tase a me lau tau langa I le li te anga I manu tu fantasi o pina ngana mo tātou loto, ia mo tātou patia le mantango fio ta pa au le langi I lo nā lofa tau si atu tau si mai, tau si ane lo tau soi for tātou wona I lewa yaso ma lewa yaso, ma lorfa ma lo se emeswela o pinga runga pa ia le atua, so se patapai tau langa o tō vine tau swina vai o soi fua, Wania nganga mo I molona malofa aptail fola ta lai mo nia nganga mo ia molona malo leua ta pena mai sunga le fo mai sunga le pape ngainga ya penia mina le ota ia male kalisia pa po tonga ke siano sa mo I Krelin tai o tato sauninga nefiapi ta mona tunu pele usi mai ala fa po ia whaftai atu taito molo ua noa ai moa I ofo lo fatu I lau whafonga anga sa moa e si o watunu pele suole lau sunga ile au malu o malo ma lau masiofo le fono a sui tofia lau a fionga ile tamaitai pale mia ma lau kapeneta I ofo lo fatu I sui ma malu o le pale mene o sa moa ia ai meise lau a fionga ile konsula I New Zealand nei. E ofo alofa atu fo ile, malu lau whai ngā lue ngā lea tua. Fionga I pātele ma pātele, fionga I sea, sunga I toe ina, sunga I tausi ma tā ngā luenga ma whawhenga. E fia whatalofa atu fo I tupu mai, si o tātou atunu. Tapa au ma inga whale o pōlu a tō whinga, o ma malu ese. Mapuane ia, o maia sa moai o le tātou tāpua I atu I le atua. Feta lailo tātou ali o outou o le malama lama o le laulangi outou. E le mawhai o na lilo le ai ua tu I lunga o le maunga. E au mai ea se mōli na ia tu I lalo le me fua I saito. Po lalo le moenga. E le whātu ina ea I lunga o le tu ngā mōli. Se o tātou talo mo le anganga pa ia. O le ua sauni malolonga o le afiafi. Sa whiangailo atunu ma na tāpua inga I le tae au. Ai le mawhai lava o na mātou aruloa.
Se o mātou toe sa ili tasi atu lava i la uwhio. E le malie o mātou loto. Mo o mia pea le li ie au wha manuyanga o tāpena atu lo atu nuu mo le nei vai aso. O le tatalo le li ie. Wha tasi mai lo wanganga, whainga taulanga lo atu nuu. Ina ia wha sili nai lo vi inga e tatau ai. Ua mātou wala au e alatu ia Yesu lo mātou alii, ma lo mātou whaola. Amene. O le a tātou pepese. O le whaitauina o le tuspa ia. O te fia whaonga ina le tuswhai lotu a le autau mawhai a le e whakasā mo le aso le nei. O le tuswhai tau mai le Timoteo e lua ma tā upu e whā. O te whaitauina mai le whaiupu mō mua e whangata i le valu. Timoteo e lua ma tā upu e whā. Whaiupu mō mua e whangata i le whaiupu e valu. Le awhetalai le atua e ala i ana a whionga pa ia. O le nei, o te matua whai atu ia te oe i luma o le atua ma le ali o Keriso Jesu. O le na te whamasino ina o e ola atoa ma e uoti. Ona o lona whaali mai foi ma lona mā loo. Ia e tala i atu le upu, ia e wha mālosi i o na aso e taunga le muai, ma o na aso e le taunga le muai. Ia e wha tonu atu, ia e aoa i atu, ia e apoa i atu ma le ono sai uma atoa ma le aoa o atu. Awa e o i ona pōla ato te le mo whawhai ai, ona talia o le aoa onga e ola ai. A e tusa, ma o lātou lava tuina nau, lātou te whapoto ai a o mo i lātou, ina ua wheu o lātou talinga. Lātou te liliu ese foi o lātou talinga i le upumoni, a e liliu atu i le tala o le vavau. A o oe, ia e whauta i mea umalava, ia e ono sa i me tinga ai, ia e whaile ngā luenga le fola le tala lei, ia e matua whai uina lau whaiva. Awa o au,
Ua o whamalingi na nei lo toto. Ua lata o na pō o te aluai. Ua o tau le tau le lei. Ua iu ia te au le tau sinionga. Ua o tā ofi le whātua tua. O le nei, ua te uina mo au le pale o le ami o tonu. E fō ina mai ia te au i lea lava aso e le li. Le whamasino ami o tonu. I le ngata fō ia te au. Au i lātou uma lava o e fia fia i lona whaali mai. Ia whamanuia le atua i ana awhionga ia ua tātou whaitau ma whaalongolongo ai. O le autu o le autau mawhai mo le nei aso. Moli mau a le tangata lotu. Moli mau a le tangata lotu. E se fo le mana i o mau a le autau mawhai o te fia whaasoa ai le nei a fiafi. O le mau mua mua. O le moli mau a le tangata lotu e whai fia fia. O le moli mau a le tangata lotu e whai fia fia. E le moli mau wha uu ai whai mea fia fia. Maulo na lua, o le moli mau a le tangata lotu e wha longo maustai. E wha longo maustai. E le moli mau i me va ai mata. Ai wha longo maustai. O le maulo na tolu, o le moli mau o le tangata lotu e whai ma le wha maoni. E whai ma le wha maoni. E walk the talk. Ia ma le mau muli lona wha o le moli mau a le tangata lotu e wha avai i le alofa. E wha avai i le alofa. Peo na whai mai le apostolo Ioane o i tātou wa tātou walo lofa a wana ia muai a lofa mai. Ia o tātou whasoa le nā ele nei a fiafi, tu samale tu sfai lotu ala utau mwhai, ale kale sia whapotonga ke disiano Samoa. Moli mau ale tangata lotu. Whamanuia le atua i ana fionga pa ia, ua tātou whaitawai. O lea tātou toe pepese. Oa tātou tālo sanga, tātou wifo matatalo. Leli ie ua whai oe ma mea mātou te nonofo ai lea tupulanga ma lea tupulanga. Ao lei whānaua mai maunga e lei whaifo ie oe le lalolangi ma le atu lau lau. O le atua oe mai le vavau e o oi le wha vavau. Mātou te langona pea ma le anganga whawhetai.
Le whaasoa whale nganga le au whai ngā luenga. Whata whaitau langa e fia si o atunu. Sa fola le tala lei. Mea o fōwhongia wa e whaia. Tala ina lo fina ngalo. Lea wa mātou mapu ane. A wā ia le saoni atu mō ngā luenga tae au. Ai mātou te le mawhai lava le li ie o na tuua. Lo mātou fia whaitau pēa. Ma le fia whaaso pēa i au a fionga pa ia. O wā o a fionga pa ia e manui ai le tangata. Mātou te sāva vali ai le moa o le ala. E manui ai o mātou a inga. Manui ai sa moa. Lea mātou te whawhetai au mea lofa o le nei aso. A mātou tō mānatu le li ie le vai aso ua mou mali atu. Ona langona lea no mātou whatau wā. Tele whalawe lave ma mea tutupu. Aua e tai saonga le mu mai. Le soifua ma le malosi o si owa tunu i le nei aso. Me se lava o le tae au wha soa le au whai ngā luenga i au a fionga. Lea foi wa mātou sauni malo longa o le pō. Ai mātou te fia whalongo tasi lava le li ie. Mātou te whawhetai mō le ofisa o whasalalaunga. Le au whai ngā luenga. Ia ai meise le loto atu i la ua fio. I le nei Port Kalame. O le nei ngā luenga. Awa o le mea moni. Tele nai ta māma tina mātutua. Ua le mawhai o na awai atu i tapu inga mā sani ai. Ua matua i tausanga. Ua le atoa foi le mālosi. Awa avea ai le li ie le ofisa o whasalalaunga. Ina ia whapai atu ai awa fionga mau whamanuianga mō nai mātua. Ia mai mātou umaua le mawhai o na awai le nei aso. Mātou te whawhetai le li ie. I le tele ma le ano ai. O au mea lofa foa i fua mai mo i mātou. Le ilawa se mea mātou te mātiti vai. Manuia si o mātou atunu. Manuia taitai o le atunu, taitai o kalesia, o matanga luenga le malo, o fisa, whawhetai le li ie. Wa e saunia umalava mea, a wālo mātou, ola saonga le mū, ma le ola fia fia. Mātou te whawhetai le li ie, i lau whasoa i le tino, o lau tamau a inga, ta saa mai i le aso ma le aso. Whawhetai le li ie i le malosi whafowina e te au mai. A umanga ruenga o le aso, mapuane malolo whafowina le malosi mo ngā ruenga o le isi aso. Ona whaauau ai lea. Mātou te le whaangaloina le li ie. O oe ona le malosi fou. Le tae au fou. Le aso fou. Wa e au maia mātou te whaunga. Whawhetai le li mo tāleni maanga wā. O le poto ma le ata mai. O le loto matala. O le tō whaa ma le uta. Ua whaangai oi ai fuafuanga sa moa. Fuafuanga e kalesia. Ia ai mai se lava o fio anga o nu ai mai se o mātou a inga. Whawhetai i mawhitanga i mātua ma whanau. Tele lava whawhita uli. Tele mea e lama tia ai a mātou whanau. Whaoso ina, tuina nau o leo langa. Ai whawhetai. Sosoani o lo wanganga e musu ina mātua. Ina ia whautua. Ina ia avatu le upu. I le winga o leo langa ma le autu. Ina ia mua lava la uafio. E manui ai. Mātou te whawhetai le li ie. E kalesia ngā luenga o le nei aso. Ua fola lo wanga le leima lo walofa. Ai maise o le ola. Le toe tū. Ua sao whangā tu ai le ola e whaavavau. Awai ai e o lo whanoa noa.
Maftanga pe le ma e motu sia il malanga le maliuma le oti. Ia ai mātou te le atu atu vale ai. Wa e saunia mea uma. A mata bai lava i le tangata i lona whanau mai se ia o i le tūnga mau ai leo le i unga lea. A wai sao whanga atu i le ola e whaavavau i le whātua. Whaafitai i lo wanganga pa ia, lo mātou whisoso ani sili. Mātou te lewa aia, le ise tino, ia ai e ga lue mai i le mea lilo a walo mātou manuia. Whautua, whisoso ani mai, e au pito sili o na lata mai. Le li e whaafitai e sili lava o Jesu ke riso lo mātou whaola. O lona soifua ua sasai na mai, e lei manatu i lona mamalu, a ua avea mapolonga, whaasata uroina, a ua whailea matongi ola. O mātou sala, mātou soli ngā tū la fono, ua mamā i lona toto pa ia. Ia, mātou te whaafetai le li ie, maualo mātou wala i lo mālo i le whātua ma le salamo. Tu mau ia te oe le pule ao le vi inga, le wha manu ma le wha ne tanga e wha vavau. Le atua wha fafonga te tā loe. Ua tu ele atu lo ua tunu ma i mātou umai le nei afiafi. Ia lofangia le nei vai aso ua amatalia. Tu ina atu i lau fio na i matua tausi. Lau au sina o a inga. Ia iai pēa le li ie lau leo leonga ma lau puipuinga. Tonu o maota ma lau a tāpua ia whaiva o tupulanga. Ia mātou te tālo, ia maua pēa le soifua malolo ina le lei o mātou mātua. Ia whamanuia fōi le li ie na ia mātou whanauiti, o pepe ma whai lele, lātou olo o tausi au o lota aua, ia iai le li ie le anga le leia la ua fio. Tupulanga, tonu o whale a onga, tonu o whale whainga ruenga, ia, o a mātou taulanga ia, e sā ili, a wae mātou te whaia male mauti noa, o la ua fio e manuia ai a mātou ngā ruenga whai. Wha manuia, ye wa e wha suafa ina i tonu o a inga, tonu o nuu, ia e meise si o mātou atu nuu. Tai o le mālo, le tamā, tina o le atu nuu. Meise lava le pale tamaitai, pale mia ma le kapeneta, sui o le pale mene o Samoa. Ia, a watu le li ie, le ono sai. Ia, maua le tō whā wā ia mata upu mo le manuia si o mātou atu nuu. Mātou te tālo le li ie ia anga le lei mai la ua fio mo i mātou. Fisoso ani mai, mātou lava o se atunu to i lalo. I mea whaingo fie, e mā fuono le le ngāru lue, whātasi fe oe oe ai. Ia, o ai lava o le fia mai, a vea i mātou mo lātou fili wha manuia la ua fio, e moni ai lau wha māngalo ina o i mātou. Le atua wha fufonga te tāloe wha manuia mai le i fonga lo atunu i le nei a fiafi. Mātou te fia whai manuia i o manuia. Le lingi mai le wha aua au wha manuianga i lunga o le atunu atua. Tele wha lave ma me tutupu e wa aia. E wha longo ai foi. Ia ai o le tatalo le li ia li liu ina e le mana o lo wanganga i le wa aia. Ia tupu se wha moe ola a walo malo malo fina ngalo. Ia le alu o lau tala le lei, ia alu ma le mana, ia o ngāma ia tau si ai i mātou lo mātou wola wha le anganga. Wha manuia e lau au whai ngā ruenga tutofi, whata whai tau langa e fia o pātele, wha pia foi ia tausi matanga luenga, a fionga i sea, le autoi ina, ma whawhiangainga,
ia anga le lei le li ia tupu lo malo ma ia mātou ngā lulue whātasi e ati ae i tono o sio mātou atunu. Ia o te tālo ia le li whātasi ma te tālo le oa, whaia lava iai lo fina ngalo aua lava o mātou loto. O mātou te tālo lea le li e alatu ia Jesu lo mātou wali, ma lo mātou whaola. Amen. O le a tātou toi pese ile, pese ua saunia. Ia malie ia te oe upu o mātou ngutu, ma whauwhaunga o mātou loto. Lo mātou papa, ma lēna te tōngi o laina i mātou. Āmene. O le launga le swafo le tamā, le alo, le anganga pa ia. Āmene. Timoteo e lua, mata upo e whawhia whaunga ina le whai upo e 5. O le matua lea, o le lotu au tau mawhai o le nei aso. A o oe, ia e whauta uta i mea umalava, ia e ona sai i mea tinga ai, ia e whaile ngā luenga le fola le tala le lei, ia e matua whai uina lau whaiva.
o le autu, o le autau mawhai, o le nei aso, le lotu autau mawhai. Moli mau a le tangata lotu. Moli mau a le tangata lotu. Samoae, tātou te moli mau ina pēa vāwenga te tele o lo whaia e le atua i lo soifua ma lo tātou wola. O le moli mau, o le tala atu, o le fola atu o le tala le lei, o le winga lea, o le moli mau. O lo whamatala ina o whainga ofo ngia le atua, i te tonu o si o a inga, i si o tō lua ma si au whanau, nei mātua, ia mai se o le a inga poto, tātou nuu, atu nuu, ai mai se lava e kālesia. O mea e te vaai e whamatala, e fola ai, le maliu ma le toe tū manu mālo o Yesu. O le winga le nā o le whai mamori mau. E mana ia le vai ina mai e le tusi au tau mawhai o le manatu lea. O le moli mau o le tangata lotu. Mua. O le moli mau o le tangata lotu. E moli mau fia. E se hoi le mana ia o le au mainga o le mata upu. Au e te moli mau wha sa moae. Ai whai malu o whaiva. Au mea moni a. E reise e fia wha matala wha va venga le atua i lona ola. O le tangata ua lavea ina mai le ngutu o le tunga mau. I le mawhai ona wha matala wha i ana uo le mea na tupu. Le ai. E alu o tua fia. O mai foi la. Wow. Foi le fai fia. Ai se a. Whaola ina e le atua. Nela na e wha matala. Foi lea o wha malolonga Yesu. Le tau te masa nei. A umona wha malolo Yesu se mai. Ona whaile i ei tango i lo moenga. Ona e alu lea ua e malolo. Ona wha pena lea. A isi taime wha pe atu Yesu. Tango i lo moenga, si i lo moenga ma e alu e malolo. Au a lavanga e ta ua i sesi. Le mea lea. Wha malolo ina oe. Ia. Ona wha pena lea ona whai. E si i alu moenga e alu. Ia e. Waru o talai. Wha matala i ana uo oka. Eo fōngia le mea na whai. E maalia i ate ua lai. E alu e tāla i alai alu maamolo na moenga. O le fia o le tangata ua ai i le o fōngia o vāvenga lea Yesu. I le mawhai o na ngungu. Tangata ua whaola ina. Ai alu e tāla i fia. O lana moli mau lea. Vanga nao stangata e le lotu. Ona le moli mau fia lea. Ai tāla i wha Le wha o le tanga Yesu. Sai ele ngā luenga le matou au lotu Grey Lynn. Lua nei tau sangata luai. O le whale ale au lotu e fia whai. Tu i lalo le whale tuai. Whai le whale fo. Al whale lai. E lisi vaenga o le loto a. E ona tua oi. Ia naisi la fia. O mene o ngā luenga e sa ili me fo i o consent. Consent. Ia ai mai se alale kamale o le resource. Resource consent. E whaatanga mai ai e o tua oi ona e whau. Pole ale. Ia. Mau te iloa. A mataloa na sa ili voi lea whaatala noa o alu o tui le whaito o le next door neighbor. Sau loa o whamatala atu iai. Ia, o whamatala fia, awa o lewa iai le se leni sa
putu e whai eile ngā luenga, o le whale fōu, a le au lotu. Wha matala ale eile next door, te lori mene tupu, o vai atuna. Vai au, ngā le wha mai wha pēnei o fōlinga. Whatu, ia, le e, o le whale tuai watu i lalo, whioloro fō i le whale le la, whai o le whale fōu. Mana o mia lau saini mai o le matu consent. Wha Alwai au au loa le me mafu anga wha wai. E wha ona o mea i o property values. E le fia wa a fause lotu e next door. E next door ma se whale voi le a residential. E pa wai property value. O whale ia next door. No lo le ia le wha mai. Le te latu fia. Te latu e wha iloa i ai ti ngāona mātitiva ai wā lofangia e le atu. Ia whai mai lea tala, ka milo mai lea wha matalanga. Ia, o wha whetai ale, ia, thank you so much. God bless you. Ia, o wha whetai ba, wha manuia iai ona o waru lea. E mālie, au ana saini le consent, resource consent, whau le whale. O lena, whai wha mai ale tala. Le ai te loa ana, le anganga o le atua. Ia, a pe alu lung, po fe alu iai, pe alu lung, pe alu lo, o fe alu iai mana, resource consent. Pe fia le ai, te alu ana oe. Le melena, o le moli mau, o lau tala e wha matala ai le anga le lei o Yesu. Fai ma le fia. Fai ma le ata smile. Awa, o le moli maule na e fina ngalo ia Yesu. Lua, mana ia o le whaasolongo o manatu o le au tau mawhai. O le moli mau o le tangata lotu e fai le whaalongo. O le moli mau o le tangata lotu. Tātou, lausunga ma. E fai le whaalongo. O lona inga, e leo tā ua mai o le whaalongo mo le waai. Arai fai mai. Ia, le lei le whaalongo. Tu sa pe le lei le waai. A ia, sili atu ona le lei le whaalongo. Le anga o le tala le lei. O le tala le lei e tū talinga, e tū ngutu. E wha solo wha pena, e tā lai wha pena. A e le waai, a e le whai e le waai a mata. Mani noa le upo a Yesu, le na whai a toma. Amu ia i lātou e le waai mai. Ai, tali tonu mai pia. Tali tonu la ona o lai, whaalongo. Whaalongo mau sta. Ole, mori maule nā le tangata lotu. E le tā lai lungo me waai ai. Ai, o le whātua tua e le upu a le atua e maua. E mantua e le tala voi le sila fia uma e tātou, le tala voi le tamai titina tuli atu lon tama e alu e whātau. Tuli atu e alu e whātau. E le umia ngā uruka mi kike koe fōi mai, pefu mai, sela mai. Tama. O le alu me o tupu. Se wapa uia sale, o sale le kamarai kiki. Se wapa u sale. Ia. Wa te ile toina. Se ka o lai vai. Ai atu loi o le whale o loa. Me o le shopping mall. Ai vai atuna. Gee. Prices drop. Sale. O tilo i le drop sale. Wa pela ia le wapa u si ka mo sale. Ai le ai. O le vai. Ai sili atu ona tā ua i le ali o lau mōli mau o le usta i le upu ma whaalongo o le tā ua le nā. Mānaia, mōli mau, whai fia au o le whai a wha lau mōli mau. Wha matala Yesu ma lau fia, wha loa o luna winga le o oi o stangata lotu. Tolu, mānaia i o mau, ia wha maoni le mōli mau. O le tangata, o le mōli mau o le tangata lotu e whaia ma le wha maoni.
a whapilatania le upu le whamaoni o le truthfulness. You have to be truthful i lau mōli mau. Whamatala le mea moi. Ua le whamatala nisi mea. O le mai aso le po ona tua. Wa lua nei vai aso talu ai. Lea na tātou mōli mau mata uma le pālota Amerika le sa whai. Pāloka Amerika. Whai asino wofo. Te rei whai tau inae, te rei tau e tūlai mai a Trump. Tātou uma masalo e au le mea lea. Le mea lea. Wha maoni. Tau tala ma le wha maoni. Trump e maua le mea whona leo le. Leo ko whai ku mua muai. E walk the talk. O le mea tau tala iai whai. O le mea nana ki ko ai le spati. Maenga voi lea ia na le to ina matua ma le tamaitai lea. Se le teu lu ma fale ma le tele o whamatalanga ma nei e le whalongo. Ai le taunu. Le kamaula vale lea. Ino sia iana whamatalanga. I walk the talk. Whapenale tā mori mau sa moa. Walk the talk. Aua le bla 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 bla. Ia ai le ise me whaia. Ia o le mana ia le nā o le tātou mata upuile ne ia whiawhi. Ia ma le vaenga muri muri. O le mori mau o le tangata lotu e wha vai le alofa. E wha vai le alofa. E lesi whaiwhi au na pe o sana mea voi lea o se tupua. Whai mai. Ia manatua ia le vale le voi le o le fiku wha fiku. Manatua le vale le ngāonga e maua le o le tā ua. O le whai mamori mau. Nā le fitu wha fitu. Whai mai o vale le ke kele ia. O le ko kele o le pāsese le uta o le tō tele voi nā o pāsese e o ese mai. Ia a whai e se lau e o e uru whale le waa, taunu le waa fitu wha fitu, e se lau fōi e uru wha fō mai le waa. Lana fitu wha fitu, e whatatau le luka. Vingali a luka ma tā upu e fitu, whai upu e wha fitu. Sila ma e whai tau ai, o le mānei e o le mela ai. O le alofa ma le anga le leif, wha maa ngalo le atua. E mafua ai lo alofa ma lo wha maa ngalo. Lena tātou a mata ia le upua Ioane le apostolo. Tātou te alo lofa, awana mua ia lofa mai. O le moli maule nā tātou. E wha vai le alofa, le alofa la lea. O le alofa fitu wha fitu. A te le wha pea le alofa o le atua e au mai. E wha ali. E whaia mō tātou. E wha pena fōi la le te leo le alofai. O le fiku wha fiku. Awa, a whai e tō tele le pāsese le fitu wha fitu na ulu whale. Ai, tō i titi a le pāsese na ulu wha wholo no winga. E a le pāsese lo whio ki lunga le wā. Ia, tautua nāle lau mōri mau. Ia, wha vai i le alofa. Mana ia i o le tusi le a Paulo ia Timoteo. O le tusi wa ngā i atu ina matua Paulo. Ai awatu loa whautuanga ia Timoteo lona atali i whaleanganga. E eile maua isi au sui. O le whenginga faufa mai e. O Timoteo. O Timoteo ele i wala uina e fola le tala le lei. E mafua ona fola e Timoteo le na ave Paulo e whamau popo le kale si i Efeso. Na alo e ngalue i Efeso. A ele i wala uina e fola le tala le lei. Ele i wala uina o se moli mau. Ia ono o leo le a oti Paulo. Lea lae e manino i upua Paulo. Timoteo la uoti ai sawe
Sau e fola tala lei. Ele o se mea na whai mua a le la whai. Ai mafua ona pe o le ua whaui atu le ula. E Paulo i lona atali. O le ala i aile, mana i aile, whautuanga le a Paulo. Le mana i a upo Paulo. Wa lata ina oti, ai tusi atu loa. Timoteo o tau le tau le lei. Wa iu i a te au le tau sinionga. Wa o ta ofi mau i le whatua tua. O e nai te lai titi, Timoteo. O le melea. Sau e alu e tā lai. Sau e alu e fola. O e o le moli mau. Tu nā mea o le tau wha mau popo. Le o mea uma o le ngā luenga. Le lai e mafua e le tātou matua. Timoteo ia e whauta i mea umalawa. Ia e ono sa i mea tinga ai e whaile ngā luenga le fola le tala lei. Ia e matua whai uina lau whaiva. Mana ia i o le upu mata. Ia e whaauta. O mori mau po e fola le tala lei. O tātou uma, tātou fola le tala lei. Pe whaife au, pea fola. Lo soifua o le mori mau lea i le whaolatanga. Lea lai e apapoa i atu Paulo. Lea ot ai sau ia e whaile ngā luenga lea sau whaia. A ia e whaauta. I le ngangana peltania, be sober. Don't be drunk, be sober. A elo si o na winga ngā, keep your head on. Aua nei lusi lo ulu. E maalie keep your head on. Nā le winga o le nāu. Whaauta. Ia mau lo ulu. O le tau mua o le larolangi. Te mata e le channel le o le history. Le sky. E whamatala mai ala ia le o tala wha solopito o taua. Taua mua le larolangi. E whamatala mai e le whainga o taua. Tusa o taua e tau o trench warfare. E whai i autu. E autu. E o atu lesi au, eli le autu. Umia. Ia ona, nofo ai lea. E maulalo pe tau whapea. Tau mai. Tau ai nai e loa atu le. Lesi au lae whaasanga mai. E whapena foi la lesi au. E o atu eli ia autu. Ia ma, no nofo ai. E ta whana lesi au. Ia whapena ala le e lua autu. Ai, tutu ai e lango ai le whana ma. Whana lesi tu. O i nāla le ia le whauinga ina lea o le whautauta. Awa, e le taimi e mao ai lunga lo uru. Mai le, mao ai lunga whapea. Ia ai, keep your head. Le uinga le nā, whautauta. Nei se ona whalala i lunga lo uru. Ia ai, lai sausa o ale purfana. Le ele play games ia le ki Apollo. Whapea, le lai tau tala ai malosi upo Paulo. Keep your head down. Au e te so ona, whalala lolo ulu i lunga, i le trench lea. I le autu lea. Ia, o tinoa, lose your head. O le moli maua le tangata whatuatua, e whaauta. E anga malu maloto maulalo. Au ele se ona, au se ona mange i lunga. Wanga mange ia, maua e o ele, vaenga le la. Meo le trench warfare, ese le maalie. E tō tele atu ia fita o le taua mua larulangi. E fe oti kongo trenches. Na i lunga o le, battlefield. A o le winga lea. Be sober, keep your head. Don't poke it out of the trench. Yeah, you lose it. Samoa e male tātou tāpua inga le nei afiafi. O le au tūā ia. Tātou o mōli mau. Rono winga. O tātou e wa ai mai ai. Whaalongo mai ai le rarolangi.
o na lātou I loa leo o Iesu. Pai ngofia ia. Ao le te talang mainga e le lotu le au tau mawhai mai. Fai fia, au le fai e wha uu. Fai ma le wha maoni. Walk the talk. Pe a e mōni mau ma whai tala I le tala lei. Mau me whai. Ia ma whai le alofa. Wha uta. Au le so ona fia mata mua. Well, men I mo you lose your head. Kalo whai. Fumai le upo Yesu len tatou a matai. O tau mōni mau. Ia teau. O tau o le malama. E tutu le mōli. Ona tu le lunga. Ona mōni mau lea ai. Vava ai mai ai le lalo langi. E le tutu se mōli. Ona tu le lalo. O le moenga. Laiva mai lalo o le moenga. O le me maua. Ia na le mua o le moenga. O le mōli mau. Tu I lunga. Tu I lunga lo fai me fia. Tu I lunga lo alofa. Tu I lunga lo walk the talk. Ia na susulu lea. E waila I elele. Tau fai la langa mai. Tau fai langa mai. Ia ole fe aule na ole neia fiafi. Sa moa ia. Anga le leile atua. Mai se lava mo mātua mātutua. Fai pēa lau tāpua inga. A wā whaiva. A wā ngā ruenga tūpulanga. Tai. Le atu no. E kālesia. Ia. Tā lai pēa. Mā nei e whea o le neia fiafi. Whaftai taito. Mā lo whaftai mo le awanoa. Ia manuia tele. Le nei vai aso e si o tātou atunu. Ia, tātou pese. Oh
whaftai taito, whamonuia le atua mole, ngā ruenga, mātango fie, ia awale tala ina o lona fina ngalo. Manuia le ofisa o le a tātou whai ule tatalo. Mātou tui nātu le neiva ia so fou, ngā ruenga o a onga, ai mai se lava le tāpua i ngā laua o sina si o mātou atunu. Ia leo mai i mātou, le urufafo ma le urufale, e manuia ai. Ai a tū mau mai mo i mātou, tū mau mai i lunga o Samoa, le au whātua tua mai mātou, uma le alofa tū no la ua fio le atua le tamā, le alo le anganga sā e whāvavau lava. Amen. Petai i le atua, o le be inga, ponga ina e kolisi pa mai whiau, mai manua, pa mai a tuai le tātou. Sau ni ngā noto i le ne fiafi, mulongo i, longo a, le pa ponga le maro le atunu. Mai se o tape fia, o ke lope, wa be lama ne ala leo le tu lai ono, pai ma ala ba ar fina ngano lo tātou tua. Tai o tātou sauninga ne fiapi o sunga i po mai, sunga le whape, ngai a peni a mina le ota, o ro ngā lue marwharatua e a sinitala le e karesia papo tonga ke siano Samoa i Krailin. Ia, ave ia le whaatau baa le au una e whai ma whonga tau moni o le pulenga le Radio Samoa. Ia, meso le maurunga o tātou tunuu, le au whainga le venga tutofi a le atua, mo mori atu le whaamaro ma le whaapitai, e lau sunga le whaapenga inga peni a mina. Le alama ue saa whaoti le ola le pai mea, ne fiafi u lau saa mai a pionga pa ia no tātou atua. Ue ta pena fo i whaapane tua, to anga i tono mauta ma laua ne fiafi, au whaafonga le mamalo le atunu mo whaanongo i le matango fie o pionga pa ia no tātou atua, o le sulu i o tātou bai o le mama lama i o tātou wala. Matango fie. Po i alvi inga i le atua, o maanore tā pena,
Ma lor sa ni lau sunga pa pe ngai ngā pe ni a mina. Pa tai mono tai mi fa ba noina e le whaingo fia fo i tai mi oro tūtua ngia fo i. Ia me se lama lau whainga venga o lo tā pena mai so soani nei ngā venga. Pela mano whai atu. E leo tongina le radio sa moro tō tau ti ngā. La le apostolo e leo se me wha lea o ngā lo tō tau ti ngā. I le ngā ruenga rea tua. Wa ma lo wa tai. Wa tai lo to manatu mai. Mana watu tari mai. Ono lo to manatu i le tala le leia Yesu Keriso e whaawa winga. Ia moa ni a nganga mo ia marona maro. Maro wa tai pini amiga ne fia fi mātango fie. Le ingo launga. Ia mai se so se me te whaia maro fie fia. Malo loto maulalo, a toa me uma. E savali au tau tinonga, mātango fie, pāpetai, a petai le launga, pāpetai le pene a mina, le se luatu. Ia lo whangia le ni, tu maupela na unga pātomu lautu. Tai. Maupela le, ngano le ni, e tā na ia tuai. Mau le lua soi fua manu ia le tino, matparitu ia sintana, a puloa pēr soi fua, ya wan fa ungo luo do for ina tala le tonu e pa ka sacre linia mo ni nganga mo i mo na mano fa to mo amaro tanto sa fa ungo ne tau sang anga le ni o fa ni luo por klame fa nga solo suro e ka de sia sanga yane ayo taito i fo manu ya fo le luo nga venga ya mai se fo le atore ka ne sia sa ni le li fo i se isi la le to e patala ula tuai le jo ma nono to wanga le tua malona pinngano fa mnia le ni ainga no falo e mesela to cho no e kane sia fo i moto malawa ne fia oni ya fia se tu le tu so i fua pui lo so i fua fa to no i moto malawa e no i mar per tu mal no falo ya mesela ta po inga cho e kane sia yo fai von ne fia ai fa mnia le tua pa tai matu mai le tua malon pilngano e matuia nei la le ya mon po na yo faanga malu siro e kalesia ma sol pulenga mtanga venga to man mtanga venga pulenga ya mon na yo faanga nei po ta tau ma mai maranga fa no pa tai to mole sa no anga matango fie ya manatu e wa lai loile tau sau noi le tu le o abano fa aulo nei mo matou le whainga wenga se mea lawai e o ngā mai ai mai se ia nai mātua la o sina wale lawai whaisa ia le wa au ngā tele ia o le tatalo nei umilole tala ia whamanuia le atua taito ma le tau matanga wenga le ai e whailawa ma whalongolongo mai ia awai o le whaasoa le au whainga luenga se mea tāua whaafitai tele ia e o le awano ua maua ia e o whalofa atu i le pulenga o Waitemata le mātua o le pulenga sunga toi ina Iosefa Limoni Malangi ia mālo lava malo le on sai male lava pale i tātou ngā ruenga whae pulenga e moli atu foi alo whaanga i le kālesia i Greylin i lau tāpua inga mata mai lava i le tae au ana li la ia masalo ua sauni malo longa le pō ia ai moli atu alo whaanga i tamā pensione ia vai lua malusia ia whapia foi le au whai ngā ruenga i au au ma wharitua mai se lavo ti a kono uso a ti a kono male e kālesia a toa e whapitoa ale ofo alofa atu mo le maftanga le tofa manino o sila fia taito le maftanga le e tau le health officer o le soifua malolo ina o le 65 plus a wale soifua malolo ina ia ai le 65 plus mātou Greylin o le 75 plus ia mātou ni ele o folofa o ana nafi la sa fa ele fa manatu ele sfulu tau sanga
o le mafutanga lea. Sa matou mafuta ai ma le mafutanga voi whapea e tau o le tau a fiafi. Mai le Kalesia Western Springs. Ia ma le sau o le ola. Ia, ma nei ai e le mata ana nafi ma le awai. I le wawa i atu. Mātua. Tua fuli e whaile fia. Ia, le aivi ia le atua. Ai, o le mafutanga tonu lea, taito, o lo fia whafonga mai i le taunga ruenga o lo whaia. Ia, ua umi le tala, ai whamanuia tele le atua, whaftai mo whamanuianga, e le māsalo-salo. Ia, ma le whalo alu tele, manuia le tātou atunu, whaftai. Tai tele lava tanoa, sunga te ngainga, pini amina, whaftai mo whamanuianga i lo pātau waa, le māsalo-salo loto, Aptai tele lava lo tō manatu mai fōi, le atali pātau waa maranga venga pai pēa ia sā, masa o maratau tua, ale radio sā mo whaia moribi ingaro tātou tua, ai manuia lava mano longa nea fiafi, manuia po ia tui mo tō manawa pāsoi fōia, pēni amina. Tai.
Te pong maria na kare si pa pa tonga ke sana sa mo mana pi anga vai lima tala fia taimi tula mai riba bilute tēne tula fitu tau tua de radio sa mo sun lima I va torua mo manatu ulo manuia malo tato tunu ya mesera na o mota malawa to moli la pa malo mar pa tai pa malo si ola toru tato tunu tapo inga le yaso las pa tora ni o tapo inga ya misi ya cho ya o lava ya tartonu ya taulamo tato wo umai tapo I fatasi I le lofo le I le yaso ato tenga no ai mai sa loto ya ono lasta taimi le pa manoa tartonu pa manoa no taimi tato te o manu e fia ya tato tapo ai ma avel taulanga pese taulanga o vi ingam tato vi pa tai le tu la esme ato vi ai le lofo sili ese o le tu ya soma le mpainta tu mani Europa ni ario ya te ia ngata ngata soifua le sulaina le lofo le li tau ese mei longai si sila le li I lopin ngano tanto loto le nganga tapua ia tuai lana whanau ia te ia mahalo wha mahalosi e miswela whangarong pa ia le tua launga ina le upo lola patupai tau langa I fia ia miswela tato whainga lotu pe ona penga I po le sungar po mai sungar pa penga inga ia peni a mina le ota ia male kale sia pa tonga ke siano sa moi Krailin ia matai tai o sauninga ne pia pi dungo le ala leo pe la ne ala leo ia pia pi le tola e ono pai mala ma pingano le li na yo tato tu asin sino le lava I mota tapua mota malu tapua le ato to le malo sia me ia le li me uma tam pa ila na panau fai a molo na vi inga pa malo fa tai na minute tato proclame o asin singa I mota ngase apa pe ini aso ifua ia apa na puna talatu tato laina patalo batu ia halo sina anti mai merabet ia manuia no wasa soifua lo sina anti toi babo ponisi tau sanga stele lo soifua ia mawali fia ia mai au nai deli lo patu mo soifua lo sina anti mai merabet ta ele tole pa ele ipele mai au salia mala inga lo patele atu le pepe pilioane mal pertua san masina no falo yo ta pa te le lava au pepe mala inga pa tai mo famnia me ser pa simai lupe matsila via mala inga pa tai sieni roach mala inga ma no lava pa tai pa pena po ia Bernie Yohane ya pa tai Louis Fritton ya ma no lava ma pa mai yo kapeta vai ngapa mala inga ya lo mai mo mai timaru pa pena po ia Howie le ataua ya ma no lava pa tai ele ma mai Neri Preda ya ma no lava pa tai Elisabetta tinga pua ma inga ma no lava pa tai ya ni sel malo le tulu lo pa pena yo kapeta mai ngapa ma no pa tai ta ele tole pa yeli pe ma inga me sa dia mai la to umana mai lunga le YouTube channel lunga le apia fallinga ya me so atu no mau au kirani manu tu oi lo fatelat so pa mano lo ta to ri su ke riso pa ta lo pa so se mo tanga se mo to malawa lo pa to lian mano le tu inga se o chino tano pa le fa ngo fie si lo pia le tua lo ta mo fa atu te ungangi atu e te ole atu si lo fia le tine masalo salo le famnianga le imana fa mano longa o lo fa tua te mano loi alo fa tu proclame so se mo tanga se mo to malawa au kilan manu tu yo tu no mau ya anga le le lana pa mano longa pa yatu pa yane pa I fo mo malosi ya tanto ja nga mo ia mo no ngalo lo pa te la tu moto
Moe
te pese ma whawhetai no alofa ua e manatu mai ai mai o le tu sa o kolongai no sua fa Yesu o manolo ai lo atu ai o te pese ma whawhetai no alofa ua e manatu mai ai o mai o le tu sa o kolongai lo sua fa Yesu o manolo ai ko lo atua o le atua fai va venga e malolo ai e ua mafatia i a venga e amala auma le fatua tua i lo sua fa o lo atua o le atua fai va venga Mea uma e whaingata I manatu o le tangata I whaingofi e pe a whatua tua I lo sua wha O le tu I na atu Mea uma te popo le ai O lo atua ua ia lo whamama natu mai Mea uma e whaingata I manatu o le tangata E whaingofi e pe a whatua tua I lo sua wha O le tu I na atu Mea uma te popo le ai O lo atua ua ia lo whamama natu mai O lo atua o le atua whai va venga E malolo ai e ua mafatia I a venga E awela aula le fatua tua I lo sua wha O lo atua o le atua whai va venga O lo atua o le atua whai va venga E malolo ai e ua mafatia I a venga E awela auma le fatua tua I lo sua wha O
le ie tau si mai si pomaria le aonga papai aonga mai Samoa. Pamai atu ai le tātou porklame o ase singa I mautanga sengase. Abe ia pese pale anganga o bi inga ro tātou atua whai mawai manua I ta oto ai o ti ngā I lunga o lo moenga. I tonu o mautanga sengase pe labo e ta oto ai usi le fia le li me oma o ia labo le fo mai o fo mai. Ta tonu tali mai o to ti ngā mo tātou ti ngā bala au atu maori le lofo le I au lo fatu tua te malo lo ai. Te tonu se pau ponga tātou programe la sao mo pe au dia le anga le leo lo tātou matai. Sulua mi rute o na tāna o le tula e balu. Tau tua le radio Samoa su lima eva tolu a mo le po la sasu fito novema lua o lua whātu e whata lofa atu. Tātou programe le malo le tunu e au kilani no tu a o le ngata le o atu no mau manu le tunu o lo penana mau mai le tau tua fa awa le radio Samoa so lima I va toru a mo tau tua mo e fitu a so vai aso luas for pai tu na ta lofa lava ma lord for now bi ere tato ba ai si will neto sa to manatu fano atu masina pia ia a e maunga I foi vanu o me fetu leni mai so I fu mo le ola tau te va te mai tato porong a le lofo le ri fa maoni le tu la fo ia le to so I fu mo tato wala tato tu mau ar tato pa tu tato pipi le ri so ni mai tau tai o ia le tato sa tau lau fa mo le fa ingo neto sanga no ni popo ngai ape e le matango fio le lofo le ri ia ma no fo lau ma no le tunu tai I le tuelo na so ni mai e mai se ona yo tato tu sina lofa tene atu ma lorta wasa ma atu le manu lu tato iai tau mafan pana e ma lofa tai le lofo le ila na fa mano longa lo pa yatu pa yane pa ifo ya mo le manosi tu sina nisi le ato tu le manosi ya mo tato manosi tato te au onai mo ia mo non fingalo pa ma lofa tai o le ngalo apa le balu yo apa le balu tau longo atu pasta mo mai mika tani tu lai va to fa lola le ua ia lofa ya tani tu lai spuru man le upomoni pasta titi salpea ma fa to ya tani ya pe tani tu lai spuru tau lunga po le tau tu nei po ya ma lo la ma fa ponga mai fa tai I lo to talia ino lo pa tau vai moto malawa tonu lo sa por penga rengo atu no e mau fa ma no fa tai la to lunga la wala ya e lava ona so atu ma fa manatu pe mo tato lava e ta ua lo le mo le pasia moli yo e mto ta ua e o fo I a wala le train le pasia tato lunga wala e matua ta ua le mo a wala fa nga ina telefoni tele ni fa la be tupu mai ai ma e so I fu ona tato e fa ta mala tato pie tani telefoni fa pea o nga sa nga le mo fa pea o el professor le ai le as professor e ko mo pa ok e fai mani e to sa ta o le mo mana tua o le lava e le utu ba lava le fa le lava tupu mai I ta bale afi ma le train ia mana tua tu lo le sa panti tu lo fo fa ponga tu a ka le train e le se ele fa pe os kama I masingi po le ka u longa ka e te fa ponga ko ingi o tara lai sa u kai mission pay longo vinga e tau ana e usta ia tu la fono awa ke trusting a ke le meo molinga le train e le kai me feo za ele ola molinga ia na lai sa wa train la ko o le ola molinga na ko ia lai ko ke la ko e lo sa o nga ele o ingi moli o fa la ba mai la pa ai ta ua tele to ta ua lo le mu ele a ko se mingu ke ka makau nga vale ia sa ngale mu lo alu fia pa mo de li tau no me lo anga ia spa to anga nga tau to le radio Samoa ia o pa nga ina telefoni lungo ana ia ma tanga ile fa ai lo lungo o wala ia na we ai fa ai lo mo tu la fono tato savali ia nga le ia le se ti nga inga ka ko kongi le sana ia ma lo fa mo le nga la kongi ka I do ka ia ai le pa pe pa ia ku le o ia o le pata mala o tatou ma leo stai tu la fono e munuia a saunga
malo le tunu e fiafi ya pa tar pa tu malo le tunu o lo malanga mai le tu ma le tu o ke lope ya ni se po i o la finga no pa ia po mai mai e tunu e mau e me se po i o si o tato tunu o Samoa ia malanga mai le tu ma le tu ia la to le tai ma la to le ia la to le ia le li tunu mai ia o to nei ia pero ai foi ma inga wo mai ma sanio e ka le sia o lo va penana nga no e pa tai le tua tau nu manuia mai ia fa mo nga sa pia nga e fo inisi o tunu e mamau ia me fo si o tate o tunu o Samoa ata lo fa to fo la pinga no pa ia le tua ia malanga mai le tu ma le tu o ke lo pe me so si o tate o tunu o Samoa fa mano longa mai fo i tonu ia o toro nei ia fa ia le li i whainga mano longa la po stai me to te diwai ia pa pena la mona ia le lofa maranga leo lo tātou tua ap to fo na pa pelo e atu le songa le ia o skono sipi sai fiti ia se mato o ia tito ia le wa e maro na faiva sa to e ablang skono sipi le masters ia le wa hi umaria maro le tau i bila songa le ia o le wa maea ia o le bi inga po i le atua sa tai o ia le mato sauninga ia mfailan fa ptale maro se mato e kalesia me se mato fa le nganga sunga to ina ma ptanga fa le ngama fa to ia me se le ator mato e kalesia sa tapo ia o fe ngai fo i male a to winga fiti ia fa la tele pele ata mai manga ba mai le ia mole for inga tala le ia le la wai umalmia o e malo ai on faiva i le masters ia le la fo ia tu loe fa nga ina fa ia onga kanana fo ko lis fa au kanana fo theological ia mo le lima tau sanga pa malo le tau so pa ne la sunga ia o tito ia mar pa tu ia leuta mal no falo pa tai le li wa e mal mio faiva la tauina ia tapo ia mato pa le nganga male malo si o tato e kalesia ia bi ia le li la tai me to tali wai America Samoa e tonu i kanana fo ia pa ia le li ia ma lo la mar tau vivi ma lo ran sai ia na o tau laur pa mo ia bi inga fo i le tua lo tene atu tani tu la mai ono mi lute ona tala le tu la valu apal valu o tato proclame tau longo atu pasta ma mi ka pa apal le tu la manu
Se pong maria kanana po, Theological Seminary mai kanana po, Amerika Samoa, lau tau langa. Taimi tule mai sulua mre apidute ua. Te ane tula e valu, a fole valu, tato programe manu malo le ai. Tau longo atu. Ola psidi le, pai whaptai a mosa mai Melbourne mare ainga whaptai. Pena po ia poleata, tiata, mare ainga, ma lama, alo sina, ea ainga mai Marabet, manuia roa soifua, ta ele tole pai ali i pele, mare ainga mai Australia, ia mai lato umalama mapta mai. Ola upe sidi, a vape sa orokani. Sidi o kuspaia, wa leke le oko kuspaia. Eri pesca con esca ni pesca con por cada menga sidi o tuspaia, sidi aku ngai lo sidi pa la lang. Ia, vape. Ia. A vape o leta le fai mal kuspaia. O alika ka sili o na loto mo lalo. O lo ta ua mai tono tuspaia. O alika ngata sili o na loto mo lalo. A fai o mose. O le fesilina, a se amen le o i mose le nu na folo e. Wai maanga ia, o le pai ngofia siri. A papea o le tangata le ta umara tuspa ia sili o na loto maulana o mose. A le fesilina mo tau, ai se alan mena le o ia mose le nu na folo e o iai. Una ona tu ma baba ai. Ai le o iai. Ai sea. Toro pitu tasi lima i watoro i numera. Ea, mara au mai ai. Ea, pai o manino mai sili. Io e, pai me o tangata roto mau lalo. I le tuspa i o mose. Ai, pai mai lo lakasi. Ai, se anan mena leo o i mose. I le nuu folo ina. Toro pitu tasi lima i watoro i numera. Mara au mai. Ea, sao lau tani. Ea, ka kore pesele o ori le li mo oe. Pea, sa ora utani ai ale sa ora utani ia longo vi e le se pese ka ia sauta to para mo tano pa mui ne ai da ola ka paru ko pa o le via ma lo so po tano pa o le sua fa uta pa fu o kuini a mai le sauninga ne aso ia manuia me uma o le ase matua fa fi au e fai ele tuale a wala mo o ma oh ya o se me fa fita uli es el mania es el man ya pa light fa tu ia mania o mani no tu lan tap sitting ngal ma ye te sa se siri fa mo a pa pe oreta o mer tu spa ia o mosel tangata loto maulano le ka o mer ku spa ia sili na loto maulano fa mai lo tap sili ai se ala le mena le o ai mosel le nu fo ina o le ala na o le lelo sangoanga le lo tuma wala lo tseina o mose ai te o le leo sta i o mose le na ele fatu nunga le atu ale na no fota ai le papa o le ala fatu nunga le ni fa mose na fa mose te salai le papa ona se me le vai le te no Israel ma fa ye te salai le fa longor te ina te salai ngale atu ale nga itsa ya Israel no fota le papa i non to oi sole fa kani mai lai lunga linga fa kani mai pese ka marka wo ne ko se ku pe la le mo nga de wo mai talofa ia ma no so fo ta ma so fo mo wia no fionga ia fa tai venga fo por o sunga ya ko ia se mai se ta ta yor sitting out wa ia o le mea ngale o i mose le nu fo ia nga wale o sikai ai sa o loko mau lalo mose loko mau lalo ia o le sikai o mose le ko ia nga la yo ngale o mose ile ngu fo inga o le anga le sta ia mose sikai la mose ia o nga fika la ia kule ko e fai le papa au ngoi le papa pe kala ngoi le papa ia au le ika kele o mose ia ile ngu ala inga ngofo mose mo ko ka le papa nga la inga maka ia mose ia ngaro kilo
Ai ke o ile mu. Ele ka kau la. Ava ku mana ya kuini. Fa pe tai se lau pa se le kali pa pena. Oi po si tamalea ka uma kan. O fulu ma lo lava familia le ia o nua ia ave mo moano pa anga kuini ina yona ainga ia se so ko le fulu ka ko mano loi fa mo mo. Sa ortan. Kuini. Ia. Sai lava mo lo va no ia mo mo le cholo fa anga i se macho ainga i sa boa. I afia le ainga sa te funga. Ia ai me se ia na i tuangane ia Corey o Tule. Ia Sam, ia Masia, ia ai me se ai ia mato ke tole wi i foi ia whanaunga si ana ia mātua. Ia hine mua lo whanongonongo mai sa mua. E mole tu fo ia lo whaanga i sa wa ile ainga se matu sa maa. I oi papa pule ia, ma isa tu paitea ma oi sa ngone. Ile au mawisi isi. Ia mole tuelo whaanga i se matu ainga ni au kilangi ma ngele. I le uso ia poli, ia whaapeto olua ia lupe, ia marwhanau, ia mole tuelo whaanga i si o tuangane ia na avasa i maangele, pato olua marwhanau, ia mese ia sia uso matua ia paioso matua olua marwhanau manuewa. Ia whaapea tuangane ia venu manisi marwhanau, ia mole tuelo whaanga mo oe, pepe nao na Ai. Mane foi le ne tu la la sia fil po kalame, se man mana po kalame fa longo suiai. Tai lava kuini. Ia familia foi le li, fa tai o to anga fa tau tu spaia. Ia man via foi ba ia so man via mano longo le po. Ia sai fua kuini. Sai fua pulu ia la foto ia o uso. Ia ma lo la vale sai mu ia lo. Sumale. Ia wa. Tai. Ino hui. Ai mo la vanga mo di nga fa kai la sunga lo kuma ko yes. Tai lava. Ye ko mo I o sia sile. E yu ke ma pe au ho I ni ya so ya. Amo ye le ko la sunga ya mi se ko mo no ano. Tai lava. Ya mo di vo yo lo fa ngai se o ki ngai sa mo. Sai kit ya ko lua Pali. Olo isai pipi. Ia, a peonga pa popo ele ua isia so se keli. Ilo uso I fua. Ilo wola. Ia moa po I oele malosi mai le atua. Ia kumau po ilo pa popo ele au kani siama. Ia me se po ile au unganga po I ngangar venga po iai. Ia, me se le whangau. Ia, o lo whaanga ia lo po isi o ko ua lo whakalmel pale. O leo kwa ku ole lo. Ia. Ia wanga I ole. Paris meeting. Ia me se whaangau. Ia. Lo whaaku. Kaiko. Tai lava pulu. Ele lava. Ia papai. Lo whaatua I mo lua mar paritua mar no whaalo. Manuia po I maro longa po. Manuia vai asa o mua. Whaasoi pua ia pulu. Ia. Soi pua ia. Maro soi pua. Tālofa. Alofa ku I lau. Fiunga mo ko kaulag. O loa. Kala mai le. La ngona yo tino kamal makamakangi le o mai ya ala foatu. Mo le no mo le fo na yo no anga le au lo pati patu ya lili man no fan. Pa kai lava. Ia o le kali a nga kasi pe ora ofisiri. Tai. Ia. Sa o le. Ma ko ke kusa nga. Ai le bala se mo mo di la kali. Ia. Ngo le fa ali yo ko inga. Wow. Wasa sa. Inga lo peleki fo dio lo la au ka le papa. Me ko nga le pai inga le all blacks. Yo. Nga le oi un fol floyd. Ai nga usika ia e o. Nga o. Ma lo le peleki. Sa o le. Ya ma kilo le un fol floyd. La. Tai le au. Ai pa kai a fo I mo le. Fa kupu mga ku I lau. Siri nga mai kai ko. Tai. Ia au ngai alo fa anga ngia fiafi. Le rei. Al sapaki o deri. Ia la fa sapaki fo ilang fa alo fa. Ma na ia. Ia. Ia o ke lo fa ku da uma ku o mala ko le kio. O ila ko ke si fia uma u ia la ko. Si fia le ku ko swafa. Fa muia le ku I malo longo ngai po. Fa pe wa inga o mala ia me afu ngai kas.
ai whaasisi sia u. Ki a kongo leo a konginga ukai la nui. Ia, whamungia mai fo ia kua ngi a inga ma le whangau. Mau sa malolonga ngi po alfa i kai au. Vihia ma vihia le di. Ai whaasisi ria i la ufionga ni kua kaulangi kako. Ai lama, ia male. Whale kua e mai se rungo whaaro. Ai. Whamungia fo ia kua ngi po i se uso po whainga ruanga. La umalolo. Amongi ukapua. Umalolo ko inga. Ia, alo whaaku ngiu ia ke oe male. Se wainga. Ia, kaku koe whero ai fo. Ia le lei. Tai lava lili alo whaatu. Ia la whaatu le au. Ia koe o lom tamaiti. Manu ia maro longa le po. Soi po ia. Afkai kere lava e lau fionga. Soi po ia. Ia le pese le mo on tou. Kuini o fulu o le au. Ma whania mika ele le sa o markani lunga le apia fōringa. Toi mai. Oli i le ali o toi pai atu. Ia o tō oli e le au no. Pese le mo tu, lo fa tu i taito mo mago le atu. Yeah.
jole mai le ua lusu fitmi lute tato le tu la iba le ua tato mai po ia pasta mo mai mika mo tato proclame tau long atu smelo pa ponga Samoa. Te longo longo atu te alama le tala lele le tala wina ile pa aola a wina mai le tua longo longo atu ia te oe luna matango pie nene ua o maua wa muni ai lo se fie fie sini atu nai do olene ave Yesu e fai mau tu tu no lo lo tu tu na e fa atu atu na paulea olea e fatalo fatu nei fia fil pa ia mal malu o lo tato wa tu do yo na tulanga fa lupe Iona tūlanga tofi bai maunga te tele se iau i maunga iti. Tā lau whātu i au da lea tua mau tō whaltua. Ta mali i mawhai launga o whaltua mtausi. Tā lau whātu i tua asina sino lea tunu i ta māma tina. Whape nā fwoi tama mateide se iau i whāna witi. I le nei a fiafi di suafa manu malo Yesu. Malo le tā wasa, malo le tā wātai. Malo le wha malo losi i whina ngalo le lii. I le tau suino le vai o leola i au na le tua le nei aso. Ia mai se fo le nei vai aso le nei weekend atoa. I le ngā luenga au na le li. O le tātou te talo. Whaftai atu le tua i le avanoa o mato maua le nei a fiafi. Whaftai le tua i lau while ngalo, i lau vala aunga. A mai se o mea lofa wa tufa i na mai. A mai se o lau a fionga. Wa tu i na mai. O aua fionga o mana vanga le nganga pa ia. E au ngā fo ia e o ai, ma o ai ai, ma whaatonu ai, whaapoto ai, ina ia ato atoa. Pe i kuipai, e wha upenga ai, ta ngata pa ia o le atua, ia lato ngā luenga e maise o lato vala aunga. Wha ato atoa ina ai, ta ngata o le atua, e saunia mo ngā luenga le lei malama, wa e vala awina mo te tofi ai i mātou. Whao o mai tau talangi o lau upu le nei po. Ono Yesu. Amene. Tā tuswai tau e maua lea i le lua Timoteo mta upu wha. Lua Timoteo mta upu wha. Mo mose o upu lima. O le rei o te mtoa whai atu i ate oi luma o le atua ma le alii o Yesu Kiriso. O le na te wha masinoina o e ola atoa ma e oti. Pe a o i lona whaari lona whaari mai, malona malo. Ia e tala i atu le upu, ia e wha malosi i aso e taunga le muai, maona aso e le taunga le muai. Ia e wha tonu atu, ia e apoapoa i atu. Ia e apoapoa i atu ma le onu sai uma, a toa ma le awa o atu. A wae o i ona pōla tau te le ma whawhai ai ona tali ona mata upu e olai, ai tusa mau lātou lava tu ina nau, lātou te whāpoto poto ai a o mo i lātou, ina ua wheu o lātou talinga. Lātou te liliu e se fōi o lātou talinga, i le upu moni, ai liliu watu i tala o le vavau. A o oe, ia e whaotouta i mea umalava, ia e ono sai i mea e tingai, ia e whaile ngā luenga le fola le tala lilei, ia e matua wha uwina low favor. Matua wha uwina low favor. O le fionga le alea tua mo tātou lea fiafi. Le o whai ungon mele whai mai matua wha ai u le favor. Tusi wai a Filipi nā por Filipi e lua nai whai mai
Wa o mauti noa o le atua na amataina le ngā ruenga li leia te o tau. Na te whātau nuina fo i lea la vaso. O le aso le rei o ringa o le mea amata i le atua. E whai u fo i le atua. Ta aua fo e nisi o auna so se mea whanau mai le atua e manu mano o le naulangi. Tu se mua le Ioane Apostolo lo iai. O e whana nau mai le atua e manu malo i la tau le naulangi. O le nei fo i lo lato manu malo o lo lato whātutua lava. Ana fo i tau tala mai le fionga le alifa mai o tau o le whanau o le atua. O le lalolangi atoa, ai o le lalolangi atoa, o lo nofo to i lalo uma ia satani. Lo inga o tangata e whana nau le atua, o whanau o le atua, oe o le keusiano, oe o le atali o le atua. Mai e le atua le manu maloia i tātou e whai u na ai whaiva. E pe fōna whaitau wha mai matua whai u lo whaiva. Whai upuli nai lima se to e whaitau atu. Thank you, Jesus. O e ua peise i ua tau pui wha. Se whatau whau pui lima. O oe ia e wha au tauta i mea umalava. Ia e ono sai i mea ti ngai. Ia e whaile ngā ruenga a le fola le tala le lei. Ia e matua wha i wina lau whaiva. O tusi nei ua tātou mamna maure te mi wala manama wha iu. Ia la ngā rue ngā paulo o sauni o le a wana i loa lo na i unga wa lata la tamai. Fasi o tia ai o ia ona o lona whātua tua i le tua. I tua i ngā iu taia. E pefo tātou malama i le fio ngā le li. A le la whau mofa mai o le nei. O te matua whai atu i ate o tō i luma o le tua. Ma le li i peise. E peise tau tino, peise tau tonga. O te matua whai atu i luma o le atua, ma le li o Yesu Keriso, o le na te whaamasinoina tangata ola ma e oti, i le aso le li. A mena e amatai, o longwe peisi tau tinonga peisi tau tonga. Ia, whamai, ia e ta lai le upu. Ia e ta lai le upu. A manel mena tu sipalangi i kau wha preach the word. Launga le upu. O i o lo tau mai ele taua telo le launga ino le upu. Launga le upu. I aso e taunga le muai. Ma aso e le taunga le muai. E na o tau tino a uia o teimi umai le e te le fia launga. E i kaimi wa kuai ngau o mari kaimi ke launga wa e fia launga. Ki whaalonga o tu lo tino, tu lo ngangana. E o i o mone wa tutu. O lo fia o le whau unga. Ai ai kai mi ke whalongo mokwale ai. Ai te lo le mele mana oile tua. Just preach the word. Just declare the word. Ka upele upu. E leo tātou. E whaia ngā ruenga o le tua e whaia le upu. Langa le upu o le tua whamaitala tu se e Peru. O lo ola le upu. O lo matuanga lue le upu. O le upu e siri atu lona mai. I so se pelu e tau whai maai o nei tū. O lono winga po a pelu e whao ngā ma meo nei whi whao ngā i tipinga. E maai atua i ale upo le li. Wale kwa wharongo whao ngā leisas. E taidi aku le leisa. E a wolo fo i le leisa. E maai ai le upo le ale atua. Upo le tua o le leisa. E whamai e tipi ai. E vai ai le loto. Ia ma le mafo fau. Wawai le tino, ma ano, ia o iwi o ano, mea umana e ta umai e nā. A le upul nā le atua lai ngā lue. A lau te mafo fau li teimina, na awina i le atua ia Iona, e alu e tā lai le upu i ani neva, wo o mai, a e loatu ia o le tala o Masani, a e sola i tā sesa. O luinga o le mena na iai, e le i fia launga, ia Iona, ia ni neva. E le i manao Iona e whaola ina ni neva, onga o mena whaia ni neva ia Israel. So ngā alua lai la unga toai. Ka ule upu, a ole kokongo na loto, longinga, e le o Iona e whaola inga ni neva, o le atua, o le upu o le atua. O le upu o le atua, pawala u mea o le usta ita o le upu o le atua. A o le atua e ona le whaanga i o inga o le upu.
O na launga leo Iona. Ia le meu tātou loa wa whaolaina wha mai wo i manu. Ta maiti. Salamo uma. A le launga Iona ele i umi. Le launga Iona ele o iaise whaunga fia whaolaina tangata. E pa wale mela ia uma whai. Ai se yo o mariko sao le tua ia ni lewa. Ai wha waita Iona. Ia o le mela na wale fia ai. Wa alu nofo i lalo wa. Depressed. Ele o loto. Kusa nganga whakau ngua. O le mea leo te tau atu a. O le tā ua o le upu o le li. E le o le whaife awa e le o le whailaunga. E a lai o na ngarua le upu. A le upu aia le atu o mana whau. Wa mai ola ola. The word of God is alive. The word of God is working. The word of God is more sharper than any two-edged sword. No winga le upu o le li ina. So le lawa tau mai, Timoteo launga le upu. Preach the word. Iaso e taunga le muai. Maaso e le taunga le mo ke le fia launga ai. Launga. E le o oe pa wale mea kau le upu. O le tua e whaangai o ia le upu. Wale e whabai o mana vanga le tua. The breath of God. All scriptures is breathed of God. Ngā lau ka o mailonga o ngā. E a o ai. E a o ai. So yei kai mi ke le fia launga. Whaka amali watu nei last 2 weeks. Ia se to ina na lu ia uina le melea. O lako ke whawai. Ai whamai to ina le ia u penani si u lepa. Whai whi au lea sa whai lau tusi. Tō sutau sanga le se le mātou lotu. Ai whamai to ina sa aungi e launga u whaku. O leo ki sau ke malo lo ke leo fia launga. Sau ke malo lo. O lako i au ki langi i toko roa. Ale tala la le nga fai ele la u ngabali fai fe au nga pau ale mai lankala voi lo foi fa mar kuspa ia e fa ma lo si ia so e tau gale muai ma so ele tau gale muai ke lo o le lui ke le o mai taimi nei e o foi lau tau tianga lau tau tinonga ma lau tau tuanga i te tonu le tio e taimi wo le la va e taimi wo langona wo mai ale me tauna se longa wa ini por kala me fai o lotu. Ale me na no fa malosi mai e nei tau sanga fia. Ona le lui le na tau le tamale, ale upu la le ale tua. Fa mai launga le upu, fa malosi aso e taunga le muai, maso le taunga le muai. Na fa mai fa tonu watu. Ia luinga le ngi upu fo e mili fa tonu. Wa yatu. Melo kolu apo i atu. Yo ngā lape o kou wheo lolo mai mea ngā. Ma le ono sai uma. A toa ma le ao atu. Ia maua le ono sai. E leo ka kou e suinga o langa o tangata. Ma le upo le li. Ao atu ono sai. O isi kaimi ke launga e vai a kwae le se suinga. Launga. Ao le tai muli e whapea mai pe ona ta o le fio. Le au auna le leie. Good and faithful servant. Le lei o le au le lei faithful fa maoni lo winga ke faithful a e ka le upo le li fa baina e fa maoni nai meiti o te to fia o e pule i me tele o lu fale mai i le fia o lo wali fa upo tolu a wai o yo no pola to tele ma fa fa o tali o le mata upo o lai ai tusa ma o la to lava tu ina nau la to te fa poto ai wa o mo i la to ina ua feu o lātou talinga, mangesa talinga, ichi ias. Whao popo a wa o mo i lātou elefia wha longo reo pomoni. O me kaio pe uma leo ia apo. E iai le grupa a apo o ngā oa o maanga whai te au. Kusa lai whai whaavivi a apo ma launga i mele le i a apo. Le la aru apo e tau e o ma Iosefatu. Ia whabai o se fatu a ami se perfeta le atua. Sa we tau mai li ta malanga le o pe manuia. Ia. Ai whabai apo ale iei ko ke le o whai ngā ruenga lea. Ai whabai li tala i o se fatu le ai. Vala au se perfeta wha maoni le atua. Whamai tala apo e iei tangata o me kaio. O leo o matau ma whaukwai. Ar whavelave o meka yo e le kau kala mai ai se upu le lei. Ngā upu le lei a o lona winga.
O le truth nga. E le manga o apo e whaalongo le truth. Po le upu o le tua wha maoni a oa oilonga o langa mawai. E manga o foi le e meo upu foi mangeso oilonga ringa. Fie whaalongo longo i upu mangaia. Wha vivi. Ana wha molo po le i e hawai. Wha tonu. E apo apoa iai. E wha ia o ngai. Tichai. Ma le ono sa i uma. Ia o le tala o tato loa ia masani. Na wha se e la wali wha mai apo. Aluia e tau o lae. E ke fo i mai manuia. E sau ia me kau wha mai. E ke re koe fo i mai. Bo vai a kui lunga o maunga. O wha ka pea pea inga umana lafu ma moe le tua wo reisa kai kai. A woki apo. Ia wha mai loa apo ia Iosefatu. Mea nga uwha kua oa mai whai whiau lea. Ora mai kama le kau kala mai a se me lei nga mea au ke lea ngai. Ai le lore me moni na. Ai wha vlave o lafi e wha longo apo i mo meo kala manga ia. Kala wha vivi. Ai leo fia wha longo le wha tonunga o lona o langa. Lea oa inga o longa o langa i mesi se. E leo mana o ea o ao le upo le ri. Ai fia wha longo. Whai mai ua wheu o lato utalinga. Thank you, Jesus. Whai upo e wha. Lato te liu e se fo o lato utalinga i ule upo moni. Turn away their ears from the truth. Ai le ni watu i tala o le vavau. O mirth. O kala whawhangongo. Le tau tala i tala o le vavau. Lima, a oe ia e whau tauta i mea umalawa. Ngā rue ngā le li e whaia le whau tauta. E le whaia le mita vale. E le whaia le wha mawalunga marifesiri. Whau tauta i mea umalawa. Ia e ono sa i mea tinga ai. E tinga. Ngā rue ngā le li e le whaingofi e tinga. Hallelujah. Ia e whai le ngā rue ngā a le. Fola le tala le lei o le wha evangelia. Tā lai le upo le li. Tā lai le upo le li e wha o lei nai tangata. O le evangelism. Evangelizing. Wha evangelia. O le tā lai le mela ne tau tala le o le ngā ruenga le fola tala le lei. Ma le mea muli ia e matua wha e wina low favor. Wha i ule lei. E ano tā ua le ngalo tau ta malo le wha i ei paulo. Fai le tamana na ele tusi na fai le kamanga e fai ulanga menga amata. Fai a uma. Hallelujah. Awa kua kuinga le la waka ko masangi ele melea. Nga e tautala mai le o le la fai le fa ma vainga. Paulo. Thank you Jesus. Hallelujah. O le nei e fai upue e fitu ono awa au ua whaamalingi na nei lo toto, ua lata o na pō o te aluai, ua o tau le tau le lei, ua i uia te olominga o le tama, ua i una na ngāruanga, le fo la encourage, le tama la titi le ia whaiu, e peila wha mai paulo, ua i uia te au, le taua, ua o tau le tau le lei, ua o manu malo, ua i uia te au le tau sidionga, o le ngāruanga le li o le taua, o le ngaluenga le li, o le tausinionga. It's a strive. We strive. La iaile. Whamatu spai tātou te leo tau matangata. O li ima whaipule o nganga leanga. O le vani munimo. O tau le tau le lei. O i uia tea o le tausinionga. O ta o fina le upo le whātua tua. O le nei o te wina moa o le pale o le ola. O le ola po le abia tonu. Wa te wina moa u le la vaso le li. Hallelujah, i lona afio mai. E le ngata ia te au. A o i lato uma, tato uma. O e fia i lona faali mai. O launga muri le tato leitio. Il porkalame le nei. O te le uloa ia a fai walusu 5 tausanga le leitio. Walusu tolu tausanga le porkalame nei. Pea. Pe to titia pe lufu fa. Teimina amatai. O te mori atu whaftai le sunga le. Lau sunga lui. Po le whasio man whatua ia ane. Tai sunga i le awa au ia tawai. Awa au tau ia na. Tātou talanoa. Ia mawhatanga mai au i le ia whaial por kalame lei.
Sa fai atu e no fisili po la se ngol por kalame ke fai faku. What about Bible talk? Fa mai fai fe au ya pe wa tu holy la ua. Ai aru ko ma fo fau. Walu le ya te wa mai me le nga pa ia le bele o le tau longo longo. Pa wale me ma ko le kau longo longo anga ya o le fa tau le utanga. Ma le moe o na ya te oe ia lau fai talia. E mau ke le kau ma fai e fosi oe o le upo le li. Mai tu spa ia le o le balosi po le fita fita. A o lo wanganga ona pa wai le ingoa le o le tau longo longo. A pe fa mai tupu fa tu le tau longo. Pe se nga lunga fo e fa ka pea. A o le talia o le upu na ya oe o le fa ngai no le upo lo ya tatou. Ia le ala na fai ai, e so mo le atu whaftai tele, tai le awa noi nei tau sanga. Whaftai atu foi le sunga le host o le tātou Polkalame, le sunga i le whaiwhi au ia teito, a wao ia teito, ia le fionga le matua, masalo le host miko umiale o tātou Polkalame nei, sa ia foi na isi uso sa ia o ai foi o titi, ia o ke loa le o fufua ko o le host speaker umi ale o sunga ia taito. Whaftai atu e vea foi lo fonga fia. Whamarusia i mātou e o mai, ma whamarusia pe whairi ngā ruenga ma ua whai wina. So lea la ua umano o whamawai au lo Polkalame muli lea, ia ma umai nei se i o tau sanga fou, ia e ei foi lato o lea mai tau ave, wa ia le tala foi o le lou malona fuata o le fuata malona lou. O manga o mia foi se lo fou. Foi tama whanau a le kālesia. So lea lau o umana whai loa mai. E foi lisi tala ngā pālangi wha mai o le new broom sweep clean. O le salu fou e mama. Ia wau kei loa o le sau o makua mālosi a poi nisi o le au mai. E pe foneli tātou Polkalame lea e leo tuana ia tunei. Ia leo te vai ua kele a suinga o i lato o lo ia i na iuso ia, e pei fo de ele whaola le lo lua ia lofa. To tele ai lato na mātou ngā lue mai, i teimi ia, ai vi ia le li, pe fo siuso ia ta vale, ni au le fo whapena o ia i fo i le uso o sui, ia lui o ia podi. So ai vi ia le li, so le winga lea, o le whaamaris whaftai fo i tato watunu, tai talia, o lo utangata i te tonu, e aso atu vai malui puenga. O le aso tau whaafonga o le tau, o le afo isi tala o te whaia i nei tau sanga i tele. Sa tātou mafuta ai, whaaftai lo tau whaafonga mai, a wai aini si o tala noa mai Australia ma. Ia o ke leo loa, ia tea uia o ke leo, e o foi le lotu, te leo launga i se lotu po lea. O le upu lea lea li, e neutral, e le tu se lotu po se mea ai tu ale upu le li wa le tu ai o le upu pa le be ma to le o fa ngalo pe ona ta ua pe fia mana o launga pe launga o le tu ala ia le fa ta pa wa na fa leo o le tu na te fa na ne ale upu le li so sa o upu mu le ia langa no fa pe wa ele si sa langa leo te alo Wellington le si sa mu le November. Ia no minga faute le uiai, fa malia tuai, le hostel Polkalame, a le po muli le o te, a fai foi inisia so te sawai, e pola foi ni me, ia le lei felo iai, a lo maua le malosi, e foi teimina o mai iai, fa aftai teimi sa talo si ai, fa pea ilonga a ela o fola ua, teimina o ta oto ai lo fatu, e o te loa sa talo sia ma talo sia, no sau fa pea umai a uman vai, teimi le lua fisu valu, telefo mana to tangata le au mai ai no longona a maua le manosi ai o le lava te manosi ai wa ye fo i be o le kalesia o te le mana o lai fai ai pe fai fa o le nga luenga le li le anga o le o mafai o te bi fo o mato lotu e fai afiafi ai u manoa e le se kai mikele o ke fa ma vai la o lotu e fai se mako bi ki le kele o istaimi ai u malo o saulo i tau sanga ne tele ina ia whaau Polkalame. Ia o sau whamatalanga lea o lea tu e ule ngā longa peone tā ua, ua o mautino lea tua na amataina i whaau ina. Whapena fo ia i tātou uma i a tātou ngā luenga whai.
mo le ngā rue ngā lea tua. O lea tātou talo. O mai whaai uina o nei Paul Kalape. Tau sanga e tele, ngā lue ai ma au na lea tua ma au na. Tai le hawa noa, whaaftai mo le ala leo, whaaftai mo le whaalinga na e ave i au na. O lea fo i a whaauau e la tōlo o tau tuaina, ma e o lo ala wa mai lea tua, ma awhiwhio mai te tono nei whale ma nei ala leo. Te talo i nei tupu ola ola lo whina ngalo. So se me whanau mai lea tua e manu malo i le laulangi. E ei fo i le nei vision o nei leitio. Whalinga na e tu ua i lau au na male whalitua. O lo ola manu malo po a me tau mawhai me o le laulangi. Ina ia whawhaia ina ma ave ese ina. Ai o lo tu maua wa o mea mai a te oe. Ma mātou mauti noa o oena e a mataina le ngā ruenga lei tu tonu ia i lātou. Mai lātou uma e ma whai fōra e whai uina. I lea lavaso tei me wha o mai fo i o lātou tiute. Manuia le nei lei tio, manuia lo mātou wa tunu. Fia e a vea le fionga le tua se me fia e wha longo longo i. Ina ia teita ina ai lo lātou soifua ma lo mātou wola. A mātou wola le nei la lo langi whaingatā. Tā pena i mātou mo le ola e whāwawau. A le vi inga e tu mawatu i a te oe. A wana fua mai a te oe o lo o iai a te oe. E i ua tu fo i a te oe whāwawau e whāwawau lava. Amene. Ua malo whai o le whaiwa pāsta mua vai. Te tonu ele whai ngofie, te mwhape nei. E tōpura ngona o maale whātau paa ia me sepo o se māputanga e mōtisia ma ua lava le ua toi Paul Kalame le nei pō veil whātau paa le au unai whai mawhonga tau mori le pōlenga le Radio Samoa te tono na ua tanoa tufo i a pāsta luima pāsta ane tunanga uma lava nei tau sanga i tele sa ngā ruenga e mae au tātou whaape whaalea lo tātou whātau paa ai maulunga le bi inga e fo i le tua ma lo tau vivi e le whaingo fie tau sanga o umi tau sanga o e pa un ngase lava le Paul Kalame ai whaapatai o tau mawha pa le nganga lo e fola mta nai mawani a nganga mo i amalona ma lo pa sa mua vai alo whangia e le ri ia whaafo loa pēr soifua i ali whaamalo longa le ri i lau sunga nisi o ngā ruenga o stoe whaawa wina pēr le lua o ona marwhaletua le tō vine o lo tau suina ele vai o soifua ia i alfi le mūmalanga le leo le li nei tau sanga te le mātanga o whir tātou māputanga o te mesia po i oe tā ua whaapsanga i teime te sōma iai ma teime o lau Paul Kalame la ngona le fia whaapatai mo whaamnianga i lo whaatau wa ta lia ma le nganga maulalo i le māsalo sano tēnā po i ona o whaamanuia atu i lau sunga le pai au marparetua manu whaano o a po ni Paul Kalame aluaru ma mao siro e ka le sia sanga iane ai o tai tō ifo manu ia manuia po i tātou anga i atu mo aso fia markrisi masi ia iai le alofa o le li sau ni alama le li o lau lei tātou e wheilo iai a lau tautua e lungo le ana leo le tautua ino le atunu ma o lunga rivi ingo le atua ia pa o wina pe lau ngā luenga le kālisi o ngā lue ai pa amria le atua fo i mota malawa nei po o ni a fea se atua le ala le atua soifua pui lo soifua ma vai fa tau no ina mo fo i mano longa fi le mo le pong sa mo le so tau o le vi inga fo i le atua ai pa soifua ia manuia la mal vai aso mo i le anga le leo le li tātou whilo i pe tārsang tai whaftai lo whionga le matua songa le whaiwhi au whaamni atu le atua i o tiute ma whaiva manuia lo tātou atunu i soa fo Yesu Amen. Tai sipua ia soifua
Malia, aleluia, worship team o te pese, pa mai ato ele tātou, toi porklame po e sunga pasta mua mai mika, tau longo longo atu, ea riel po i atu lo sunga mua vai, pa mnia le li, po puanga e mese le aluma sioro e kare sia, tai mitu lai mai fitu, minuto te ele tu la iwa, patala patu ia patala tai, ali o ainga per amo leo fale tangoai mai Amerika epi paskane papepo i talenga ia la lauta wa sa pepe tuli lo fatina lo vala au mai Hinden Avenue i Marabet pa tai la lauta wa sa pepe tuli pa tai mo pa mianga lo fatu nia po i mano longo le neipo lewa tapel mai sunga to ina ia to ala po wina fa o no o me so to ina ia apuru le pena programe to fa o lola le udwa ia lofa se mai ala fa ponga samo Ia o te manatu le so nga fo nel tātou por kalame ni nei po le fo o matu por kalame sa to mua i lana au auna wa fo iatu ia talo le tua ia pui o ia lungo wala ia tau nu manuia a ingo lo fa muli mai ia nangona fo isa pe o lana toe por kalame le ia umisia fo ia lungo le nei foi por kalame o se au ne sili o na taua fo ia i mātou ia le taua fe au ia i le anga le leo le tua mo ia al tātou por kalame nei a fiafi ia ua toi so ina fo i tātou por kalame fai ngoina ia toi fao lola le ulua ia lofa manatu nei tu la fiafi a vatu se leo o na sa fiangai au tangata matapua inga e fata taitasi nei foi aso sata aua le ngata foi o le fionga le matu taulangi a taito le lato foi e ka le sia ia vi ia le tua manatu sa maoni tapua inga fia tapua inga manuia ia e ala i le anga le leima le siri ese o le alofo le tua mo i tātou ia te manatu anisi sa le tapua inga ina ua tau maisi sio tātou au fai mai i wa fai ina ia e le mua umani wa pe o tala e masani ai ia lai ta ua na le tasi ale ai na malo ai de au le ia lai malo le titi a tātou i le ia vi ia le tua le nei aso ia e le o ta longa poa ia le nganga ia tātou maua le fia ma mea uma lo tātou fai le nei o langa i whawhila tuai pa anga uma lamo le nei por kalame ta lia fia o tau umo nei lava por kalame pe o na tau atu e leo se mātou por kalame mai le fionga le atua mai lava ke ne se o le whaaringa ia o le fina ngalo leo le atua tātou te whaanongo longo ai ia masanga tā pena i pe tātou mo le aso e fwoi mea tātou matai whawhile atu fwoi tātou whai launga ni nei ko la fiafi le sunga toina ia to ala whaafonu ia iaileanga le leo le atua mai ia tai tō ruaina o ia le nganga pa ia o le tua. Ia wa lava se fe au moli mo i tātou de nei fo ia fiafi wha. Fi loa i wha pitoe lau au auna ia taito leo lo fea ngai mani nei i por kalame. Maua pealo na maalosi le tino ai sili le maalosi whane nganga. Ia awa lava tiute ua fea ngai ai o ia peo le tala le tusi e le wha lea o ngā ina le tauti ngā le tangata au auna mo le atua. Ia e le tau seru atu. Ia le hanga le leo le atua mo lana au na wha muli mai fo i wharetua ma le wha nau ia le hanga le lei ma tāpua inga le nei fo ia fiafi ia manatu la no mailo wau ia lau whaia tātou tano no mātou tuanga le leo lo so i fua mai le langi mātou tuinatu me uma i ate oe ta mapi o lau tau singa i lo mātou ngola o mātou wana mai le tae ao
Se i o mai ne ia fiafi vi ia ma whawhetai a lo wanga le lei, le ola ma le manosi. Wa mea lofa foa i fua la o fio mo i mātou o le ea lo o mātou mana waina. Vi ia ma whawhetai a o e ta mai lo wanga le lei, le iso mātou poto, le iso mātou i loa e ono le anga le lei ma le siri ese o la o fio. Pe o nei fio atu le langi e wina mai le anganga pa ia. Tai to o ruahina i mātou i le nei a fiafi vi ia ai la o fio. Por kalame whai o le nei a fiafi wha mole mole. Ma futa mai o e la unga la o fio e vela o auna na te whale o ina. Au mai alo fina ngalo mo i mātou. Ia mātou i loa ai le vai tau ma le taimi o mātou i ai. O mātou i ai taimi whainga tāo le nei o langa whamanuia ia te ia malana suenga. Whamanuia e lau auna ia taito. Whea ngai mane nei por kalame, whawhitai le to mai mane manosi aso umata i tasi. Wai fua ia te ia wa lava tau tuaina o Samoa, ia mai mātou uma lava o whaano longo le nei por kalame o le mātou ta talo whaamo le mole, ta lia mai le mātou ta talo ta mā. Halatu ia Yesu le mātou wali i mano mātou whaona. Amen. Tele pele fa manu marvi inga lo tātou tamā ona o le mātango fie ia oi u leo fo oio. E iei tā leni ma mea lofa. Ia wai le ma whaona tātou whaia se taulanga pese vi ia masanga whaafitai ai le tua i tātou le whanau da ngutu leanga. Tau ia ona tātou whapei fo wai le lanu ia tātou upu pe ma whaifa ona tātou. Sipela ina le matau tia leo fofongia le sisiri esere maua lunga o le tua. Tātou whapefa tasi whamalana uno tā vitau i tātou oni au aunga leo ngā. Ia lea tua i nei i vi inga mātango fie. Ia manatu fo i eoi. E ono whaafeiroa i fo i le ai ngā tua li tamale alo male ngā ngā mafutaina lau whaafongafonga na i o tātou mātua so i fua mātutua. Ia o pāanga tō tino lava nei por kalame peifona tō mua le sunga ia al whawhiangainga ia mua vai mika vi ia le tua. E sene maa nei o nei. Saunoanga ia na sunga pa o ia sunga ia mua vai mika. Manatua lusu toru lata lusu wha. Ngo tama matua ia le sunga le whawhiangainga nei po kalami. E maa nei a nei. Nota maururunga ia e. Nga o upo e fofoa mai le oa le anga nua Samoa. A le ise lowe le ise winga. Pe a whai le ise fuata.
A le fo se fuata, le fo se wingo le lo, ale ma na ia fuata malona lo. Ne wa so ia tule sema ia ai koma le fa fenga inga. So I fu matua fo I sunga ya mo vai mika me se no fa tua me no falo ia le ka le si no tulanga to o maulunga. Tonu ele to siri sa matu fa mtanga le wa fei. So a ona nei me se fa mandianga sunga ia taito vi ia le tua ia per fa malo longa. Mane manuia o le atua I lau sunga le au whaarupenga, ale whale tua ma le pa ia o le ekalesia, misia fo I lau sunga, ue lei, o misia tātou maftanga, a o se whaamanuianga lava lau sunga I lau sau, ia ma lau sunga pa ufoi, ia nei pokala me o lo o manuia tutusa I sa mo I ta whae fia o le lalo langi. Ia, whaafilo e atu I tātou pa anga masani nei tula fiafi o le maua atu fongo teito. Le whaafilo ia nisi o woi Amerika le malo tele. Ia, ua lewa le fiafi Amerika le taimi nei. Natu pe ono I le lima I tula laiva vei Amerika. Ia, ua lewa le fiafi o lea lava e. Ma I moa mai lava e leo. I mātou o ona whaatau wa. Ia, o le susu o a fiongo pa ia le atua I aima fina ngano. Ua le sawa ringa wha le vai aso I ia le atua. Ia o le tātou tusi whaitau po fo I leola o whaitau wina, tu ina atu fo ini se vaengai e whaasoa mai e so usa o una nei. Ia I teime whaasoa ele upua le atua. O le whaamalo singa mai le mua le tusa le apostolo Petero lo mta upu e wha. Ia o lona whai upu e fitu e whaangata mai le whai upu mulimuli e sifuru ma le iwa. Mua le Petero lona mta upu e wha, lona whai upu e fitu e whaangata mai le whai upu e sifuru ma le iwa. Whamanuia le atua sa moa I lau whaafongafonga. Fietala iane le anganga o le atua. Ia o sa aune whai tau la na fionga pa ia. O fionga pa ia le atua. Ua lata mai le ngata anga o mea malava o le nā. Ia whaauta ai ma ia mātaala o tou ma le tatalo. Ia mua I mea ona maua o tou o le alofa nau o le tasi. A wao le alofa e ufi ai anga sala e tele. Ia o tou talia malanga o tou ma le mui. Ia taito atasi ma au auna o le tasi lea lava mea. E pei ona maua ia o le mea alofa. E pei o au auna pule e le leile alofa tu noa winga ese o le atua. A whai e tautala se tasi. Ia tusa ma le afionga le atua. A whai e au auna se tasi. Ia tusa ma le malosi wa foa ina mai e le atua. Ina ia vi ia le atua I mea malava. Ona o Yesu Keriso. Ia te ia le vi inga ma le malosi e whaavavau lava. Amene. Le au pele. Au atou te ofo I le tofutofonga pe o le afi. Mo o ia te o tou e whai ma tofutofonga ia te o tou. Peise I o se mea fou. Ua o ia te o tou. Ai whaapei ona tofusia o tou whaatasi I ti ngā o Keriso. Ia o tou ori ai. Ina ia fia o tou mare ori tele. Pe a whaalia mai lona mamaru. A whai e upulanga ina o tou ono le suafa o Keriso amu ia o tou. A wā o loo tū mau ia te o tou le anganga mamaru o le atua. O loo whaiwhaia o ia e I lātou a ua vi ia e o tou. A ua fo ina I ala o na whaati ngaso o tou ina ua whasi o ti tangata. Pe ngā oi, pe a mio leanga. Po ina ua asi fua I mea a isi tangata. Ai a whai e whaati ngā ina se tasi. A wā o ia o le kerisiano. A ua le maasiasiai o ia. A ia vi atu I le atua ona o lea lava mea. A wā ona po nei e a mata ai le whaamasinonga I le ainga o le atua. A whai foi e mua ia I tātou. Pe se arenga taanga o e whaalonga tā I le tala le leia le atua. Pe a whai foi e toi ina le mawhai ona whaaola ina o le ami o tonu. Po I whetu mai ai o le whaale mata umale angasala. O le nei, o I lātou wa tinga ina e tusa ma le finangalo o le atua. Ia lātou tu ina atu ma le ami o le lei. O lātou lava ola I le na whaia mea uma. O ia e whaamaoni. Vi ia le atua. E se le maa nei au lo whaato mua ia le mata upu lea e wha le tusila le apostolo Petero. Mo Petero le wha. O lo iai le unu tala wha pea il mata upu lea pito I lunga. O apo inga ese. Tātou te maitawina lava ia le soole nei o Petero. Ia
pe lava o lua i so o lava ia na vala au ina e le atua i le ngata i fale lea i le sami Kalileia fa tasi ai malona uso lea o Anterea o le la tatu te va i ai i le tele lava o le maftanga Yesu malona au so fifilia pe e fia mata mua lava pe telu se tulo pe fia ni wali mana tua fo yo pe telu le na suilo na ngo Yesu ma feta la ia Yesu satani aru ese ia o yo tua pe telu fo ile na savali mai lungo le vai na ua mana tua pe telu o ia lava e vai o so lava i me uma ia ina ua tatu va ia le fa la taina ma le fa fiti o pe telu ia ele fa ngofi a le taimi le ua lo mia ai le apostolo la na tusi le ua matua fa le nganga Peteru le fo ia longo ani si o la unga tasi le la unga ya ai o va tu le lima afeta ngata na li wa le la unga ya ele o sa tatu va nga po le ala va fe ala lo fa ir keusiano fi fo le au fa nga be nga ia e fola ma ta wa tu le upumoni ya ai le taimi le tua ya le taimi li wa ile tua le soifua au na fa longa tau le tangata tapua i le taimi toute le si le fiama o loa o le matanga o fiela upu yo o tala no i pe telu o le o tala no fa tangata matua ua matua uru le fina ngalo pe telu a fionga mamana le tua ua o nga fo ilona fa fiti le ua ia la ngone ina e le o se o langa le o langa fa fiti ia aina fofoa ma fau ma yai ma tongo ma yai se moe fou le la ua apo ia tu e ala i le nganga ma mana o le tua fa mari fai upulena a matai a ua lata mai le ngata anga o mea umalava o le na ia fa auta ai ma ia mata ala o tou ma le tetalo apo inga ia Petelu pe foringa mai o le fa ai loa tu le au fa fonga ia matangata fa longo ia fiongo pa ia le tua le ngata anga o le soifuanga ma le olanga le nei ia le taimi uma o le bona moe Petelu o lele la ngona ina e lau fa fonga mamana le ni tu la fiafi sa mo pa anga le toi fa o la le lua ia lofa le ni tu la fiafi o le ua toi fa ngua ai o ma u ke usiano le ni tu la fiafi e le tu mau le ola nei le u fa mai Petelu ua lata mai le ngata anga o mea uma lava o le na ia fa uta ma ia mata ala o to ma le titalo ia na pa wale o le me ma wale mata ala pa fo ile o le me e manuia ai o tatu nganga ile mele o le fa uta ona o le olanga sa ili le tua le titalo le se au penga e fano ai le maloso le filima na ufan e pe o le mana o le upu le tua ala le titalo ia mua i mea uma ona maua e o tau le alofa na o le tasi wa o le alofa e ufi ai anga sala i tele ma na ia ne so afai tau o upu e pa ia tuai le tangata mafatia ni ia fiafi se fuala au e tafia iti ngama le oi se si folo ta oto i ngase fa fu loma ngase umio le olanga o e fo e longo nota waso pipili mai mumutu ia paule o le fuala au e pa iatu na o le upu le atua ia mua i mea uma ona maua o tau le alofa na o le tasi i le tasi o wao le alofa e ufi ai anga sala tele o le epe fōlinga o lo tau la i le launga ma le wha malosi a Petelu le upu lava lea e wha mamafa Yesu o wao le o ngā tutonu lea o le moro lea o polo inga po tu la fono e se fulu o le alofa le ala au mai o fole fai upo iwa i o touta lia malanga o tou malele mui o te lea i o le afianga o tātou i le soifua lea e ita loa mui loa nia ai o mata upu le suma le ono le tusi leo e soto e se le mana i o upu hea au mai ai e soto le suma le ono le la fai tawina e lo usa o na de fata u ai ma toi fa ngua i fo ima e o lava ia tia ule te utala tu ele me fa na man malo fo ile o langa le mui pe ai tai le uso atangata ma le uso au na tutonu ainga ai ata po inga le ala fa mai fa mtalanga fa upo iva ia o tota lia malanga o to ma le mui fa fonga la se tato fa longo ile upu a mose le fa ilo atu le tele le mui o le nu o le tua o malanga matu ua ese mai ile tasile masina maso su lima le watu ua mai e kupito le lai feta ngisi atu ai le lawe atu le fia ai ma le fia feinu
a ua tau fo ima Mose ia wa latou alalanga fa mai se ana matou no nofo a Mose. La le me wa au mai i matou ine. Ana matou no nofo ai kupito. O la matou te no nofo i talange ulo fa mai e tunu ai tu faanga. O le e ta i mai le au mana male polonga ma lima sa wao o farao. O le ai fai tio la fa fonga lai le leanga o le meole. O le mui le fa i lo atu e Mose le au malanga mo le nu o le atua. O le soto le suru ona o lona fai upo e vana. Ua fai atu fo i Mose a fiafi e foa i mai ai e Iova i ate o tou o manu tou te ai o le tae au foi e foa i mai ai mea ai tou te mao o nai lava. Ina ua whaafonga ina i Iova lo o tou mui tou te mui ai i ate ia. Wa o ai ea i maa nei. E le o i maua a o Iova tou te mui. Amen. O le ase whamatala ngā Mose, wo pele le loto le whanau o le atua wo Yesu le ni tula fiafi. O le taimi a o te whai aile mele o le mui o le sia uso atangat. Wha mai Mose, awa, ya ngalo ya te o tau o le whamanatu o le whai launga Mose. I le nuu po le whengai ngā le atua, e le o maa ua le te tau te whai a mai le muinga, o le atua le tau te whai a iai. No winga e pa ia tu lava le soani le tua pe a fai o le foi la ifo le nei tau sanga ya ai tātou te le ola manu ma lo lava i le nei lava upu whatau wa o le mui tātou te i lo lava ele i mai mawina o lo tātou ali wha o le se te me mui ai e na sasa fe anu ma fe po ia te ia tau ai ma ele i ma i mau se te me o Yesu e to e te pai tua le wha o le tanga malana misiona langa o le misiona ya nga i pe i luma o a fo i fi tama vai ngol au so e le fa aruina Yesu se taimi e tau fo i manu o nu ale tari tonu le au so na la ala vale ngaruenga le tua ta si fo i leva ai ngai fa tu ai ona tini le ngaruenga le au fa ngaruenga tu tofi ona e la unga maile fa fe ngai lunga le pule la mo le manu i le la fuma mo nya o la fai atu tala o le fai fe au mo le fa le tua ia o le meo le na tu le o langa nei ale wa o mai Mose tau te lei loa isala e le o maa ua le tau te whai mai e le tau muinga o le atua. Aisea, e la ngona e le atua tala umatatou te whai o tala le lei matala le anga. Hamari whai po se furu. Ia taito atasi ma au auna o le tasi i lea lava mea. E pei ona maua e ia o le mea alofa. E pei o au auna pule e le lei i le alofa tu noa winga ese o le atua. Ma naia ia so leo niso a whai tau. Fai fo le te whaafonga mai nai te iei le ita i māsenga i le si manga tu tonu a inga nuu mai ka le sia le vafu i oi le ta mamare ti namalo tua oi i le vafu le lafu mamoi ma le au whainga ruenga pa ia le tua a le vali o le atali i ma le afafine o le uso o mafutanga wha le uo le teisi me au mai a te i tātou na o le alofa lavai e toi wha ngua i fo i ma toi au mai a le file moni o le tua e ala ilo na lofa tu noa. Whamari whai unga whai upuse furu. E pei o au na pule ele lei i lea lofa tu noa winga ese o lea tua. E pei o au na le lei. E pule e matua i loa fe tu nai i a whaafita uli malu i tau. Ma lea lofa tu noa wo umona ta pena ele langi mo i tātou. Whamari whai upuse sumane tasi a whai e tau tala se tasi. I a tusa mafionga le tua a fai au auna se tasi ia tusa male malosi wo fua ina mai le tua ina ia vi ia le tua i mea umalava ona o Yesu ke viso ia te ia le vi inga male malosi e fa vavau lava amen o le tau alunga mai le upu le o le amen o le famtala ina o le upu le amen i tonu o le tusipa ia o se tala e fai pea se mea e fa tau nuu ina pea e le mo le tangata ai o le amene tusa o lau tali atu e vi ia ma wha manuina ai pele sua fo Jehova. Ne whai mari wha matalanga i sete tā o le lui fo i moa au le ai e tala noa le upo le atua. A whai e tau tala se tasi ia tusa ma fionga le atua. O a mai a, o le fesiri ale o te fesiri ai a ui, o a mai a. O tau tala e ma o wola i mea ia e tala noa atua. O le me siri ngaleanga. O le ua masani mai loa mai ia lo fa tau va ma au ona nei
ia male au whainga ruenga tu tofi e le tua. O le tala noa le tuspa ia. Ai ama wala le o langa le ola i tua i le ainga. E matua ne ai ase winga o le upu fola fola. A le wa mai e le apostolo Petelu. A tau tala ia tusa mafionga pa ia le tua. A faifo ia au auna se tasi ia tusa ma le malosi o fo ina mai e le tua. Ina ia vi ia le tua i mea umalava ona o Yesu Keriso. Sau le whaateita inga sili, sau noa Yesu e o whaatasi malana au au nanga. E i ulava na, peye fōringa mai na whaatautau ina le alo pele to atasi o le tua i le vao le langi, ma le lalo langi le nofoanga i tā ua o le nofoanga o le uru po opo korokota. Ai tātou te iloana vi ia le tua i mea umana ia whaia. Le matua ma lie lava. Ia te ia le vi inga ma le ma losi e whaavavau lava. A whai e vi ia le atua i leonga tasi o le soifua ma lo uola ma le afionga pa ia le atua ma le tātou au nanga. Ia fo ia le vi inga i le atua. Ia tātou whapeifo tātou au auna e whatau waa. E le au ngalo tātou au nanga. Pe a whaatusa tusa i le whaaulatanga e le aise tutongi. Le unconditional love o le atua, o le mea na tupu mai i le fina ngalo a lofa o le atua. E le ono sa umea le leua whaia mo le atua. Ai o le alofa o le atua la veai. Na ofo ina mai ailo na lava soifua o le atua leva aia. Au a fio mai e liutino tangata. Le fa mai le Ioane lea evangelia e fafa i puelusu ma le fa o le atua o le anganga lava ia. O e tāpua ia te ia. E te tau na au na matapua ia tu ia te ia i le anganga ma le fa maoni. Au le ua sau le anganga e liu le tangata, e liu tino tangata, le atua. Ua sau e maliu, ua sau e peo se au na le whaalolongia i le laulangi. Ai le i whaaoa ilo na tūlanga o ia lava o le atua e ono matatau ia te ia le vi inga. Whamarifai pa suma le lua le au pele, au atou te ofo i le toftofonga e peo le afi. Ua o ia te otou e whai ma toftofonga ia te otou. Peise i o se mea fou, ua o ia te outou. Le eta ua le afi. Tofotofonga a ole. Afionga fo ia le atua e wha atusa fo i le maai o le pelu. Ne wha mai ia. Le tustala e pelu le e pelu e whawha i pusuma le lua. Wa o lo ola le afionga a i o valo matuanga lua e foi. Wha mai e o lava inga unga tino ma a ano ivi. E o iai le sulu o le pawa o le upu le ale atua. O le upu fo ia le atua le ufa atu saina le apostolo Petelu. E awa te ima o wafo ai se toftofonga e lulu ina ai lo soifua. O le uanga ngana mai tangata na soifua mai ti ngaonga onga. Pe fo na ia le apostolo pe o Paulo la to i Korinito. Fa mai na tutui fa atoru mai e satani lo nei tu. Ai fa mai fa mtalanga le atua. O lo ulea lofa tu no Paulo e lava matotoe mo oi. Tangata na ui mai pua ngā. Na lato talia ti ngaonga onga o le avea. Mata ngata ua laai le upumoni. Ua au na mahola i le afionga pa ia le tua. O ani tofotofonga sa moa pa anga le toi whaola ola le urua ia lofa le neitu la fiafi. O avea pe o ni tofotofonga o le aesi i lima ma e solo muli ai. I lo nuu lau i kālesia. E ato tono le siso manga o ainga. Fa maila apostolo Petelu. Awane i o tō wofo ai. Sa tani lava ia na o na wha umatia fasioti sola. Pe le Ioane evangelia mata upu se furu fa upu se furu mai le isi si me sa ui sa tani. Sa ue ngaoi fasioti talepe fa umatia. Fa mali fai unga lawa le fai upuna se furu. O le Ioane se furu fa mai fete lai nga Yesu na o sawi na i o tō maua le ola. Ma ia maua atili ai lava. O tofotofonga ia wana o se taimi. Na o se short term. Ai o le manuia everlasting. O le mea e whaavavau, manuia o le atua, mai le mea lai titina ai, fi nau ai sa tani ma oi. Tātou e fiti no fie se tūlou le ngangana. E matua ilang o fie nei meni ni. Ai o le alofa tū noa o le atua, e whaavavau mo oi moa. Pamari whai pa sumare tonu. Ai whaapei ona tofu sia o tau whaatasi ti ngau ke wiso, ia o tau ori ai. Ina ia fia o tau mari oli telepe a wha lia mai lono mamaru. Nea lau to e tapu e mai e paulo le au ngā o toftofonga
e lulu ina ai le kerisiano e pio le afi. Ai sea, ale muri mai le taui. Fa mai e tofu si hai whaatasi tātou mati ngā o kiriso. Ia o tau ori ai, ma ia fia o tau, mare ori tele pe a whaalia mai lona mamaru. E lua upu mana, ia tā umarwhai upu le sumane tōru, fia. Happy and rejoice. Mare ori. O le fia wana o se vai taimi lava e ngata ai. Mai ni e teito se mea alofa i te au au fia. Whaatau nei sa o mea alofa po le ase ta avale o te ofo atu na uso nei a apuru ai la vea. Umare fia. A o le upu le ori. Le ana tupu ia Yohane le papatiso. E alu atu ale aveai. Ale tupu e vavai e se mai le ao le tangata i le whare pui. Ala e pese a. Ai se a o le tino aia e whea ngai mati ngā. Le whamai aia. Le apostolo o le tei. I tofu fonga e pio le afi. O le tino aia o le tino oti. Ai o le anganga e le mawhaise isi o na whasi o tia. O le mea na o le atua. Le ala e mana ia. Ai se a. Tau lau na tātou fia e o ngatasi ma le ori. O ati ngā olu i tau o le wala uina. I ngā ruenga i to tono le ngā ruenga pele le atua i punonga mai kālesia. O lo o ia i le tau i e tele mo i tātou. I le whaalia mai o le alo pele o ke wiso na manu malo i tofu te fonga winga ese e pe o le maai ma le vevela o le afi. Fa ma le fai pasu ma le fa. A fai upulanga ina o tou ona o le suafo ke wiso amu ia o tou. A wa lo tu mau ia te o tou le nganga mamalu o le atua. O lo fai o ia e ila tou a uavi ia e o tou. Ma na ia o nei lui. Ma na ia o nei lui te tele mo tātou. Tangata fia tau mo fai. Le au kerisiano e tātou te o amapa u tātou solo muri. O le atua e le i fai ina e ala ilona alo pele to atasi. Le ua malo ke wiso wa fio atu le langi. Ai ofo ina mai fo de persona le mava ai ole ai ngā tua. Fa mai e ti ngā whaatasi ma oe maa umai tātou uma i o tātou vai. A whai e upulanga ina o tau ono le suafo ke wiso amu ia o tau. Fa amu ia leolo o mai le launga a mata Yesu le mata yo lima. Mata upoe ono mane mata upoe fitu. E a mata lava i fa amu ia e iwa. Ai atala no mai fo i kalatia. Ia la fo i atala no mai kalatia i fua o le anganga iwa. O ia inisi meo e mana tua ai le foi numera iwa i tono tuspa ia. Ia e a, le au ngase fo ia naiti ngā mafatia. U maso sola isala elu e toa iwa ai fo i na ore tangata ese. Fo i na ore tina le pele e toa tasi avele vi inga i le tua. Ai a le wha manatu le apostolo Iakopo. Pe tausi a toa toa i tātou i polo inga e. Po tula fono iwa ai le au ngale tasi. Le mawhai o na tā ua. Le au moia mo i tātou, le tā ua, o le wha amu ia. Amu ia e, a mata lava le la, unga le a Yesu mata apue lima o tuso mātaio. Amu ia e loto maulalo. Wa e o la tau le malo le langi. Ma na ia o le lisi o wha amu ia e a mata tala le loto maulalo. Pa angari u leo le whaunga ngana. Lea o ia le mata pia le maana ia. Tu lau de ngutu ma le afi e sai e te amu lo whatau wa. Lo taupa ia le anga o sa mo o tupu. O he ma tamari i mawhaila unga, o whare tua matausi o aunga whaapai. E asu sunga i whaafenga inga taulangi i pūnonga ma e kālesia e sāiro ngutu se tūlou. Ia te au le hava ma le mi ngao ma le hava, ma le whaalo alo tele. Tau lava ona tāla i matau o tupere fina ngalo o le tua. O le upu tātou te lave vea i le upu o le tua. E whaamasino i nai fo i tātou. Tumu le langi tangata loto mawala lalo. E le whai le langi moni tangata. Whaata e lunga. Ia ma le olanga fo o le tau tala atu e le ato atoa fo. A marifai po suma le lima. Awa fo ne iala o na whaati ngā ina so o tau. Ina ua whasi o ti tangata. Pe ngā oi. Pe a mio leanga. Po ina ua. Pe ina ua asi fua i mea isi tangata. Le tala noa mai le apostolo i le upu leo lea. Whaati ngā. Whaati ngā i le uso a tangata. Ile a. Ile mele o le whasi o tangata, o le ngā oi, le ami o le anga. Ia, po le isi fo i meo le asi fua ma, wha maa losi, mea tō tino isi. Tele le whanore so i fua o, tātou tangata i sa mo i tua oi. O le ale mele, ma sa ai le toto i motu i sa e matu, nu ese o le laulang, o tua oi lava. Tua oi o whanua, ia me se fo le pule wha sili. Ia e tu tasi ale pule wha vavau o le langi. E ala i le tua fōfōa.
ne wa au mai mo tatou te le fo usi taimi tatou te whaati ngā isi tangata ai o le atua lava ia ele mana o le atua e ti ngalo fina ngalo malo fa moe moe o le atua e alofa mai pea pe te mai pe te mafatia pe te mamau ma o lata lata ma o mamau foi ma o ese ma le atua ele fati ngale atua o le ata lava o talava fata oto le li luka suma le lima le ma moe na ese tu ua le iva suma le iva ele leo ma moe aru sa ili le tasi le tupe na le ilona matala mai le ula tupe le fine salu malanga le fale ai se ata ua le mele wa ese ele fata uva ai le tua le wi fa mau mau o na ese ai ilona faitalia toi fo i maitalia le tama ai alu wi fo ai le u leo le manui e tutono le ai ngole tama matua fa mai le tala tamata e ta te no fo pe ma oi o u me mo fo o au ia le wi ngole avea mali o ainga le ana tala no atu ai ia le au na Elia Elisaia ina o sauni Elia e tau mawai maru le asio o pokalame le tua fa mai leo le tala Elia ia Elisaia la se mete mana o ai ai fa mai le tala Elisaia la na au na le profeta o Elia fa alua mai lo wanganga ia te let or receive the spirit of God be upon me ne matua mana ia fa alua mai lo wanganga ia te mana ia o le tofinga naoli o le tamale ai ese ale fa rupenga to tonu o le ngana sa moa o le ali o ainga o mali fa yupo suma le ono ai a fa ye fa tinga ina se tasi awa o le kerisiano awa le masia sia o ia a ia vivi ia tu ile tua ona o le lava mea ia le au kerisiano le au fi nau le au sa ili le au fa tu le ne tu na fiafi o ani lu tau na ete fia ngai ma o le kerisiano awa te tau solo muli ai pete fefe ai o le atua o lo tarita o le atua o lo tari pupuni o le atua o lo tatou lafitanga o lo tatou olo ma lo tatou malua papa o le atua fa mai taua o lo tula ima e laa ai tau Yehova ma oe pe ona ia fai ai tangata e faalango lango ma fa atua tua ia te ia fai upa sumari fito au tatou i tau fai unga le tatou fa asoa wa ona po nei a mata ai le fa masinonga i le ainga o le atua a fai fo i e mua ia i tatou pese ale ngata anga o e fa alonga ta i le tala le leia le atua fa fofonga la i le fa matalanga le atoia ina tapuni le fionga pa ia le atua ia ole a faita wina i le usa au ona nei ia le fa adinga le suma le tasi anono fa upo suma lua e toe fa mautua ti de lau fa fonga le angai e mori mawale isi mawo de tuspa ia fa matala le isi mawo de tuspa ia le anga fa matala ina ne lava upu ele sa o male atoto fa dinga le suma le tasi anono fa upu mua usi mai la ia to fa fonga e fa matala ina fa upu le suma le fitu o fa le ina atu fa dinga suma tasi anono fa upu mua fa mon na tuina mai le ya chau le u e pei o se to o tu mai fo i le angelu o whapea mai tūla ia i nā fuatia le malu o le atua ma le whata whai taulanga ma e o tāpua i ai. Le alawa au mai amo i tātou wha mai le tangata i le taimi wa whate i ai le au nā le atua wha mai o ane na ia wa ai ma te i ai na ua tā mai o ia e le ave fe aua le atua i le u e peo se to wha mai tū i lunga fua le maru mata ngata o lo tāpua iai. Au le loto a, fa mai tuu le nā, monu ese. O le hale winga, le to e whamatala ina le whai upule suma le fitu. A wā o na po nei a mata i le whamasinonga i le a inga o le atua. A whai fo i mua ia i tātou. Pese a le ngata anga o e whaalonga tā i le tala le leia le atua. Woe, a anga a le to e whaola le urua i alofa. Na ona so atu a. So tuli so tau au le upu tau longo le ne tu la fiafi awane ngalo ya te o ele kerisiano sa ili tu mau fa tu i le tua e a mata le fa masinonga le tua ia te o ele ma u i lore tu spa ia a o le ata le ta la mai i le fa linga le suma le tasi le vaenga o le fa upa suma le lua fa mai tu le loto a o le ata le loto a o le ata na nu ese tu le vaenga na e fua muri au le toi au mai al fai upule suma le fitu e ala fa manatu la apostolo Peteru
a wā ona po nei a mata i le whaamasinonga i le a inga o le atua. A whaifo i e mua ia i tātou, pe se ale ngā taanga o e whaalonga tā, i le tala le leia le atua, vi ia le atua. Whamaila ma le whai upu lei, e se furu ma le valu. Pe a whaifo i e toi ina le mawhai o na whaola ina o le ami o tonu, po i whetu mai ai, o le, po whetu mai ai le whaale matau, ma le angasala. Mana ia o le inga le au mai le fesili le ale apostolo Peteru fe bisuma le valu. Pe a fai fo i e toi ina le mawhai o na whaola ina o le ami o tonu. Po i whetu mai ai o le whaale matau ma le angasala. A fai o le toi titi ale maua so uawa noa, so uawa noa o oi o le tangata sa ili ma tangata ami o tonu i le atua. Le ala a mai le ruinga. O whea lai. E tau maua ma isa wa noa o le tangata whaale matau ma le tangata o loo i le lalo langi. Peitai, tātou te le fesiri ngia le fina ngalo o le atua. Fina ngalo e alofa tu noa o le atua. O le atua fo i e le pe o le whaai. Unga ma le wha masinonga le tangata e whaai tu au e wha le tino. E wa ai whai ama so tanga. Ai o le atua wha mai e si sila i le loto. E sila fia le loto ua mau lalo masala mo. Ma matua fo i atu i ate ia. Wha mai leo le tātou. Whai upu muli o le tātou wha soa. Whai upu sumale iwa o le nei. O i lātou ua tinga ina e tusa ma le fina ngalo le atua. Ia lātou tu ina atu ma le ami o le lei. O lātou lava ola i le na whaia mea uma. O ia e wha maoni. Vi ia le atua. O ka se lu i le ua. Wha atini mai i le la unga le apostolo. Wha maa losi mo o e maa ule kewisiano. Tau mawhai. O le kewisiano sa ili e whai maso o muli i a Yesu. Pe ola pe oti. Ia tātou mauti no, tātou o tangata o le atua. Whamari whaipa sumale iwa, o le nei, o i lātou wa tinga ina e tusa ma le fina ngalo o le atua. Ia lātou tu ina atu, male ami o le lei o lātou lava ola, i le na whaia mea uma o ia e wha maoni. Le ale fina ngalo o le atua, mai le mika na e ono whai upue, e valu sole, ua whaali atu e ia te oele me le lei. Sa fo se me fina ngalo ia i ova. Pe ale o ia mea ia whai le ami o tonu. Nau i le alofa. Feo ai maloa tua ma le loto wha mawalalo. Wha uo ma Yesu. Feo ai maloa tua e le na o se taimi e le na o se aso. O le atua e tau muri. E mua au e muri au i lo so i fua malo tato wola. O le atua na iai whaatasima oi o talane i le oi mati ngā o le tino. Fita i tunga i mai wha umi o le olanga. I le taua fiafi o le soifua matua le au whainga aruenga tutofia le atua o pensiona malo lo maola tau whare tua ai hale pa ia mare mamalu o sa moa o fie e whaalongo longo e ala ia fionga pa ia le atua. Ia tau ia ina ia avea e neife au o loo wha au tuina toi whaola ola le urua ia lofa o le atua. E le o ngalo oe i mea nai te popole o e ti ngama e mawhati ai, po le ale ita, awane ngalo e le o ngalo o i le tua. Whamare whamatalanga, al profeta o Isaia whaiwa whaipo sumani lima, pe ngalo e le tinala na tamau na whaasusu, a whamai le atua Israelu, e le ngalo o i a te au. Whia lava tātou te, iai e le ngalo o e Samoa i le atua. E pele oe, maha uma i tātou uma, le angana maliwa Yesu, e pe o le autu o le whaasoa le nea fiafi, le alofa toi whaola o le atua, mo o e le kevisiano, ia tātou iai le langi, ma le ola e whaavavau. Ia, o le ase upu, a ngata ile mawhai o tangata, wa te le atu, tō whaatu ina, ilo tō whaiva o tō matua whaitama, le au whaingaruenga tu tōwhia le atua, o la o tō matawha ioi lea, whea ngai ma le awhionga ia le atua, na o so mātou sao e whaapipi atu le malamalama mūtele, o le awhionga ia le atua, o le sulu ma le malamalama i o tātou wala. Whamanu ia le atua i whaiva, whita i tunga i le uru whafo ma le uru whale, i le vai asolona whao le a tātou la asia fo o nei masina, tau whai o novema, su enga fo i rofea ngai mana i a tātou whanau, e hale tāpua inga na i o tātou mātua, so i fua mātua i maota malao, no fuanga whaapitoa, e hale, susunga pa ua le au whainga ruenga i le mana vaina ma le launga ina le upu, turi manu mata whae fio le lalolangi, lupe whaalele ma lupe tāpua ia, fio anga ainga manu o lo ta se, a musia ma ino sia msawaina, ona le upu o le atua,
ia fai malolo ina la o tō ngā luenga. Whamanuia le tua Samoa i le nei tū la fiafi. Whamanuia fo ila na au na matua taulangi sunga le o ia teito ma le whalitua ma le no whaaro. Tai nane o tū langa whaaru pēa o le no whaato o le ekalesia. Sunga le whaafenga inga ma le whalitua o lo o asu asu vai ai le sunga i le o ia teito ma le whalitua. Whamanuia fo i le tua i le uso au nei. Tai mai fo i le tua i le fo i atu i lunga le ala. Whamanuia le tua lana au na mal faletua i le polkalame whaahi o le nea fiafi o foli mai. Tatou whaai u le talu. Lo mātou tamai o le langi ma Yesu ke wiso lo mātou ali whaaola. To ai malenganga pa ia lo mātou fisoa soani siri. Wa toi wha manatu mai lava wha maro singa ala apostolo Peteru e ala i lea nganga pa ia o le atua. Mo i mātou o keusiano fe momo wai. Keusiano pala ai. Keusiano mātou te si lima ngofie. Ai whaafitai le whaamalosi na ia mātou langona ina o lofina ngalo a vei mātou o toa o le tala lelei. Pei ona manu mālo le mua au o le tala lelei na fio mai le lange liu tino tangata na manu mālo le tunga mauma le oti wa fio atu e fio lo tūtau matau e whai mapuru vangata mā mo i mātou. Ai au ina maia le perisona o le ainga atua o le anganga pa ia. E ti ngā lofa mafiosoani lo mātou vai. Whamanuia sa mōle nei a fiafi. Nuia o tangata o eo lo whaafonga ma mai moa mai le nei tu la fiafi. Me uma ua mātou tala noa ina ia whaia e tele ai pia lovi inga. Whamanuia le tautua le nei le tio ma polkalame ese o lo fita i tunga ai alo matama whanau sa moa. Whamanuia nei o mātou ta mama tina mātou tua e o lawa ila o whainga ruenga tofi pūnonga mai kālesia. O inisio a inga nuk mai kālesia o a whewha no noanga o na mala au le oti ia iai lau wha mai senga. Ia mātou whanau, isu enga tau wha ui u mare sauni atu i rau ngā tongi. Mātou te talo ia iai lo wanga le lei. Tūmau mai ata mā, i o mātou lungo malawa le lofa tu no lau fio. Le fi le mua Yesu ke wiso ato aita mā, male maftanga mā whana malawa ngang sa. Nei eo o le wha avavau e wha avavau lava. Amen. Ave lo
Se pongari o Peter Crichton, Amilo Wola Yao Nga. Mai atu ari tātou Paul Klami e pera pōna maro le te nuu, toi whaolola, leo rua i alofa, tupene ina sunga to ina atu ana po wina whaapunu, sunga to ina a polo reo pena, ma alofa aptai ana au ona, po ia tuia manias whauponga po nā Paul Klami, leo sao mo pe a tātou lia le alofa, maranga leo lo tātou tua. Te tono lo o manuia lama le maro le te nuu, mnau whaasaunga nei po, le po le sa so pito November lu olo pa e mase wo uta po inga pa malo pa tai po i inga le tua ai manuia mano longa mano ta to tunu au penga ben to pia le tua no pa no mano e wasa mo ata au pa tai o lama ya no pa nau pa mia le ri le ua ta to lama le tu la spulu ya ai ta pena mai lo ya pasta titi sal pe mo per tu ya tani o ta to por clame manu malo le upumoni. Smaila wa ponga Samoa. Nearly ia tachala lau whaalo ia matala whai totoa olo Sauni Italia le pai mai o lau upu la wafionga o te olai o lau upu o le sulu i o uvae le balaba foilea io wala e papoto ai patonu ai le soi puanga o la upu e paia e ai le mana Thank you, Father. Wonderful Savior. Wonderful Jesus. Praise God. Hallelujah. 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 Aulia maile ne afiafi mata ngofie tama. Hallelujah. Mata aulia mai ono lo lava lo fatunoa. Whautai tama. Se afiafi fo ua whapol kalameina tamai. Au auna I mal wha maulalo. E tu sai malau upu. Hallelujah. I le fsoswani malinga lua o lo nganga pa ia tama. Praise God. E siri lava wala, siri eselo walo fatunoa. Amen. Sitia iace oe me umalo mata watua vela upu tamao se. Whamonianga I loto. Praise God. So se samo la whafunga ne fianfi. Hallelujah. Whawhilua I se mana o ngata maa whamalia I se ngā lala whasa loto I se loto o mawhatia. Sitia ni avenga ngau sia ni amo I le mana o lau upu moni. Amen. So se mai o e lava o le fomai o fomai. Amen. Whapupula I ni mata o e o tau waso whaleanga ngata mai ala I lau upu. Hallelujah. Lo fina ngalo I whataunu ue leo le loto le tangata. A whaongai na I ola whatau waa, ua nao ni au le whatau waa o mātu tangata. Hallelujah. Hoi o le tua te sila fia mea oma. Praise God. Mori maula uputa mai te le fina ngalo I whano se tasi.
Ai o tangata umai le salamo. O alofa tamai whaalo loi la mateina, si o lava ina whai wina. Malupui pui au tangata i so se meo ia i o alofa i le mana o loto to vi i o e nei ma so oma. Hallelujah. Nā le whaaftei tele ma le whamaulalo. Ana le si au nolo ua lofa tu nona whatau nui lungo le santau. Lau upu lo mātou atu e le foi fua. E manu malo ia i e whawawau o ngaluelo o nganga pa i o le fsoswani siri wa e fuai. Amen. Praise God. O leo lo a fio tu tonu o tangata. Hallelujah. Tu mau ia tu ole vi inga nei maso oma. Hallelujah. Praise God. Ala ia Yesu le whaaftai le nefiafi. Hallelujah. Amene mamene. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise God. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise God. Ia vi ia le alofa malanga leo le atua ele nei fo itu lao le afiafi. Ia whapenau na whatalofa atu, whawhilo ai atu. Por kalame manu malo le upumoni. Si o tātou atu no pele o Samoa, i le swafa whapepele o Yesu Keriso. Whatalofa atu. Whatalofa atu fo i so se Samoa lava, susunga whawhengainga mo la tau whaitua. Tai o so se tōbine lava. Ia mai se whea o sino Samoa. Ta māmatina matua, uso mtuangane whapealo ma whanau. Whatalofa atu. Whatalofa atu fo i so se tasi lo whapenao na no whatapuai. Le nei por kalami. Whamanuela fo i loto. Le nei por kalami. Whatalofa atu. So se tasi fulo no whatatalo mo le nei por kalami. Whaongaina lau au na whatau waa wale upo fulfola le atua. Whatalofa atu. Whatalofa atu foi le tamā polau au na ia taito. Mātou ngā lue foi nea fiafi. Mā lole ngā lue, mā lole sa i lau sunga. Whamanu e tele le atu e lau sunga ma le ainga vi ele li. Ia o te whatalofa atu foi le auso nea fiafi. Sunga whawhenga inga mo lātou whaitua whapele auso. Ta tono lo tapa i mai nea fiafi. A fo lau foi lan au au na le nea fiafi. Mā lole ngā lulue. Mā lole alofa i le atua. Malo whātua e Yesu Keriso. Pi ia tamā, ia me se fo ile whanau lo tapua i mai nea fiafi. Lasi se whatalofa ia le sunga whawhianga inga foi. Ia pole au na whatau waa, le avia ma awhi au nea fiafi. Mai le awhionga pa ia le atua. Ia whamanu e tele le atua i lau sunga. Whamanu e tele le atua i pukalame le nea fiafi. Yeah, me se for fafonga anga si o tātou atu no pele Samoa. Praise God. Viele li. Praise the Lord, praise the Lord. Yeah. Viele li. Pe alua nea fiafi o tātou whawhetaia le tua soifua e le mawhaina lanu ai. Lona alofa tu noa. Ia ai. Wa wina i tātou i le upu ia po le tangata ua langona le salamo mo ni ma fatutua i le taua. E ui ana fatawaa le tangata. E ui so tātou vai tau mawhai. Samoa. Ia o ia lavo le tua te tau mono me ele vi inga. Ia na ua whaleo le fatalo fatua siau pele ne fiafi. Ia. Ia le li. Le lofo tamā. Ia. Anga le leile tua ia joy. Ia fatalo fatu fo ia li. My dear. It's an honor to serve the Lord. Amen. Yeah. Not only the vow lo te lava te ngata ma le tua i le vā fui o sio to rua ma le tua. Amen. But it's also an honor to serve the Lord together. Amen. Praise the Lord. Ia leli. A tia alo tātou whatau wā. Ang le leile tua ia joe le nefiafi. Whaafunganga le nefiafi. Praise the Lord, praise the Lord. Wonderful Savior. Praise God, man. Ole walu tasi tolu fa oli maiva ele no meren faina e wala mai pe mana mia se fsoani. Ja, ole walu tasi tolu fa oli maiva. Ja pole no mero falele na, ja pole o lo fitu ono fa falu o tasi fa. Ja, ia leli wana ni wa una fa ta wa ma tu tangata. A ole I folaule ne fiafi e ele pol kalame o lo ua. A few weeks now, taluna amata, o se tasi whai tuto o te tala I le tua. It's an honor.
E pe ona whaafunga sa mo whainiso teini ia on talatala no atu. And it's so very easy. Ia ona ta whaataunuina ia Paul Kalame mwhainga live I longa le Facebook. Ia ai Peter Iani. Ia ole tangata whaatau wa le tala noa hantu Samoa. O matu tangata whaatau wa. Ia tu loa I le so ngā oso ai whaise mea. E le so ngā. Praise the Lord. Via leli. E mantua ai ni tausanga mawai ma le telefo teimi. Whai malanga foi Australia ia nisi foi la usol o mantua mafuta. Ia pon tawainga foi Australia ia o kelanga nga pela ngona ile loto nama le leo nga me ko kele suma I loe. Me ko kele sifi mai ngi. Ia o lau tali la masani o tali mo tali foi na o mal timi ne o tali so ia. E ke loe, whai ngo vieia. Whai ngo vieia. Nga le kongi al pasese o lo I Australia mo foi ma ia tulo ia o le fapeu o le fo o ia tulanga foi mo foi na o foi Australia mo foi ia o le tali la masani no tali fa tu ate lo me fengata o le fenga kele lo so lu ngol vale le walu le foi mai le tu o galu amen me fenga la me nga o ko kele yo kangaka so isi o nga fa leo ai le uska I le tua. Nga kam whaile e kau e mai le tua e whapipi e le melenga mga oi whai. Ai le melenga mga oi le tua. Ke le yo sa mua whape nga. Ai ke whafonga nge fiafi. O le tua te le yo sa mua e kam whai a koso mai le tua si mea lai lai ke mga oi Mga ola ia kam whaile su e mea se maur kuspa e kukusa malmele ke mga oi. But deep within, lai te langona so le whetala I le tua e te e wharinga mea. Ya lua fai ya pau o le tua lo fai at the same time e le ulangia e se tangata le tua vi leli praise the Lord onala alu yelta tu por Kalame fia tolu fitu ta sinima I tolu numero fai ne vala mai ai a emana mia se feso so ani so se vaenga o le upo le tua e te mana mia le so ani ai lenga te leo o le tulanga onia o onga e te tau po onia o onga fu I le te tau ona fa malosia Mafua ia o nale la tau to yelta to o fiafi. O le upo le ma ele nga ai le tau. So le fingo fil nga upo li. Ele fingo fi. A to e famatala se famatala lanta mai tu I ele malosi alu ia yo kupe your commitment, you know, your sacrifices throughout your family as well. Ai umangi so le. Ka lo fa se tu loa. O ke ia e nga o ke mi muri pe fa se o me la fa ia ke lo sala mo ia fa pea o sorry o se kia ai o ke mi muri buio o la fu ke alu me la ro ka ka fa pau mo ka le amana ia le tu ala sa lotu sa fia le lotu fia e fa me le lotu once again Samoa e esalemengo o le tangata lotu esalemengo o le tangata ua au auna ma le fa maulalo ina ua mua I salamo ma whaatua tua I lena mua I alofa mai o Yesu ke riso lona suafa. Amen. Two different story. Hallelujah. E peise ia e kukusa wa vai foi al foi le loku, al foi le si le loku ka foi o me ka poinga. Al mana ia tala tuspa ia e le o liu le tua. O lo sa ili le tama ie tapua ai a te ia I le nganga o le nganga e wha vai le mea moni. E muli ku ye le fa maongi ai ole fe auna ta oto ina mala upu moni na ina ole truth me moni e te le ele ngatala te tapo ile nganga a ole nganga fa vai ile me moni praise the Lord e ui ole feta la inga mala saunoanga Yesu na fa yatu ile fa fine isela eru voile le te mina vala walinga hallelujah e vai manga ku vai mai ya ele fe ave ia me yu kai ma sa maria au kanga kai sala lu kanga o kupunga mai umar ko ingo ai o pelamo ave mai si lo mo ku ale ave mai si fa vinga mai e o ma tole o le vai le ma tu tama o Jacopo ere fe ave ia me ka ko ale tio foi mai l'apostolo Paulo o le mana o le toto le o Yesu ke biso le ngata wa mawai so ka ko le inga ave mai ua ma fai no to pipi ai ia tasi le sa to lua. En faina te tala le loto na upu
kaka Israelu ia manuese a wasa waka ko o le kemingi wa mwhenga pipi i tātou ai a pipi foi e le pipi inga maileo Israelu e maila ko me Israelu foi ko kongo le kalesia le i lise me whapenga ti whafonga le matuto ai le mai me Israelu foi ko kongo le kalesia wa vai ke le whainga ai kalesia wha la inga ngika mia ka iri ngā pū ma ka whainga ofu pengi ofu kanga ka rapi foi kanga ka suti se wha mole se awale tu lo wa kika awale copycat mea e tu e pe me Israelu ia awale fia Israelu mal fale kongo le mesuli e mai o lo sa ili le tama i e tapua i le nganga e whawai le me moni o Yesu e taula iei me uma a tala noi le upu o ia lava lea praise the Lord ai koe kau whapipi fo inga koe kau whakalainga o ngaka kai rumam koe ka whainga mea ka ili ngā pū si ka alo whai vi ia le li e le o langona e o tolu maliwa Yesu. Let me say this again, even though if you claim yourself o si whai au whalainga, e le o langona e o le maliwa Yesu so. Hallelujah. E le mawhai anga lafi ka koe ka ku skaili foi Whamele tala le apostolo, ma e le ngā e le te tau. Le Roma se fulu le ye le upu le wau ye faso le nefiafi. O na foi le la tala le nefiafi. Ma kau kia me ngol ma e le ngā e le kakau. O lo yesi pol kalame o le ua pe no cha ua. Whawhetaia i le tua. E whaingo ino le tala le lay media network. Ia o lo o mawhai whawhtai le tua i le alofo le tua i le teimi le tua. O lo wha taunuina le pol kalame live. Ia so tonight te tasi e ama te fitu le fiafi. Ia you are most welcome. Maua se awa noa, o le porkalame fo na lo ma whainga live fesoka iai pe ke fesiri e fo i sa fesiri. E ma whai lava o na. O lo iai se awa ona fo i lo whafoea le porkalame. Ia o le whasoa fo i na whasoa i si awa ona le ina ua mua maile nei awa noa. Ia ua whafofonga fo i maltotoa. E whatu si ata whasoa i si uso vai. Ia e te whafofonga fo i maltotoa. E leo se tala ingo se lotu. Kako ki kalangoa i le whamtalanga pe tatu te tala noa e whatatau le upo le tua ma le awa o mai o le upo le tua i o tatu tangata whatawa. We don't want to even waste our time e kalangoa ngi mea ngi loku langa i le sao se si se loku sole. Se whamule mole. I le sao kako se loku. E fia mapo loku. O ngai loa i e kele i langona ina le maliwa Yesu. Elo po Yesu na lafo si kinganga. E funa e. Peko ke kapua i ngai, peko ke kapua i la, peko ke kapua i ukan mau manga Pe maia, eleia ma, that's not really a matter. Mai, e pauale, e taua ma o ngā mamana ia ma fia whafufonga iai le tua, o le tapua i ile nganga, e whavae ile me moni. Si e watu se fsoswani le ia, na ia usua kerishano, whafufonga le matato, we even walanga o le mana tu fo ia lo fia tau si sapati tu lo si Samoa fia kau si sapaki maria lo loko ia se ia o pele po le tua a faila e se a koi mana me i o kafa ia maria o le lo fona o le tua a fe ke le fia kalia pule o e faila o filfiringa e le fa ka faila po le tua. Praise the Lord. O le winga whamtalanga fia so sonia toi ni uso a kerusiano uso a whawhenga i tulanga tutono le tino keriso via le ring. We even le manatu foi le malangona. Hallelujah. Le ai leo tueta leo matu lo matu tapo ila so sa o le so le ko so fu mo ya Yesu Kristo. E leo sa pakila langa maku kapua ila so ko so fu mo ya Yesu Kristo. Listen fa mo le si si fa fonga matu even la so sa e leo sa so fu nganga so fu mo ya Yesu. Tatu wo tala tu spai a foi les farele le no maliwa. Tala tus pa ia tolu po tolu wau. Tolu po tolu wau. Ia okay as farele. Po les farele malama les ko ngai kasi. Po les ko ngai malama la salua le wasu sa. Alele ia kol kala kus pa ia ko kolu. Po ole asu sa malama les so fua tolu na po fa kwa ko se fua ma Yesu le. Ile va ve ole por ka ole asu ngafua. Ia fale kongu ka ko vie le minga ma o mele fe mai le ele ole aso sa paki o ka ko ka po ila so sa o le aso so fu mai Yesu Kristo mena tau ai tato voltu spaia o ke ka fa mole o si ngao ka ko uru me sei o ma kwa leva nga pepese sa mo a pese sei ele o sa mo uma o lo ia tanga tau walo fangia fa popula ina le tu o la to mata fa le nga pa most to tanga te sa mo ka kia yo fale kongu le ya sa mo via le lia o ke ka
Ka kuol ku spaia. Ia la ika mai la nga so soangia ku. A e sa no mai foi fa pesole se o fo ia o nga fo o. Malia lo tol mele tala no to wo levan ku siel ku spaia. Nga ku siel ku spaia ke le fa nga mai o ele ke fa se mai. E ke le so fu mai o ele we vali lo valu o karinga mai le fia mai malia lo to. E ke le so fu mai o te le fa na mai fu. Levan tu siel tu spaia. The question is, o lan mele a wina ia me. O e koia kangi ai, lea o onga cha ua lea, le ese senga o le tangata lotu, ma tangata ua salamo moni, ma faa tua ia Yesu Keriso. Hei mali o tatou lotu ali ele o ka waso o mari kako. A whai ngaki ka waso, ia ngau so samiaku po o le aso whalai lea malama le asko ngai, kasi le po le asko ngai, malama le aso sa lua, po le aso sa malama le aso nga fua kolu, nga fua kua kolu e nga soi fua mai lo Yesu. A tatu tala nola tatu ie pi fa penama matau ai ma fo yoi ie fo yo lo tu sei tu lo wa op tu sa wala ngole o nga mama na to sa pakila sko ngai ye no to fa pele o konfia kausi kula fongo ma ya le foi fa le konfia ka ku ma nga ya la le po Yesu ele va pe mai o lo sa ili tama ye tapo ya tu la sa paki ele o se kala nga Yesu o lo sa ili ku tama ye ka po ila sa ele o se kala fo nga Yesu aya o lo sa ili le tama ie tapa ia tu ia te ia ile nganga e whawai le memoni. Manga ia wa masangi la whai kawai. O nga pise ira nganga e si o le mau. But deep within of i le tangata e makwangi ngefua. O na moni e lo le mamana ia le ai uli mai la apostolo filfilia. Mai o aso ma tausanga i le toa o nga. Le puna Paulo mfetu ya kolose nge ia laku se isa la eru langa o kangaka i o leo kua o se inga nei tangata anu e se leo liu ya Yesu ale mewa tupu isa nga o se ia la isa la eru langa o mea ngau mai malako o la tau fia ngainga ma lea tua ai koe laku marsamo samo e ka uole o ngu e se whapau koe ka wa o mea isa la eru wa kia i wa ka ula pisi inga e la apostolo Paulo makau kia i o ngime ale waku ka koe ka waso e koe kam whai kau whai se o kei ka whamuna mori. Mo si ngā o ka kouru me se. Ma kua ma kau kia. Vi ia le li. Whamanu ia le tua ia choi. Anga le lei le tua ia choi. O le mafua anga ma le chaua. Hei tue whaitau. Hei whaitau. Vi ia le li. Le au soe o lo mana o lava le nei. O lo loto. Ma lau te talo i le tua mo Israelu. Ia whaaulaina i la tau. Wa o te mulimau ia tu i la tō, ua la tō ma ele ngā i la le tua, ai le tusa ma le malamalama. A wa ua le iloa e la tō le amio tonu mai le tua, ma ua sa ili e whatu la tō lava amio tonu ala makau kia la le mea whai ule upunga whema ia, ua la tō le usi ta iai i le amio tonu mai le tua, ua vai ala makau kia, ua i le upu le usika ia le uirka ko wala auari. Ia, mo so wa no fa molea anga sa o pe no mil so soni. Ia ma fa pupu mai fa mole fa talo fa tu nga fa lo. Ia, talo fa lo so fa nga ti smaro so fu. Ja, so fu man wir nei va ngala viafi. E man, le mata ko ye lo spa ma nga ne si pio de mela na o ne foi da pe ta wole e toru po o los o la valau sa una asfala ide da sto na das sto na sa lu a pera le sto fa lo mo tu pia la so mo fuea to e to e pio le ha o le ua ia so a le nga o tu e malanga ta mai ta tu mai su no po ringo da so o le longo luo so po le ai ni foi a lo ka teno me se ko pelo o tama ya le fa uno foi no su e pia la le fa dia mai ala le so mo fu ta so fu to wa i so fa mo le ale a to fa mo mo la su no ni fu ka fa mo malo faftai ia ele se tu lo malo foi le mafuta mai te o le uso ma faftai foi le e lo fina ngalo malam lama o tatou te fatau va malava ia o tatou te vai tau mawhai o le upo le tua ia o le suru lava ma le malam lama i o tatou wala so soani lo tatou wola tau mawhai le tua ia e peo na ulo e sau nga ngalo su ia wa afua ngi li kako kalangoa pe kako le upo le tua le toru au pe fatu saina i pe fonga ia isko ingo ngo ile manga vole
Ia lona winga e whapena me whapena fui la ia la tari o tangata pe prefer ia Yesu Keriso. Ia kako ka ngola il kulanga le pena saunoa. Ia alonga winga al kula so las farele ia pe a tangola fai tau whapena. Ia lona winga. Ele o fetau I foi la so sale tatu te pepese ai. Ai o le winga o whamtalanga le no toe tro ai kua tusi lea. Le yone na whana e ta uai. Ia le feta lainga ia po le mafutanga po le whafsanga inga Yesu ma si whafinge fui lea. O nalo ta o toile fe au ta ua lava. Ele o whapea mai la, o koe whapea mai Yesu o lo sa ili le tua ye o lo tapua I pe ili sa paki, ia poe fwe o kapua ili aso sa po le lava le aso efe mai. O lo tapua I ile atua ile nganga, e wha vaile mea moni ua siri atu na ta ua lea, nei lo le tapua ili aso. Ole mea moni a pifon tau tala paulo ye le kalesia I Tesalonia, awa wina fu I a Kolose a. O aso matausanga, ua le toe au ngā aisa, o le aso le tua, mua, e pia ngau I le ilo se tasi lua, ina ua salamo le tangata moni ama whatuatua ia Yesu, o le upu moni a se I tulau ia teo le uso le nefiafi ma sa mofu e whafonga, a e salamo moni lo le tangata matalia Yesu, o aso uma to toe o tātou o langa, aso ngafua, ilesi aso ngafua, o aso uma le tua. Le matango fiena le upulena lafo Yesu, ave lo sa tauro I aso faiso. O le langa tangata, ua siri atu ntaua, lau savalinga fale aso. Nai lo le teimi tatu te mafuta I mafutanga fa tapua inga, e taua fo le teimi o le mafutanga fa tapua inga e le ngata e whiwha malusi, ia I whiwha mafanfuna I le upo le tua. Tatu nofta talo ai ma fellowship ai, a le upo moni, e muri a whiloa I ange po le aso sa, po le alava le aso. O lau lava sa valinga fa le aso I lumo le tua. Siri on taua. Siri on taua isa. Ma walunga tele le men tupu ilunga o sa taua. Yela. So o nale watu ye se fiso soani le nia fiafi. E nao na pa ia tue faa malam lama pe fiso soani atu le tulanga. Ia ale lava manino lava. E o afo ia po le atonu le aso e ta oto iai. Ia ale lava ua matua manino. O le me siri taua. O le tangata e tapuai. Mua, o le tangata ua salamo moni ma whātua ia Yesu. O le awala mua na le tangata. O le ui I le salamo. Pe ui atu le sa tauro Keriso salamo moni pe whantawalanga paulo ia. E le ngaluenga lua se furu whamaina o Molitino ia Iutaia whatasi ma Eleni le mata upu mua salamo lua ma le whātua ia Yesu. Ona kau avelo leo le whiaulenga si imelka malo pau. Ua nao Yesu na faa sa tauroina. O le fatu le nal tuspa I atoa. O le fatu foi nal fe au na mori me le tangata po le ipu filfilia. Ia leo mai lava le nei aso. Vi ele ri. Aftaia lau sunga al whawhengainga. Pio lo nā fwe. Atono tō te sepu tangata pie te ila tō whalongo pio le sao ia lau sunga fwe pio wasina tatou tapo e mareleiro I ono I pure a fua mai a ngakakau ma tai e luapo I pina e to e o mai lo tai tamanatu ia pina ngalo fu misi fa fenga I fu falongo I le pa famamra ma foi e lo le mapolotu e lo le mapo aso ai Yesu ia so uma pina va tai tu lo tamavo faule de kare si fu ide de kare si era mo yo vanpo o aso uma pe tau ele o nga fo po sko ai por sa kwa ma le o langa mai Yesu ai ta walanga ele o le aso ai ta wana Yesu Yesu amen manga atekili na vela usuma wa mala malama fo amen wa ya malilo ya via le li fa tai foi le mafuto mai fa tai foi mo le fina ngalo mala malama via le li nga tia lo tatu fa tova ja faftai fa manuia le tua le ni foi fiafi aftai dava la so ja faftai via le fa soi foi ja se foi praise the lord ja via le ja se le matongo fia malo faftai ile to ole o vai antu no straight to the point ele ku mai foi se tu lopo fa pe o si uso e lotu I ferma ka ku sa o le upu e so animo o sa mo so animo tato uma e ke kala ngoma I loa e sa ka si mai le o e ke ka po I ferma tu sa we te tanga o
Tanga o e te pupuni le lofo le tua susulu atu ia te oi. Ke saulo e ke mangaku o e ke loku fia. Ia, whainga tahaia ona e malam lama. E sau tatou oi le upo le tua po le ase tala le tusipa ia. O le aungamo tatou uma soli. E aunga uma mo kako uma. Whawhetaia i le tua. Bia le li. Praise the Lord. Ua lewa. O le matau tia i o le mea. E peifo na whafonga sa moa le fui sa ta ua se temi umawai. Ia le te talo e whaimara te talo i Yesu. Ia ngā whio lolo fo ianga i mangaku malangonga ngā. A pise iua. Ua malanga langa i runga ina ua latu se, ina ua whaasoa tu fo i se temi ua mawai na whaasoa tu ai. O le te talo le nā whaamole sa moa. E leo se te talo na o wina i te talo i se sa moa. O le te talo na o Yesu i ona lava tangata po tangata Israelu po na so foi. E a mata te talo. Fai mai le upo te talo. Lo mātou ta mai. Ia, e reo sukaku ka male atua i le keimi lea. E o mea le keimingi. Whakwa e mawhai anga kōringa le atua o lo ta ma. Pea e sala mō mataria Yesu le wolanga. Leu i ilwa lau le nefi afi. Ma lo le soi fumanuia. Whatalo whatulanga ngā whalolo. Oi, ia le wairu o ia whaktai talo whalama lau sunga malaparetua. Soi fumanuia ia Georgina. Nefi afi. Pa mone pōra longa mai raki lalo le kio. Ia. Ia maanga ia kere pōkala me lau sunga. O le apo ia. O le me whikau ia ele o lau kau mai o le suapele o le alo le atua Yesu Keriso. Wo maua ira wala le la foi. Le good point langa ira o me alo fa foi mai le atua o le. Kara i ka foi ia maua pa o tanga. Ia o sikai mio ke kau le fa ia pe a ka wau kangaka e malo sikele pawa o pe wea. Sa ngua mai masika maanga o makunga sa ngua. Le kele o loku e se ngua a. Ia awai o ka ikavo ia sa kupunga mai foi le biblical way ma le religious mo ka ngua makua e kele loku ngua o mai ai. Ai kalunga ka maua le whaara kanga i le swapelo Yesu. So se sila vai ngai kai mio i lo fare a mai ka foi malo le o mai so soangi a ma ko pe ale se se fanga o fare ia e ke vai akua e sal me la o neve se pe o pole po ka ku fare vera e va vero fa ku se caro e fa ku le ale lo ku ka me pa ia vai u e le lo ku mo nia e mo Yesu makaria o inga ke e lo fa fika uri ma me ku pu i lo situation. Excuse me. Pela o foi kwa Paula se po se kai mi o kuai nga fai la utina. Mo fa longo la vel po kala me. A nenga o vile kuai. Ya. Le la vel o mai no ka le. Ele se loco se go loco se kulo la ka ye se lo pe fo. A lo ku monga ke ka ka ye le o ni lo pela ka silam ka isia ku. E ku ma sang ya. O ke menselo ia le atua mongi le kau awenga sa kau le alonga alu le ngari kingola nga upo Yesu Keriso. Pe o ke ilo kangaka. Ia ngo pakai le atua le alo pa mai mane. So soangi mai nganga le Inglisi. Ia o le la bo kan kongo kangaka. La le o se loko ala bo ngai lo Yesu. O menga le tupafta ia tu mta upo mka kia po ile. Sa o le ia wa kele ngo waso ia esa winga pa isi aso esa. Ia ai ore wa maua kuei. Ia le tu la va so umarang pawa le tu mo to kla muslim male au hindu buddhas le ise si ora ko ku nga fa pe lunga sa ka u le nga ro pa le nga mai di ang ko pa smaleong pa smaleong pa pe nga fu mai le tu le la au mai lunga pe le la so se ne ka ku pu mai ka ika ka mai le ka ngo fu nga ka ika ia le si ka va le fu mai oke bala au lo ya Yesu ai au mai la vale se musunga lo karinga never leave you no forsake walk o kairo fa fika ma pe po le ka o kara le si o le pare le se me ka o se kaya pela o le menga ko bala o kwai ma fa kai mo le por kalame si ma si o por kua ile o mai o anti oli le ke fong via le li malo ale soi fo manu ia Georgina ia
whaftai lava. Ia leli, anga le fo leli lo soifua ia tatonu a fa solo na matua lo soifua. Ia tu maulo fia ia Yesu le na mo ia lofa mai ma lo wa pe na wa kalu o se ko no se ku lo sa mo. Ma ke le mo Yesu kele ma ko fainga o loku kele kai koe li lo ka iki pi asi me va pega. Ia ku a lo ma monga lo pope ia anga ola. Feola ngai o mako ki kara e ngi swa pele su pa le loku le sa o loko ai ma se veka haka. Ja, vi ele li maloa ia euia i lewa e sau no foi mata una yo tu a se tu lo wa mavai. Ai ole me monia te soifua mai fo yo tina a o soifua tu a. La foi sa fa pale foi le lo fo le tu na yo tu a. Oh yes. La foi sa ngalu le ngango le tu ia la a fa ia la i lo la to e temi ai le sala mo mata li Yesu tu lo wa po le alo wa lo fa ia o tu a. Ai a fa la tele ia Yesu ke biso yo laulanga. Li sala mo ma tele Yesu talofa. E le mafai se kakalo se fai fe aunga la ve inga. E le mafai e se tapo inga se loto na la ve inga. Pe a fai. E o ele teimi muri o le tangata soifua. Ai li sala mo ma tele Yesu ke biso yo langa. Na lava lo tatu walo lofa yo tatu tau a inga ma tua i whanau i matua o le tali au mea uma o na o Yesu ke biso na fasa taruina. E whamalo, whafteile tua e ia tatele lo se tu lo ia na yo tu amal tu langa ia ia fa ia te oltina ia o lo walo fangia le tu ma fa populaina ma ta oltina po le ia tu ma welo fia ia Yesu o le na ma diu ma o ma tato a wo ngi sila ia ia ma diu lo ki nga o la ke la kiki a se o kama ia ke le foi ngu e vai la kusaf makai a ko ngo fo amo wo fakarani lo se mea ngo mo Yesu ia ia Kalau ka kuasili lo ka makaisili. Ya, amen. Ko foi ka sanga ka ngo ki ko lu. Ala ke bawa Yesu. O walu ai ku ye ke lo kwai. O le lo parani por le lo ku giwe por le lo ku ikia. Ala ke ia ka lo ku le ka ke falta. Ya, malo o mesiri anan taua o le tala tispaia o Yesu o le tali pe an fetala ia o pe se sa. Lo ka sam se o pale tua. Faftai te la faftai fo. Ko anga se kulonga. Nga e pe me ka pokala me ataito se o anga ataito. Ia faftai la wala sunga fa pe ai pale tua. Ia faftai foi le mafuta mai te oltina via leli. Fa soi foi ia. Fa soi foi. Ia fa manuele tua te oltina fa soi foi ia. Via leli. Praise the Lord. Via leli e moni ia tonu tau tala mai foi il tina. Tonu tina le o fai si le ko e fa fonga ko si fonga skinga foi sa mafuka se kaimbi a. Ia via leli o le memonia ia o le na. E pole a foi ia faftai le tua se foi ia le faunga ine le tu tanga tapo wa le ia tau fi mau Yesu na fa sa te roina o le tali le na ai o le fa ftai le tu ia mato e fangu pele u pole tu Samoa lo watunu pele po le a le pele o lo loto lo lo fai lo tamama lo tina po lau fa na foi po loto lua ma lia lo loto ele ma fai e lo lo fa o la ve inga pe a fai e maliu e le sala momoni matalia Yesu ke riso lo na langa o fenkai o sia o ai mali e le ma foi ta tona bia ele shoki ele isi mengo se sala mo kunga mau e foi nei tapo inga pi fa penga ai oki ai le ele au fai kakalo mo ia ele sia o nga fa penal tu se pa ia tonu ni ala tona tal tonu mo ni ala tona o nga ni si foi fa pe fai mengo sui pa kisonga. Dus pa ia le tu o Yesu le tat. Amen. Yo wa a faila moni masa o ia tal tonu. Ngo vingala o pepelo la Yesu wana o ia lava ole ala. Wana o ia lo pomoni, wana o ia ole ola. Amen. Via le anga le tu ia te ole ne fiafi. Ato fa so ma tal talang ne fiafi ma tango fie. Ia mal me ole anga yel tato por kalame ne fiafi. Fe mele u pule ne ta ual, tu silen faita wina ne fiafi. Ua lātou lea, ua lātou lei loa, le amio tonu, a le tua, o la amio tonu o le tua, o le maliu leo Yesu, o le whātua tua leo tātou ia Yesu malona maliu. Israelu, they don't even want to know that.
tangata Israel o ye tangata Israel o liu whawhetai le tua o ye tangata o liu whawhetai le tua ai ole majority o tangata Israel ma kua ngenge fua le mea o lo latou wa ai o le wa ai o lo latou whalongo o ma kua whaipea ia se tulou le lako pupula ma kua kawaso ai mafua isia Samoa o le whawhetaina o tātou loto o se tasino vaenga whemaila apostolo Paulo awane o tātou mita Samoa lo tātou vā ma Israelu e uia o whaamaina o lātou loto e letu e uia o whatawa soina au avema ma wala e tafe ma ile lofo le tua ia tātou Samoa po e o wakaku kanga kongu ese Amen wa velo lātou leus kakai o matala fai tu o mo tātou tangata nu ese Samoa ta ua nu ese whapapau whanaunga ale to asa ta ua i o le malama e ui ala awala e te po le alale o le alale le whale kongula iei isa la ero kemngei e whemetala tuspa ia aolo na ulu whale le atotoa o nu ese whasanga lo le tua lave ina tangata Israelu o totoe tangata Israelu uma o totoe i le teimi lea e le tupulu me lea leanga mai. Hallelujah. Ai whawhetai wa inei tangata Israelu ala tu talia Yesu. Whawhetai ai le tua. E kei loa. E mongi ale o pulenga whakusa fo i Yesu ia. Ia le teimi lea. Pe me whapeo na pono. Ai kala lama sida le tulo loto whaleanga. Ole waa. Leanga sao isko ingo ngoa molonga inga ko valu. Se tulo wa Samoa. Ingal ko valu kanga kai kumui mangu. Akala ngole ku whaleanga. E pi whapenga fuile ka le sia. Alo ngel si kianga le kalesia. Ngai kamai kangaka o Israelu. Bokali el falkanga. Ai kumuia. Ya o ke ika si sole. Si o ke ika fa mole. Ya ika la Yesu foi ngala fole punga. Ele mai mau me ai al fale al fanau mauli. Te faali falinga le na faali ele tua ya pekeru o le ala al fal tanga te malo Cornelio fe mai ya. E vai le ia sau mai lunga ve ko kumu mangu. So se ko inga mangu ka mangu fe ai o mo mai le mkau kio le poletua. Le o langa na tatu tangata nu ese. Nu ese fa pau fa nanga to sa. Au noa malentua. Amen. Alu la ve ingal va anga ke miongoa. Nga ngoa ai kumu mangu se tulo. Alu fa sikianga. E ye yang ngai ki ngai kanga Israelu. Ai kumu ya. Kumu ingu ese. Se o ke ikol kala kuspaia. Al mesio kaika. Se ka kene popole pe fa merkanga ka kai uli. Ya meso le fa kai wa mo se ava ngol ngai uli ka ke fa kai ai lenga mo ya lofa mai. Mo ta au na ya te ya mo ta mita lo na lo fatu no. Ma ko mori mau kanga ka tu am ko yo ka le popole ai jole. Kwa le popole ai ka iko. Ilea, ingi kala e whapea mai o kai kole uli o kai kole a. Mai wari. Le ai mo le ola man malosi. Amen. Le ala waka ke manga waku kongu manga wai wafu. Kai au foi le lo fota mape a ulia ia. Ya kui fai puta ka malo a lo alo. Ngalue ya walkau singo le ainga ma so swangi malosi ngaluenga le tua ma au atu le so swangi ie o mana o mia o ka se sekia. Le ala vai. Mo wal malosi. Vi eleli. Praise God. Amen. Amen. Hallelujah. Fe mai awa ua le loa i la tau le mi o tonu mai le tua. Ma ua sa i le fatu la tau lava mi o tonu. O le mele kalunga le tau tala la apostolo Paulo. O le fale tonu ya Israelu. O le mele tupu sole. Fe o lolo kul fale kongu le fale kongu Israelu fale kongu le fale kongu Samoa. So-called Christians. La muka ko fie Israelu ai. E me uka ko fia ke wai fa Israelu. Ia leri. O e malam lama e kene ila ngonga ale kau kingo ngasko ingo Paulo ngai kau kingo ai. E mai ya. Hallelujah. Chala ia tu tamalo ai lo tamalo i foi ngiska ka Israelu nga waku foi ya wa ongi si foi ya o nga se fe mai sole. Fa ya kula la wali nga amanga kwa se la to ka Israelu ya fa ya kula ya lela la waku nga kongi la mai lo kongi ka malo fe mai ya. Ia o au, na peritome le poe valu. O le aingo Israelu. O le pengi amingo sa pengi aminga. O le peru sa peru. Ai kalangor kula fongo, o le falsayol ka malo. Siva mai lor ka malo, ma sa ama yonga falu penga, maunga kai. Falonga kula wali, soli. E hevil ka malo, e fe mai malanga upu. Amena.
Sa o mita ai au te le malamlama o tau waso. Ai na wapupulo na matawa mai a sole. Se tu loa la pisi uma menga. Ale o sa mo koe kau kai mai la pisi e whai e ka le sia. Ai e whapeo mai vai a koe kau e whapeo meia i sa la elu sa moa. Uso au aunga, uso whawhea ngainga. So se kai o whafonga e ke alu kau au mai mea i sa la elu. Se maria lo loto. E te lolo mena e tupu. E te lewa mana i al mali o Yesu. Pio le whea awal nea fiafi, le fui nau wile whasoa. Via le li, o le ale aso. Le ale kemi a makai lau sau ninga o le kou mafukanga. Via le li pau o lea. Ai a ngai. Ia ngai ono o le tua. Te alu te whawhitai le tua. Te alu te whawhifonga fui e whetala i le tua ala i la naupu. Whaonga ina au auna e ola matatau. Au auna o ola e whawhifia le tua. Au auna e amana i al mali o Yesu. Alanga leo whaifia uma i whaifia uma i le tua. Malia lo loto o e teita. E leo whaifia uma i leo loku umongi e ka le sea au auna i le tua. Tala tuspa ia fe mela apostolo Paulo. Hallelujah. E ia la tou fa pena mai ele au na ila tou i le tua lo pula Paulo ia Roma. Aya, wa na la tou ia la tou. Wa tua yo la tou manava. Wa la tou wa o foi upua. Upua lo foi ia mo upu fa vivi. Ya, se o ia kama langa o ia kama fai me ma fai ya. Au le kupe al mela la fi mai kua. Langa ko wa ingo le ainga malosi le ainga kupu so le. Si o upunga ole fau vi inga yo upunga. O upunga ole le ola lofa yo upunga akalongo fa penga fa fa ia ti o Samoa. A me ti le fa yeso le ti o fo ia ti o le lo le lofa ia taita. Ia la kangola si iso kali iso wa fa finge nga ma ke leva penga nga ke si la fia o tanto we are nothing without Jesus. Ia la kangola so ke o fo ia ke o ri. Ia le nga. Ia la me ke ngofe umi ai. La me ke ngofe umi ai pa fa ele ola i lo wanganga. Pa le sa loto i lo wanganga. Pa fa ele ola tu sa malo pumoni, pa fa yo la unga ele tu sa malo pumoni. Awa ke fefe. Let me say this. E ke le malaya i se fai fe au ele usikai i lo pumoni. Let me say that again Samoa. E te le malaya i se au aunga i se kai ele amana ia le maliu o Yesu Keriso. Praise the Lord, praise the Lord. Awe ke ika. Au te tautonu fo e folo ngakala kiki anga ye tino matitua ono lo lato fo i fa alo pe tau le mengo vai fe au. Tio vai ka ko si mau leva mon mori. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Awe ke ika. Se on sai mai. Le leilo malama langa e pe ang ka fa so o leva singa ulo ka ko sa mo me se. Praise the Lord. Te whafonga mea whamon mole au keika. So soani atu. Aleluia. Whamai wham talanga tangata neo le tua. Ne apostolo alofa ina. Amen. Aleluia. Praise the Lord. Whamai o la tau umalavo e tu mawaenga o e. Whamai ai le tu maula wa onga ya Keriso. E le o ia te la tau lea. Le tua. O le tu mau ila wa onga ya Keriso. E ia te ia lava le tama a toma le alo sau le si whaipu. Pe alwatu ya tau se tasi ai le mo lia le nei lava wa onga. Awa tu te talia o ia yo o tofale. Awa foi tau te ofa lofa tu ya te ia. Le mangako Samoa. Mawalunga le whaaloalo. O tu se o ai maka o aila ai le. Ke vea koe makua le kanga kalo fasko inga kalo fasilo makua. I le mangako nga wha Samoa. Ai wha fel kala kuspa ia. A lakus kanga ka ai le laku maraupu mongi. Wha meile upo le apostolo Ioane. Awangi i e alofa iei. Awa ke o falo fo ye ma fu ai sa si fa fonga fa mole. Pe alwatu ya te tau se tasi ai le molia le nei lava wa onga. Awa tu te talia o ia i o tau fale. Awa foi tau te o falo fa tu ia ai se a. Awa o se fa fonga la le warning. Awa o se o falo fa tu ia te ia. E fa tasi ai o ia mahana ngaluenga leanga. O e mo me le mkau kia le mea. O leke kala ngoi le ngakula fa Samoa foi leo le lo fa ku kangakala. Ai ke le malama. You are going to be part o mea le manguia, mea o ona. Al kangaka le wafai a kengsi le tua. O e malam e ka uangi me Samoa. No wonder wai whamel tuspa ia ya, tofu ia nganga uma, ka au filme le lei. Ka au filme ke loe ke laka i le tua, ka au filme ke ola makaua i le tua. Amen, hallelujah. We worship you, Father. O kele o keimi ka ko ke amengi se ai me ia o ngo se mala ngo se especially for ngai to low so wauna nei nisi for yo so wauna wal well known preacher Samoa
mo makukua fo ila ko ka kile fika ola ko suafa. Be very careful. Awala vange ilanga ele lilo se meiru mo le tua. The pride of life nga kile nga fi nga yuso wonga makukua ia. Sorry mate. E ke le pala fua le tua ila na upu lua e le siri la upu ile upu le tua. Ai fa fonga e kalonga yuso makukua ia. Random preacher ia Samoa. Pese iwa pe fa le longa mimi longa kama pe o siri la lako upu le tua. Malia lo loto fa mo mole. Mo so mai lalo. So mai lalo. Vialeli. Without the Lord, we are nothing. Amen. Praise God. Samoa, without Him, without Jesus, we are nothing. E lolo makau kia mea. Matai o lua tolu na o Yesu lo pule fe mai a. Oi talo fa lau tusi upu malau farsaio. Ai, fa solo I fole a onga. O le kalang o Yesu la wali ia, au le sipili fa farsaio malau kusi upu, kwa mafifia I Samoa. Le sipili. O le fae o venga iwo tangata ele mingo yes kamai mai lima. Ha? Hallelujah. Fiango ngofo ngofo ai sko ingo mose. Ai fa fiangi so longa kanga ko le kalesia ka lo fai. Pia le Praise the Lord, praise the Lord. Tala tu spa iva mai Paulo sole. A fai o langa lua Yesu o mai lava laso nge mai Paulo sole o le fuki nga lue. Ese meo fai, au le fuki nga lue. Ko le si fa susu le si mingoi lo le tua e fulfio lang foi piko la au le tua na te fa tupu. Amen. Au le tua na te fa manuia au mea la le tupu. Fai melta ngata neo ta vita. E ma fai anga kupu au le ai le tua. Au no le tua mal fausi ingo le fale. E ma fai ang kur ko farsa. Piko ke le al ko farsa I Samoa. Ai talo fa watu Yesu fa foi to mena fai. Talo fa watu Yesu fa foi ma foi sha. Hallelujah. O le maele ngale te taule tarno ai Paulo tusila Roma se furu. O le mera tupu ia Israelu, o le mele tupu, ma kwa mafia I Samoa ma foi sha. Wa leu sika ia ka ko o ai o fevol tus pa ia o fa pe mal tus pa ia po Yesu po l'apostolo filfilia. Tato te foi le ngemel se furu ai. Le mit se o ko pa ia kamale kelenga. Pi le ngo fole le ia la to o leu sika ia le tu langa. Ia mau ana la to fetu nei tangata le foi ngemel se furu ai. Fa mole uso a wauna e lofo ile tua. You read through the whole Bible. From the Genesis to the book of Revelation. You read through the whole Bible. A fai te sila fiese mau. Fa mole pe mfaina e fa hilo mai la fa mole. Ka ki fie fai kawai. Pe yese mau nga fa pe mai Yesu ke biso. E kalesia. O le fluai au ngi ko le fa mau ngi ke o ko malai ai. Si fa ilo mai fa mole pe yese mau. Pe yese ke minga wa o I Paulo le tulanga. Eu afo ia sapaki. None of those things. A faila o le ia o Yesu le ia o Paulo ile kalesia. Si fa mole ala po I fe au ia o ina. Si fa mole po ia fa polonga ina nei tangata. Pe fa ina sau Yesu maliu ina ia sa loto tangata se o te ita fa mole. Amen. Ke le kala inga se loku. Kala ngol kuspa ia ke e le ina nga ki manguia mai sa loko ai. Ai le fi foi mai kau ai mai. I can understand ono lo le malama ono ngaluenga faya inga ale pauliuli o tamu faya fa pongisa lau sila au lau fa fonga le nefiafi ma le telo temi por kalame. But I'm very sorry e lengu ngul por kalame o le vala au le tua le ola fa tauwa al titi au le lofo le tua oh hallelujah au le lofo le tua Samoa ai te toma natu le sianga sala le se pepelo to le ai kango fai kaule kuspaia fai mai a fukoko o sasa fe po fe hang ye kangaka I fa pulolo ngolu a kaule ka fe mai se mai ke mai po ai lang ka o e malam mai me fai kangaka ya Yesu Samoa amen Samoa le fai ngofie no ya Yesu lang te talo fai mai lo tamai ama fai a fa mole vesele ne ipu. Onga. Ale su e mea ka ko. Ale ka ko ke o fa le alo lo fai ngai ka ngaka Samoa. Uso a wa so se kai o fa fonga nge fiafi. I'm not afraid to tell you that. Ele maliu Yesu e fa polonga stanganta. Malia lo loto. Taunga tale tau tanganta. O le toto o le atua so e fu le sanga sala le spipelo. Oi tatou se tu lo la kako. Oi le angor kanga ko la fa polonga tanga tana sau Yesu e maliu e fa sa loto.
Ang le le tua ia te o nefiafi. Ma ele ngā ele te tau me le tupu ia Israelu e tā lo fai whano noanga. Ka whale kongo ia ka kou. Nei mo loa wano te salamo ai. O te mau te fefe. O le koa alka ngaka e langona le se ma wha maulalo i le tua. Even a whai o se fefe au. Alu whakoe se mo le kalesia. E ui anga wholonga ka. Ai ori loko le kalesia ua mawhainga e kau kingo. Mai whapea ku ia whamangalo le wauna. Ka ko whamalolosi. Amu i o le koa. Whaife au. Kai ka i o e whafonga ia fiafi. O le koa pea e whafonga e malamalama le upu. E whato ese se mea te leo. Tonu masao e olo e tau walangaina. Ai a whaia le ai. Ono we manatu ma e pole ni ke ua whake oe le kalesia ni ke ua le fifisisi a oe. Ia. O ngā luenga la ngā poli uri o ngā e. Whaapongi sa ina oe. Via leli. Praise the Lord. Ia au lau fitfilinga. Your own freedom. Ai le ngungur por kalame. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. O le talo l'apostolo, i le tua mo Israelu o te talo fuina o titi mo Samoa. Ia pupula mata o tātou tangata. Pea funa ta ua maua tu le tala i le meingo o te talo. Te talo le tau o te talo a Yesu. Of course o te talo Yesu. Elo te talo Yesu mo Samoa. Praise the Lord. E a mata te talo e le mo tātou. Hallelujah. Lewa fwa ila nganga pa ia. Whameltu se Paulo ia Roma. Le nganga pa ia lea Efeso soani. I le teime te talo ai i mea i le tusa. Ai sea, o lewa tala no sawa oe i le tua o louta ma e le koe kawa o e kakalo. Kakalo o e ala ngalua o le nganga pa ia o le tua. E te talo fo i e tusa ma le upo le tua. Amene. Nanga iet kakalo fo i le mga oe. Kakalo oe mga oe. O faa leolo mga o ngasila fia le tua. So le e re alua i oi luma e alua i oi kua i luma na onga. Amen, aleluia. Vi aleli. E kakalo ima ya sei e feololo si ka como kaupu lea. You might take a few programs. Yeah, so swani le ngango le tua. Sei vangi lungo le leu si ka yo sa mole ya. Vi aleli angale le tua ya te ono tatou taimi. Praise the Lord, praise the Lord. Awana mal famo lalo. Auna mal famo lalo. Te lor matau tiol melenta o tusilan matai lo fa e lo toru. E moni o le tala no Yesu la kusi upu mala farsa yo kanga kai sala ilu kanga kai a le sipili lea. Fal kusi upu mala farsa yo kwa mafia fia i Samoa. Me se lava i lunga i o lo te taima. E leo tangata uma leo o no uma leo e kale sia uma fa fonga matotoa le upu le lafo. Ai o le toa tele oka ka ke au no mal fama ulalo tata au no mal lofa. Ia le li. Te lo matau tia le la fai we fe me tusina le tusi lava na matai ona lo tolu. Fe mai ia o lato pupuni le malo o le tua i o lo fieulu iai a wai le faya mo lato le malo le bola. Fa fe pe fa nga ke kapo i lalo se kapo inga le faya le malo le tua ma le o le tu lai ma taita inga ale ke wa ngai. Wow. O ke kal kuspai fa kal kusilnga ma tai o lo tolu. Te saule si mena fai o fe mai ia to a so le sami ma le lawele ele ko ke ka la iai. Inga ia maua mai kangaka. Ai a maua mai. Ko ke whaia kangaka ma kangaka o kena. O le melea, e leo whaia Israelu le melea. O mena lea o tuaima fsoswani atu. O le tala no Yesu lau kusipumala whasai o kangaka Israelu. Ai le on kangaka Israelu e mori mau e liu liu akun kangaka ngu ese ave kangaka Israelu. E leo whaia kangaka Israelu le menga. La lava ya. E ka ofia la kou ua na o la toua. Umalo le tua Israelu umalo langi. Ka waso fale nganga. Nga whakari ala ko mesia le yo o mai a. Ala o uma lau koe foi. Vi ia le ri. Nga fia mai o ye lona lava nuu. A le italia o ye e ona lava tanganta. O le sila mkau kia. O aile whaia mei o ka la i o soro ko kiki so o lalani. Lotu whaolainga send ka ko mission. Au mission ngale ma. E le whalea o ngaina. A le tala noi le upa le tua. Mo le mai mau o le kau ki ngā. Mai mau le malosi. Pe asesere fe au ngai kau ave. O le whiaunga ka walanga inga la apostolo Paulo, ua nao Yesu na faa sa tauroina. Ta lofa ilo tau ti ngā Samoa. Ta lofa. Ngau waku le alu, ngau le pensingi le alu, ngau le fo i fale. Se ngau le alu, ai ko mumu mai le alu fale. Mafua sea. Ya. Bi eleri, e tele una mafuanga. Au le tali. Ua nao Yesu na faa sa tauroina le tali. Praise God.
Te sa loto fa mauni ai. Ai o nginga sa loko. So le ke lo e. Ko koe e ku ye malo wola ke le popole ai sa pa nga e sa loto moni. Ma populo tato mata ile me moni. Nga tia le fata wa tangata. Angale nei le tua. Via le lipe ona il pol kalamelen ta ua. O le tala le media. Network 7 p.m. every Saturday. Yo lo. Pa ftai le tua pe na ta ua. And it's so easy. Le fai le live lungo le radio o le lungo le Facebook. Ya o ka ika. O le au nanga nei. Ya ka kile so ngo so ai. Se tu loa ka kile so le so popa. Ka ki fa maulalo le tua e ma ngai ale mingoi. A mingoi e tusa mo le fina ngalo le tua. Mingoi fa kasi mo le tua. Amen. I rather and we choose to live and to serve God according to his word. You know, on his side, o le me whenka kere le kuol kanga kia kensi le tua, Via le either you with me or you against me, o le tala na Yesu. Whamanuia le tua ia te oe Samoanga le tua, whaafonga anga le nea fiafi. Tapua inga fo ia me se la uso ma tapua inga ma so Samoa, tapua ia nepol kalame. Ngā ti alo tātou whatawa ua nao ni au nei whatawa. Au le alofo le tua ala mariwa Yesu Samoa, e lei maliu fua Yesu ke riso, kaum kare ka ura kangaka. Via le ri, au maua le avanoa, pe a whaia te le itari eina Yesu ke riso. Whiri hei mo ia. Via le ri, a whaia le ai. Ia, o laulava lea whai unga, ai maria lo loto. E le pepelo le tua. O le tua alofa, au le tua fu i le ulangia se tasi. Whai talo le nefi afi. We worship you, Father. Wonderful Savior. We worship you, Lord. Hallelujah. Mai a le por kalame ne fia fita ma. Ya lo matu watua. O e lava o le o mea u malava. O le tu moni e to tasi la u fio. O le pule awa o mea u malava mea o le langi, lalo ifo le ni lalo langi. Ia vi ia o e whavavau. O le atua mi o tonu, pa ia siri ese. O le tua alofa, ma alofa muti vale lau o fio. Tele ngese lo to sata ma o lo alofa lo mua lea. Manua o maua lea vanoa tama. Manu lava o wha pale lo alofa tu noa tama. Lo matua ngalue atu, ngalue ane, ngalue ifolo nganga pa ia. Feso soani wha manatu wha pupula i mata tama. O si o mātou watunu pele o e leo malama lama. Leo se tala ingo se lotu. O le tala inga, o le mena tupu ilunga o le santa luna fua i le soi fua lo walo pele le isi anga sala le isi pepelo. E na ia tau aveina o mātou wha le tonu. Mo mātou le anga. Mātou te whatuatua ma wha moi a te oitama. Whai ala ngaluenga le tanganta ma le whamau lalo e tusa mala upu. Au si ti atu i lau a fiatama, te ngalua i loto. Lo fina ngalo i e whatau nuu e leo le loto le tangata. O le mea le ma whai le tangata. Lo matu watu e leima se me whaingata i lau a fio. Talo mo si o matu watu nu pele o Samoa i ona whainga malo i ona teita i ona tangata nuu i ona vaega se ese. Lo matu watu e leise si lava tia to sa o lau a fio lo wanga i mai. Matua ta maa wha mole ta pena lau whala tanga lau pumoni mo si o matua tunu pelo Samoa. Manula vo ta ua le aso nei o le aso nei. A whai whalongo le tangata i lau siu fufonga. A ua lava le toi wha maa ai le loto. Si tia ia te oe mea uma ma le wha maulalo ta maa. Si tia atu lo matua tua le wha ngaloina le tio. Pulengo le tio ta maa. Ya wauna foi male ainga o lo tiu tele ne fiafi o ao lo fai falo lo tama. Hallelujah. So si Samoa lo no talo mo mantua le pol kalame. O ao lo fai falo lo tu sa mala upu tama. La uso mal tapo ainga. O ao lo fai falo lo tu sa mala upu tama. Ile fa ngaloina le ainga fa tu lo tele so se nganga i so se lanu. Hallelujah. O auna e tu sa mala upu moni. Fa sidi Yesu na maliu yo lato loto. Si tiu alofa e leo nolo, nu o isa ra elu tamai le whangaloina le te talo. Lo fina ngalo i lou lava taimi.
O aolo fai whalolo. O maola whatau wa atama. Lo matu watua. Se oli o sanga o se mita mitanga ma le loto e wha maulalo. E au auna i lalo lo walofa tu noa. Amen. E teita inga a lo mana lo wanganga pa ia. Au wha waila upumoni o matu walanga. Hallelujah. Tu mawia tu ala vi inga nei maso umatama. Amen. Praise God. Wha manuina o e nei maso uma. Hallelujah. Wha fetai tele, wha fetai tele. E alai lu wala pelo Yesu te talo, au wha fetai tele. Amen and amen in Jesus' mighty name. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Oh, I say, se ua pule faatasi maoe na e foa I mai na e faia mea uma o oio lei uma ia vini ia
O te bibi ia te oe wana e whaia u e mata utia e ofo te leai. Si pong mani o Samoa na Assembly of God i New Zealand. Pa mai atu aile Paul Kalame manu malo leo pumoni. Ne rawa Paul Kalame o te pena ina e pasta titi saan pea man paritua e a Tania. O le Paul nei na mata i le sepulu. Ia la Samoa mo la mi atu de tulai balu i le piapi a pena raman suia i taimi o Paul Kalame nei i po sa. E te tonu o manuian mano le tātou tunu usang ni fo i mano longa nei po pa tala patu le tina matua i ala lau tau a sa pepe tuli mai mena apet pa pena po i alo sina mai mena apet pule soi soi Amelia Toyama alio a inga a per amo leo pale tangoai mai Amerika e a manuia po le tau sa pati a taiao e a pena po i a sa le utu timu Pua matu, papena po ia Eastern Manasse, Faualo, ea manuia lo aso I fua, tua sipi tole fua taritimu, ea malola wal maputa mai, shalo toi malatu, le tonga, ea lo fatu, malola wale maputa mai, Crisio, ngā luenga weli, mana ainga, malola wal paputai, pena po ia tua sipi tole fua taritimu, ea misi po inisi ia pa pena lama alo pa tele atu la to lama na maputa mai lunga le apio po linga ia malunga le YouTube channel ea ma lo lava pa tai ia maluia po imano longa le po ia maso atu no e mau ia ma ukilani manu tu tua oi pa tai te le lama e lo to lia ino lo fata ba ai mo ta malawa tono sa por penga venga ia pe po maua mai so se mauta ngase pata o tulia maro le tulu ngase o tino mauta malawa ia mure atu pa malo pa taile mapto mai ia tu no o mama ia pa malo le mapto mai ia o tau lunga e po ia le tau tua po le ona pa tau pa nei po Angelina Lila sa ngala ia pa tai munia po le piapi munia mano longo nei po a te le tu ua le no fo pa munia atu le painga malanga na yo matua pa le nganga sunga to ina ya maptanga pa le ngama pa tu ala ia la tu fo ia si mato e kale si na va ya so manga tu fono o auto ina ya salia ia anga le sunga to ina martua mesfola pakan venga malanga atu mo atu no e mamau e te tonu lava o le ali e tau tai o tau sai lungo le ea tato bana bala le manuia ia saudia le ali o manuia po tanto e felo iai muli atu lo fa tele lava sunga to ina ma tanga pa le nga pa tu ala ia manuia le lo fa nga malanga tato to e felo e foi pe a hiu ia Pontanga la no fenga ye foi ya mana penga venga ya poi mai tato felo ai manuia i le lofa le lofa tene atu ya mispo la tu la tu no umranga tu inisio tu ya mesio tato tu no Samoa ya family le i fainga malanga ya to lunga sta tu le nei po Samoa le tu pene le spai vai asa ma se mau tampo la mai na ya to ia antu o liu sa upo par ngā tai pale poto o tau tai sela nātu iama pai wa seuta tonu tai pa moi lo toa ngā ke usiano e mā ngalo e lo pātau waa a iangare leile li pātau moavaro tātou sa to e mā sino le nei tau sanga tātou te leilo ni me supu mai i vai aso to toe o le nei tau sanga lua o lua wha tātou te wha a moe ma le mauti noa lo tātou whā tua i lea tua o ia lava e tau tai le tātou fōlaunga ina ia whātau no ina nuia whai unga o le nei tau sanga i lona pile mō ma lona lofa mai a te tātou a ia manuia lava maro longa le nei pōr maro le tino a lofa te natu pia lava e maputa mai ai mai whafonga mai lo whātau baa a lofa taito ma o tau au ki nani manu tūtua oi o te rua mau mai lo tusa ele li so tato mnuia te lau whingaronga pa ia ne tua so vine wha no manu a wasa mo atai au
whaamnia le li. Manuia mano longa le nei po, tia i tātou li aplau tele o le alofa tu no lo tātou tua, tō wham moi file mulo nanga le lei, ana whai mai le tae au le manuia o fōringa pē tātou i lona alofa ma lona anga le lei. Taito taroto le au nā soifua, ma ia manuia.